Já, komið sæl og velkomin til leiks. Við erum að fara að verða vitni hér að Weissman One Cup, Já, svo kallum. æsispennandi viðburður að hefjast. Við erum hér á Sernin Vínbar á Laugavegi. Hér munum við etja kappi 11 af sterkustu skákmönnum þjóðarinnar, það er ótt að segja það. Já, menn eru að gera sig klára. Ég sé hérna, fengið þess að sjá strákarna hérna á eftirborði. Það er Magnús Örn með hvítt gegn Hjörvari. Já, Hjörvari er stigasti skákmaðurinn sem að taka þátt í þessu móti. Við erum líka með Helga Ólafsson, Jóhann Hjartarson og Braga Þorfinnsson. Já. Fjóra stórmeistara. 4 stórmeistara. Dagur Ragnarsson, alþjóðlegur meistari. Svo eru þeir Magnús Örn og Sigurbjörn Björnsson. Já, sjáum það báði mynd hérna. Já, þeir eru nú gamlir félagar, æskufélagar. Gamli reyfir, já. Gamlir reyfir. Svipu aldrei ég, svona menn sem ég hef telt mikið við. Já, Þekki vel. Svo erum við Örn Leo Jóhannsson, mjög harðan hraðskákmann. Já, svona með yngri keppendum á mótinu og svo má minnast líka á hérna á Olgu Brúdnikovu. Við snúum hérna, þá erum við Jóhann Kjörn Olgu. Bárður er svona, já, fulltrúið svona yngri kynslóðurinn að sjá hann að hægra megin. Einmitt. Tefluðu Magnús Pálma. Og svo erum við hérna já, Helga Ólafsson og Braga Þorfinnsson. Já. Já, það er nú reyndar eiginlega svona með merkilegri viðregnum svona í fyrstu umferð. Og þeir hafa hafið tablið þarna. Já, kannski svona fókusum kannski aðeins á þá svona til að byrja með. Mér sýnist þeir vera konum með drottningabrað. Helgi með hvítt. Já, við skulum byrja við, við skulum fá hérna Fáum við upp. Já, hérna og við finnum hérna út úr. Við höfum þá í mynd þarna og ég sé ekki betur en að Bragi hafi telt Rakúsín-afbrigðið gegn drottningapallsbyrjun Helga. Við fáum ekki þennan. Við erum svona aðeins að feika okkur í tekninni. Það fáum við þennan, já. Já, herri, ok, ég metar hana. Þetta er svona og svona. Og þeir eru á borðið 5 í fyrstu umferð. Helgi Ólafsson, mjög harður hraðskákmaður. Já, þannig að nú getum við fengið hérna svona á borðið. Þetta er frábært. Og þetta er staðan. Helgi er að hróka stutt. Já. Og þetta er Rakúsín-afbrigðið eins og við sjáum. Ég lánaði Braga einu sinni bók Rakúsín-afbrigðið. Já, það er svo bók eftir Vladimir Barski og er gul. Já, hún er gul. Ég hef ekkert fengið hann aftur, þannig að ég vona að Bragi sé búinn að stúdera þetta vel, sko. Ég held að þetta afbrigði sé í bókinni. Já. Já, við höfum verið nokkuð vel afstiltir hérna í fyrstu umferðina. Þannig að við Helga með hvít gegn Braga. Mér er alltaf þótt rosalega erfitt að tefla við Helga með svörtu í hraðskákan. Er rosalega rútínir eða svona D4 og C4 skákmaður. Já. Gefur ekki mikil færa á sér. Það er alveg rétt. Hann velur sér svona stöðutýpur eins og við erum með hér, sko. Það sem að hvítur hefur svolítið svona skýrt plan á drottningavægnum. Já. Hann Þessi rittar þannig á C6, hann stendur oft illa svona í þessu stöðum. Já, einmitt. Svartu Þetta virkar hættur eftir, já, hann getur leikið þessu peðið fram eins og hann gerði. Ég held að Biskup FN hefur líka verið bara traustuleikur. Já. Rittarinn er á leiðin inn á C5 og fer þangað. Með pressu á BSU-peðið. Og Bragi þarf að drepa og það er kannski ekki alveg ákveðsvonlega kosti fyrir svartan í þessum struktúra að þurfa að gefa svartir þetta biskupinn sinn. Nei, nú er svona auðvitað fyrir hvítana, hrókur C5, þessast dreipur, hinn hrókurinn kemur undir. Já. Og svona auðvitað fyrir hvítana að tafla stöðuna, að íta bara peðurum á drottningavæng og svona reyna aðeins að pressa. Og við hótum núna Biskup A6 í einhverju stöðum. Kannski ekki alveg strax. Hann tvöfaldar. Hann á það inni, sko. Hann á það inni, sko, jafnvel. Kannski bara rittir að H4 og drepa A6, er það ekki bara, vinnur það ekki peð. Þannig kannski að meta bara svona mótspili sem að Bragi fær. Akkurat. Gæti hugsanlega fengið eitthvað. Hann er bara A3, ok. Já, hann ætla þá væntanlega að fara í svona bara minnulegt árás á drottningavægnum.
og Bragi búinn að leika F5 og Bíddu nú Helgi, við, já, hann drepur á síðan, hann fór að skipta mun. leið og hann leika F5 og Já, gefur eftir F5-reitin hann gefur eftir svartaritin, sko. Ok, en þetta er nú samt svolítið típist fyrir Helga, hann er með svona full control á stöðunni með hennar góða Já. rittara. Hann getur valda hann ennþá meira með F4 ef hann vill og þarf. Já. Hann getur líka unni skipta mun tilbaka, einmitt, sem hann gerir, með rittara G6. Já. Mér sýnist Helgi að hafa stýrt skákinu svolítið í Já. þessa átt vegna þess að Bragi er það dýnamísku skákmaður að hann elskar stöður þar sem hann stýrir spilinu en hann hefur ekki komist í neitt mótspil. Nei, og nú sjáum við líka bara að Helgi með öll peðin og svörtureitum með hvítrættu biskup sem þýðir að svarti biskupinn er svolítið svona múrar inn að eigin peðum Einmitt. og svo er hann bara peðið yfir. Já. Þannig að við getum eiginlega sagt að þetta sé bara strategist unnið hérna hjá Helga. Já, þetta er algjör þjáning að vera með svartamóti Helga í þessu sko. Og ég bara spurning hvort við bara skiptum um skák. Já. Við ætlum að eiginlega bóka eða sigur hjá Helga hérna og skiptum hérna yfir og Þetta eru fáum komin, já, það er Magnús Örn með hvít. Það er síkilega vörn. Hjörvar með svart, Hjörvar er þess að þess að stigasti keppandi mótsins og flestum talin líklegasti sigurvegari. Bíðum aðeins hægir, sérðu tíman. Magnús er með Já. 4 mínútur. Bíddu, ha? Og Hjörvar með 1:10. Þeir byrja með 3 og... Þeir byrja með Já, byrja með 4, já. Já. Þannig að Magnús er búin að halda tímanum, alla skákina. Já. Þannig að Hjörvar hugsar og hugsar. Tímamörkin eru 4 mínútur pluss 2 sekundur á leik og Magnús reyndar uppfærist Já, tíman hann hjá honum og hann er með 3:09. Já, 4, já, hann hugsaði núna Já. í fyrsta skipti. Magnús er reyndar sko mikill teóriahestur, sérstaklega í E4-byrjunum og ég hef nú telt við hann nokkar skákir gegnum tíðina í Sigurleifvörð og hann getur telt mjög hratt í þessum þekktu teóriustöðum í Sigurleifvörð. Þekkir þetta mjög vel. Já, ég sammála það. Það sem hann hefur, hann sem sagt mjög klár strákur og við erum menntaður og hérna kannski er að tefla minn út á því að hann hefur haldið svona sömu byrjunum bara í allan feril. Já, já. Bara leikur í F4 Já. og bara tekur á móti. Hann tekur bara aðlínunar Já, já. og teflir það og kann það alveg þokkalega. Já, þetta er raunar alveg aðdáðan að vera stíll sko, að vera svona að halda sér í teóriunum þáttur að vera svona Já. óvirkur eins og hann er sko. Getur þetta lent í því að þú tekur einhver högg, ég lent í því að við teldum saman og hann hérna teldi við einhvern sænskan svona ungan teóriuhest og hérna sem teldi hérna svo kallar massalabreið, Já. landaðbreið og kunni teóriuna vel og þá auðvitað lendur í vandræðum en Já, þetta er svona, mér finnst þetta svona einmitt, átáðan að vera stíl, bara tefla bara þitt og Já. bara taka á móti já, einmitt. og ég held svona heilt yfir sé það betra en hitt sko. Ef við ræðum að þessum Hjörvar Stein Ingvar, hann gekk nú hálf illa hjá honum á nýjastöðunum landsliðsflokki. Já. Við sjáum hérna það er ágætis, já, ennþá ágætis tímafórskot hjá Magnúsi en hann hugsa málin. Já, ég ætla að segja að Hjörvar hann náði ekki sínu besta móti á nýjastöðunum landsliðsflokki. Nei, sammála því. Hann var í vandræði með tíman. Það byrjaði svona eða bara snemma í fyrstu umferðunum. Ekki vel. Og hér er hann er með 21 sekundu á klukkunni í þessar stöðu. Þannig að hann er farið rólega að staði þessar skák. Og þetta er svona ólíkt Hjörvari, bæði á Íslandsmótinu og í hraðskákinni að vera svona eftir á klukkunni. Já, einmitt. Ef að fá aðeins upp borðið hjá þeim. Já. Við sjáum að hann að Hjörvar var að leika D5 síðast. Og gæti þá svarað biskup F4 með því að drepa á Já, E4 með biskup F4 myndi fanga drókninguna en hann skýtur þá inn í að drepa með peði þannig á F4. Já, Ingvar síður finnst manni svarta drottningin standa örlítið skringilega á F5. Smá klögulega. En kannski sleppur þetta fyrir hotjáðanum. Og Magnús getur drepið núna á Ég held að hugsa drepa á E7, E7. skiptur upp á biskupunum Já, og hérna í kjölfarið finnst manni einhvern veginn eins og
Þannig að ég geti að opna kóngstöðun einhvern veginn. Kannski leikið F6 á góðan tímapunkti. En það er líklega aðeins að vanda sig. Ég spáði samt byggs út af Bresju. Mér finnst það svona... Það lítur öðrulega út, já. Nei, býtum við. Riddar þetta drepur- G5. Þá drepur náttúrulega Hjörvar á G5. Já, drifur svo Þingað. D5. Tíminn aðeins að jafnast hjá þeim. Magnús er með 28 sekundur á klukkunni, Hjörvar 23. Já, nú er þetta alveg svona... Það er sefnara. Kongur B1, yfirleitt góða leikur í hérna... Síkjælega vörðinni koma kongur svona aðeins betur fyrir. E5 og... Og Hjörvar fyrir í uppskiptin. Já, byrja upp á kaupin. Fá þá hérna aðeins nærmið. Já, nú fyrir tíminn að skipta svolítið miklu máli, sko. Já. Við sjáum að Magnús er með, hann er með 15 sekundur á klukkunni. Leikur sér 4, fáum Og stöðuna aðeins upp Hjörvar kom með örlítið betri tíma. Nú er peð á G4 í uppnámi. Já. Já, Hjörvar er aðeins að taka yfir. Og Bishop F3, já. Já. Hann er að ná yfir höndinni. Hann er með valda frípeð á eilinu sem á eftir að nýtast mjög vel. Og peð á G4 er einfallega voni. Ég held að bara nái því, tekur það. Já. Og þá er svona, já. Fyrir að fjara hratt undan stöðunni hjá Magnúsi. Vorum að tala um það að Hjörvar er líklegur sigur á þessum móti og ég held þessi lykilatriði fyrir hann ef hann heldur tempóinu á klukkunni, ef hann heldur hraðanum, af því hann er það rútineraður og sterkur skákmaður, ef hann kemur sér ekki í slæmt tímarhag, þá ætti hann að vera mjög líklegur. Já, algjörlega. Já, Magnús gefur. Já. Förum hérna á skákina hana hjá Sigurbjörni og Degi. Þessi Dagur með hvítt og Sigurbjörn með svart. Þeir eru miklu típar ekki líka. Já, mér skildist reyndar að vera mögulega með vitlausa stöðu. Já, þessi stemmi ekki. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að skoða athuga. það. Það sjá bara hvað er að gerast hérna hinum megin. Jóhann og Olga eru búin. Jóhann vann þar. En já, Bragi er búinn að vinna. Og þá ætti þessi í raun að vera vígslu, þannig að getur við fengið bara myndina svona. Já, hún er aðeins og, já, fá hérna bara 3. Já, við erum með úrslið til þess að Helgi Ólafsson vann Braga Þorfinnsson. Hér er spennandi skák hjá Barði og Magnús Pálma, þar sem að Barður er skiptamun undir, er með rosalegt spil og er að ná skiptamun tilbaka og hefur þá 2 peð. Máttu ekki drepa F-inum, hann mátti drepa líka hrókinn. Misti kannski séns þarna, en samt með góða stöðu, dreipar á B2. 2 minúni næra valda og hróktur bara C6, valdar allt. Já. Og hann sleppur og við sáum á signum á Magnúsi, hann átti sá því að þetta er að fjara út hjá honum. Mennin vinna verið saman í svörtum. Já, náðu að retta sér hana. Nú er þetta svona bara tímarhagsbarningur og bara rætti nú að hafa betur hana. Já, spurning kannski, Björn, ég leiði þér að það er eitthvað mögulegt víxl að kíkja niður hvort það sé eitthvað svona, eitthvað tæknilegt sem það þarf að laga. Best að klára það bara strax og ég skal bara fylgja þessu í hlað hérna, þessari skáka meðan. Sjáum að bara ættum að vinna þetta, já, hann er að tína peðin saman bara. Barður átti frábært mót á nýjastunum landsliðsflokki. Já, hækkaði þar ykkur 60 stig. Já. Og tók hraðskap daginn þar sem hann hækkaði ykkur 60 hraðskapstig líka. Já, ok. Þannig að hann er í banastuði. Já. Ég hef nú oft talað það, það er eiginlega alveg ótrúlegt að þessi sterki skákmaður hafi bara verið með 2-1 og eitthvað í mörg ár, sko. Mér líður bara eins og að Bárður eigi alveg heima upp í 2 og 3 klúbnum, sko. Já. Ég held að hann sé alveg hann er það vandaði skákmaður að kandidat í að vera hérna fítimestari. Já. Hann er hrókur honni hann gefur já. Það er nú ekki það telt svona aðeins upp á eitthvað 1 pattana en þetta slapp nú til. Já, þá erum við sem sagt komið úrslit í öllum skákum og það var
Hjörvarsteinn Grétarsson sem lagði Magnús Örn Úlfarsson af velli. Dagur Ragnarsson hafði sigur á Sigurbirni Bjössinni. Bárður Örn Birkisson lagði Magnús Pálma Örnólfsson af velli með Svartumörunum eins og við sáum. Jóhann Hjartarson og Olga Prudnikova skildu jöfn eftir þráskák. Já, það var þráskák, já, Það var þráskák í þeim. Við sýndist svona, já, við fyrstu síni eins og Jóhann var að taka það, en það virtist ekki vera. Og svo var Helgi Ólafsson sem lagði Braga Þorfinnsson af velli. Og við ætlum að gera klárt fyrir aðra umferð. Og við erum hérna með keppendur að koma sér fyrir. Já, menn gera sér klára. Við sjáum hérna skákstjóran Daða Ómarsson stilla upp. Já. Mér sýnist Daði verið að breyta eitthvað til hann hjá okkur, Ingvar. Já, ég nú við. Þannig að, Já, hann hefur átt að segja á þess að víxlinu og já, og ég lagar held það. að hann hafi verið að skipta borðanúmer hreinlega. Þannig að spurning hvort að við þurfum að gera einhver Það ráðstafur þurfum líklega ekki að breyta. Já, ef hann heldur, ef hann víxlaði, þá þurfum ekki að breyta tækninni. Nei, við sjáum til. Við erum enga síður Fylgist bara með því. komin í aðra umferð og við sjáum að Olga og Helgi er að gefa sér klár hérna. Olga hefur hvítt gegn Já. Helga. Borðið númer 1. Bara 2 er svo... Það er Bárður gegn Jóhanna, bara 2. Við förum rétt yfir það, bara 3 Sigurbjörn gegn Sigurbjörn Magnús, hann nú áhugaður öðru. Magnús Pálmi, já. Magnús Pálmi, já, fyrir Já. ég. Jóhanna og Olga, ég hætti að held svona. Hjörvar og Dagur á borðið 4. Nei, þetta fyrst að vera það hjá mér. Svona. Örnleif og Magnús Örn á 5. barði. Já. Taka það fram að það eru 11 keppendur í þessu móti sem þýðir að það er einn keppendur sem situr yfir í hverju umferð og það var Örn Leó sem satt yfir í fyrstu umferð. Hann kemur þá til leiks núna í aðra umferð. Já, En við erum með Olgu og Helga í mynd þarna á borðið númer 1. og það er, já, Sigurlega Vörn, Já. byrjum við. Þetta er ekki uppfærast hjá okkur. Og svo fáum við aftur hérna. Það er sikilega verð sem að Helgi teflir og mér sýnist við vera með Tæmanov afbrigðið. Olga er hrókara langt. Olga er mjög skemmtilegan skákstíl. Hún velur yfirleitt hvassa leiðir og stundum sneiður hún hjá algengustu leiðunum. Velur svona svo kallir hliðar afbrigði. Já, Hún áða til að koma andstæðingum sínum mjög á óvart í með byrjuninni. svona eigin aðberið oft svona. Já. Svona, já, mitt hliðaverandi eins og það segir. Einmitt. Og ég held ég sé að fara með rétt mál því að segja að það er nokkuð algengt að Olga velur drottningu sinni svona óverulegan stað snemma taps. Algjörlega. Ekki orðað þannig. Jú, sammála því. Hún er, Ég náttúrulega hef hérna fór með í landsliðsferð þarna á síðasta Evrópumót. já, Og hún er mikið fyrir það að svona, já, fara með drottninguna svolítið snemma út. einmitt. Sem Honum- er ofta ekkert svona samþykkt í fræðunum endilega, en tölvurna kannski svona gefa ákveðin færi. Já, einmitt. Og hún er með drottningunni sína á F3 núna. Drottningin fer átt að G3 þegar hún fer út á F3, bara til að skipta upp. Já, einmitt. Það er þessi uppskiptið með drottning G3 sem er svona tildulega ný hugmynd. Ég man allavega að ég sá þetta fyrst, manstu þegar að hérna, Aman Hambledon stóð sér frábælega á Reykjavík Open Já, og vann Sírov. á teldan þetta afbrigði þá. Þá var hann með svart á móti Sírov og þá var Sírov að tefla drottning F3 og drottning G3 afbrigði og þá var það árið svolítið vinsælt, þá var komið svolítið í Sem tísku. Olga fórna peði þennan, E5, Já. Helgi Hafnari. Ef ég maður rétt þá teldi Hans Nýmann eitthvað svipað á móti Hjörvari núna nýlega á Reykjavík Open. Já. En já, Aman Hambledon, hann er hérna
þessi fylgjast með svona skák streamerum, hann er einn af þessum sem kallar sig Chess Bras sem er svona nokkuð rógróin og stór svona, já, streamersíða. Já. En ég held Ingvar að við ættum að minnast aðeins á styrtaræðilega mótsins og Já. mótshaldarana. Það Heldur eru betur. Chess After Dark bræður, svokölluðu, sem að standa þessu móti í samvinnu við Mason Westman. Og Mason Westman er nýtt að nálinni. Þetta er bara, já, það er ótt að segja, þetta er heil vínegra Já. í Frakklandi. Heldur betur. Og mótið er haldið á Cernin Vínbar. Þetta er skemmtilegur staður, þetta er lítill staður en flottur. Við erum hérna í bæ á Laugaveginu. Já, Laugaveg 41. Og þessi vínegra framleiðir yfir 30 tegundir sem eru seldar á yfir 100 veitingastöðum í Frakklandi og þar á meðal 10 Michelin stjörnustöðum. Það er svoleiðis. Já, Það er búin að koma það er sér ekkert annað. Og mér skil samkvæmt mínum heimildum að þetta sé fyrsti alíslenski vínbarinn. Já. Já. Það er álveru. Alveg dæmi. Álveru dæmi, sko. Þetta er ekkert Andorra. Það er ekkert handvara, sko. Já, við sjáum Olga verið nú að hafa átt stöðu en Helgi er samt mjög traustur á klukkunni. Já, Helgi er mjög skynsamur í tímanotkun og það er kannski, má segja, þetta er aldrei merkilegt með Helga og Jóhann eru tveir af okkar gömlu hetjum að þrátt fyrir þeir séu komnir yfir 60, báðir tveir, þá eru þeir báðir ótrúlega klókir í tímanotkun. Já. Ég hugsa samt svona fræðilega þá sé Olga með mjög þægilega stöðu. Hún Já. Valdar þetta FNP hefur valdið í fyrir einnum. Biskupinn að D3 algjört akkeri í Já. stöðinni. Þessi biskup á BSU hjá Helga, hann svona, já, vildi gjarnan fá svona aðeins betri Já. verkefni. Sko, strategist voru þetta sterk uppskipti fyrir hvítan að losna við svarta biskupuna en samt, Já, hún þarf að passa sig aðeins. Nú spurning hvort að Helgi reyni ekki bara að leika kannski bara DFU sjálfur já, einhvern tíma á þetta. einhvern tímapunkti. Ég veit Já. ekki hvort það sé gott núna en Helgi er náttúrulega hrikalega veikur á svartrautunum á Kóngshöfnum. já, Póker F8. Og það sem skiptir kannski líka miklu máli í svona stöðutípu er að það er Olga sem hefur stjórn á peðagegnumbrotunum. Við sjáum að hún leikur G4 núna. Og endalega H5 núna. Akkurat. Brótast í gegn. Hún er að virkja hrókinn á hálínunni. Helgi drippur. Hann er með svona skemmtfara stíl, hann drippur. Já, Sem ekki margir Já, einmitt. ráða við. Það er þessi handsveifla, sko. Það er einhvern veginn að sveifla svona. Og Helgi líka sérstaklega góður í að kasta mönnunum upp, sko, við stúdringar. Já. Hann er nú mjög spara á það reyndar. Ég man alltaf eftir hérna í bókina Sjóns L hérna Olympic mótið Dubai. Já. Það var ein mynda sem Helgi er einmitt Að kasta piði. Já, henda svona Já. gallið upp í loftið með mikillir reist. Já. En veistu hvaða þekkti stórmestari á það til að sveifla drottningu í hendinni? Sko, ég veit að hérna Boris Gelfand er mikið fyrir að sefla mönnum. Já. Akkurat það hann snýr drottningu, sko, í lóanum. Það er ekkert auðvelt. Þið getur Nei. prófað þetta heima, kæra áhorfendur. Snúinni, já. Já, það er ekki auðvelt. Það er svona ákveðum puttalæk fyrir mig. Við sáum að Olga er búin að sikta út G4-peðið. Ef hún er að drepa þetta peð með hrók, þá held ég að hún haldi nú ennþá aðeins betur stöðu. Já. Ekkert eitthvað afgerandi. En Helgi gæti lent í svakalegri beglu ef hann situr eftir með mjög eitt peð á F7 til dæmis. Já. Þannig ég held að en nöðsynlegt fyrir Helgi að búa sér til eitthvað mótspil núna. Hann byrjar að nota tíman, ég held að það sé nöðsilegt. Erfið staðið, svo hún kíkja kannski aðeins á fleiri borð. Snúum hér við og fáum borð og hérna fáum borð og Jóhann. Það var Jóhann sem að beitti Sigurleifur í þessari skák og mér sýnist að vera með þeir hafa báðir haft ansi sterka riddara, Jóhann á D4 og Bárður á D5.
mér finnst Bárður vera mjög tæpur á klukkunni og eins og vorum að tala um á hann. Já, hann á það til, sko. Já, bæði Jóhann og Helgi mjög skynsamir í tímanótkun og það er eiginlega aðdáðanvert að, ég meina, menn sem eru komnir, ég ætla bara að segja það, ég veit að viðkvæmt, sko, þeir eru báðir á 70-saldri, það er bara þannig. Já, svoleiðis. Já, en þeir eru rosalegir á Ekki klukkunni. segja samt við Helga. Nei, ég veit það. En þeir eru svakalegir á klukkunni og Jóhann gerir þetta líka þannig að tefla kappskák. Hann heldur... Hann er með 2:20 Já. á móti einhverjum 5 sekúndum. Já. Þegar maður teflir á móti Jóhanni og hann fær upp sína stöðu, þá dettur hann í einhvern svona ryþma þar sem bara bestu leikindir koma bara á færibandi. Og hann eyðir engum tíma, sko. Leikur bara svona jafnt á þétt einhvern veginn. Já, hann gefur sér nokkar sekundar en að finna drottning G5. Já, Hann er mér með- sýnist þetta bara að vera orðið helviti erfitt hjá Já, Bárði. hann fórnar að 3. Ok. Já, ok, þá var þetta nú orðið. Má hann... Nei, hann þreifaldar ekki. Það er drottning G3 og hótar að drepa H3 núna. Hótar að drepa H3. Já. Já, ekki bara Og gefið. Bárður er fallinn á tíma, syns mér. Já, þetta var öryggur sigur á Jóhanni, syns Já. mér. Og hann að bakvið eru með Það er Hjörvar og Hjörvar og Dagur, syns mér. Dag, við skulum, já, fá það hérna og ég ætla að laga borðið hjá þeim. Hjörvar vann Magnús Örn í fyrstum verði eins og við sáum og Hjörvar hóf þessi skák á því að leika Bjarni 3. En býðan hægir, er hann ekki svolítið svona Man sýnist að smá Hjörvar... krippu, sem maður segir? Já, Þessi mjög biskup bara aðþrængur. Eþrú, hann þjarmar verulega að hvítustöðinni. Já, Tími er þetta mjög svipaður. við sjáum að Dagur er að leika þarna F5 og Hjörvar leikur G4 sem er kannski, já, eins og menn kalla svolítið svona desperation Já, fyrir, hann hérna, hann leitist eftir að fá meira rými. Dagur, og þeir eru báðir mjög tæpar á klukkunni, Dagur á eftir 15 sekundur og Hjörvar er með 4, 3. Já, hann leikur hérna 1 sekundu eftir. já, sæll. Við sjáum tíminn hérna dagi hérna, 10 sekundur. Þetta er að fara E5. Það er að hröðuskipti. Nú verða, þeir eru mjög tæpar á klukkunni. Hjörvar er manni yfir eins og er, en Dagur er með mikla pressu á D og E-línunni. Og nú hefur Hjörvar, Getur hann ekki, nei, það er skákað D5. Hrókur F3. Já, hann er skiptað með niður. já, Dagur er bara að vinna þetta. og Hjörvar gefur þetta. Já! Skjótt skipast viður í lofti. Já, menn með ekki sofa degi. Nei. Hrókar. En ég held að þarna hafi Hjörvar lent í því sem vorum að tala um aðeins sem hann verður að passa sig á. Hann þarf að halda stjórn tímanum. Já, Hann er bara það vandaði skákmaður að ef hann fylgir innsæðinu og heldur góðum tíma á klukkunni þá á hann að komast vel út frá þessu móti. En hérna, ef við sjá hvort séu fleiri í gangi. Nei, mér sýnst allt vera búið. Örn Leo og Magnús Örn eru þeir búnir. Vittu nú við, hann er skák í gangi. Sigurbjörn og Sigurbjörn og Magnús Pálmi Já, og við erum í spennandi peðsendatabli, sýnst mér. Sjáum að þeir eru báðið með kongu 3 peð og mér sýnir Sigurbjörn sé að verða á undan. fáum stöðuna. Já, þetta er Vittu nú við, staðan. Sigurbjörn með hvítt. Og hann á leik. Kóngurinn hans er komin inn á hann drefur peði. Já, mér sýnst að hann geta drepið núna á. Þeir leika bara það hratt að tæknin bara ræður ekki við þetta. En já, Sigurbjörn er að hafa þetta. Hann er peðið við hann með valda, nei hann er með fríbeða hálírunni sem að Magnús getur ekki stöðað. Já. Þá erum við komið með úrslit í öllum skákum við þessari umferð og það var Sigurbjörn Björnsson sem lagði Magnús Pálma af velli. Dagur Ragnarsson lagði Hjörvar Stein með svörtum mörnum. Já. Svona nokkuð óvænt úrslit fyrirfram. Jóhann Hjartarson vann Bárð Örn Birkisson með svörtu og Olga og Helgi virðast hafa gert jafntefli Já. sem að er reyndar mjög skrítið með við hvernig staðan á borðinu er. En eftir að fá það staðfest. Já, hérna. Ég senda skilabóð hérna á skákstörun okkar að fá uppfært fyrir okkur úrslitin. Þannig að þetta sé alveg upp á 10.
Já, hann mætti kannski koma fram svona fyrir áhörundur sem að heima sitja að við Ingvar erum hérna fyrir á hæðinni fyrir ofan keppendur. Keppendur eru á Sernin Vínbar á Laugavegi 41 og útsendingin okkar fer fram hérna á hæðinni fyrir ofan. Þannig að við erum í sambandi við skákstjóran Daða Ómarsson sem er hérna fyrir neðan okkur. Það eru öllu til tjálta á þessu móti. Já, hann var ótt að segja það. Fengum hérna rosalega tækniaðstoð með myndavélar og annað. Já, einmitt. Og svo erum við með hérna, já, skákstjóra, lýsendur og svona allt múlið menn tilbúin á kantunum. Þannig að Það er ótt að segja að móthaldarnir Chess After Dark og Mason Westman sé að fara þetta upp á annan level það er bara svoleiðis. í dag. Svona, ég ætla að hafa hérna vera að klára kantinum eins og maður segja. Svona, það eru þriðja umferð. Þar fáum við já, svona róleg umferð að mörgu leyti en hérna, Já, Dagur Ragnarsson hvítt á Örn Leó, já, Magnús Pálmi hvítt á Hjörvar Stein, Jóhann Hjartarson Erum hvítt á menn Sigurbjörn Björnsson, koma sér fyrir, nei ekki, jú, menn fara að koma sér fyrir. Helgi Ólafsson hvítt á Bárð, Bragi Þorfinnsson hvítt á Olgu og Magnús Örn situr yfir. Magnús, já, setur yfir, já. Það er svona skekki kannski stöðuna aðeins að menn er að sitja yfir. Það er svona að hafa það svona bak við eyrað. Já, einmitt. Það er fínt að menn svona fá allavega svona eina umferð til að svona, já, það er svona á 8. Við keyrum henni ekki alveg hérna í jörðina með einhver álagi. Akkurat. Að sjá, skulum fá hérna svona, dröða það baka. Já, mér sýnist myndavélin eitthvað að rónum skökki á okkur. Já, það er eins og eitthvað, er ekki því hérna. Við getum nú lagað það bara. Já. Skulum hérna byrja að fá. Já, við erum allavega með Örn Leó hérna í nærmynd. Já, skulum fá bara smá leiðréttingu á myndavélinni. Fá það bara upp hérna, svona og Já, meðan við stillum að myndavélina þá ætla ég að fara örstutt yfir velurinn í þessu móti og fyrirkomulagið ef við fyrir aðeins betur við það. Eins og áður sagði þá eru hérna 11 keppendur sem tefla allir við alla. 4 efstu keppendurnir í mótinu að 11 umferðum loknum komast áfram í úrslit. Þar mætast sá keppandi sem er í fyrsta sæti og fjórða sæti og sá sem endar í öðru sæti og þriðja sæti. Þeir sem eru ofar í mótinu, sem sagt, keppendur sem enda í fyrsta og öðru sæti, þeir hafa tvisvarsinnum hvítt á móti einu sinni hvítt hjá andstæðingi sínum í svona útsláttar einvígi í undanúrslitum. Sigurverðarnir í undanúrslitum mæta síðan í úrslitaviðureign. Sigurverðin í mótinu hlýtur síðan farandbikar, 50.000 krónur í peningum og 50.000 króna gjafabréf hjá Mason Westman eða á Sernin Vínbar og magnum flösku af champagne eins og þeir segja. Ok. Annarsæti 25.000 krónur í peningum, 15.000 króna gjafabréf og gjafakassa. Þriðasæti 15.000 krónur og 10.000 króna gjafabréf. Það eru vegleg verðlaun. Já, við sáum að Dagur, hann hefur svolítið verið að tefla þessi systemi með Ritter F3 fyrsta leik. Svona Já, tekið til því. Kings Indian Attack sem við kalla það. Já, einmitt. Ég veit að hann kefti þessi svona chessable námskeið Já, ok. sem hann gera gjarnan í dag. Já, Og smá vesen þannig að meta peð og F5 til þess að leikur nú bara biskup A6 eitthvað slíkt svona bara að setja pressa á hann. já, biskup A6 er áhugur hugmynd. Ég sá að með Rittar í C4 þá er svona Dagur að gæla við að hoppa inn á D6 en biskup A6 myndi leppa Rittarinn á C4. Ég veit eiginlega ekki alveg sko hvað. Nei, hann leikur hróku D8. Örn Leó myndi aldrei svona
stíl í hraðskák, hann er svona, það er alveg ótt að segja, hann er með frekar passívan byrjunarstíl. Já. Hann hérna, vill fá bara traustastöður út með mennina, hann teflir mjög hratt. Mér finnst hann persónulega að vera mjög erfiður andstæðingur í hraðskák vegna þess að hann heldur. Já, hann heldur alltaf svona stöðun á lífi. Já, hann Kannski heldur. með passíva stöðu aðeins verra. Einmitt. En hann aldrei einhvern veginn erfitt að fá hann til að, þú veist, vera með tapastöðu. Hann er alveg ótrúlega úrræðagóður og snöggur á klukkunni. Þannig að hann nær mann oft svona bara með því að halda taflunni gangandi og er góður í tímarækjunum. Einmitt. En hvað er að gerast hér? Dagur er að drepa á B7 og Örli á hikar. Það er hann að velta fyrir sig hvort hann er að taka D1 fyrst, hvort að það skiptir máli. Vantarlega er hann eitthvað illa við leppurina eftir löngu skálíðinni. En hann tekur á F4 fyrst. Ok, það var það sem hann var að velta fyrir sér. Já, það var alveg rökrétt. Og þá hlýtur Dagur að drepa tilbaka. Það verður að drepa því að dróningin er með skák. Já. Hann tekur á F4. Já, eiginlega óþarf að eyða tíma í þetta. Og þá gerir ég ráð fyrir að, já, Örli drepar á B7. Og þá er kannski eina sem að geti skipt máli hérna er hvort að hvítur geti nýtt sér biskupinn á G2. Já. Það leikur riddari D2 á þessari biskupinn. Dróningin fer á leppunni. Vantanlega fylgir rókurinn fast á hæla dróningarinnar. Afleppurinn riddara. Svona lógíkast í stöðunni sem maður segir. Þetta er bara D1, já, ok. Þetta er bara D1 hrókur D8. Nei, hrókur C8. Nei, hrókur D8, hann leik hrókur D8. Þetta er villa í, já, hann er komað það. Þannig kemur hann. Hrókur D3, Dagurinn er ná stjórn á línunni. Ætlar næsta að leika drónin D1. Þessi keppendur Dagur og Örli hafa verið svona nokkuð duglegir að tefla á þeim hraðskákmótum sem fara fram. Og það eru mjög reglulega hraðskákmót í tafélagi Reykjavíkur. Dagur hefur verið mjög ötull núna í maímánuði. Já. Svona ákveðin mótoröðu í gangi sem hefur á stig og hann hefur mætt mjög grimt á þessi hröðu mótor í fínni æfingu. Og ég sá það að þeir mættust núna bara daginn á, var það ekki meistarmót Trugsva í TR? Jú, passar. Já. Þeir voru þar í efstu sætunum, var ekki? Þessi tveir. Þeir voru mjög ólega, jú. Já. Örli og það grótarður. Ég er svona fyrirfram taldi svona að þeir veru líklegir að berjast svona við nokkara þetta fjórða sæti. Já. Við teljum líklegast að Hjörvar og Jóhann held ég og líklega Helgi svona ætti að komast í topp 4. En svo voru að tala áðan, efstu 4 keppendurnir fara í undanúrslit og líklegustu á pappírunum getum að tala vera stórmeistarana en þeir eru mjög sprækir þessar ungu menn, Dagur og Örli og þetta getur verið líkt skák í sér baráttu. Já, klárlega. Og ég finn að Dagur er búinn að vinna Hjörvar með svörtu sem að hlýtur að gefa honum svona smá búst fyrir sjálfstæðið. Dagur er svona stemningsskákmaður. Algjörlega. Ef hann kemst í gang þá er hann til alls líklegur. Ég myndi telja samt að hvíti þarf kannski að passa sig aðeins. Já. Þetta tvípið hann á gæti orðið veikt. Þetta er einmitt staða sem að akkurat Örli nýtur sín í svona stöðum þar sem að við sjáum að hann er ekki minna sérstaka veikleika og það er þetta tefla þetta endalaust og halda mönnunum inn á og peð á F4 gæti, eins og þú sagðir, gæti bitið hvítan í rassinn einhvern tímann. Þessi H3, þetta er svona ofta sögkallu svona enginleikur. Enginleikur, já, einmitt. Neila að segja pass. Spurning hvort að Örli sættist bara á jafntefli eða hvort hann er að tefla það áfram. Mér finnst sko hann gæti verið til alls líklegur í þessu. Ég held að skynja alveg sko að hann er að losa hann að ESU reytin fyrir riddara. Akkurat, riddarinn fyrir á ESU og ef biskupinn fyrir á CSU og hendir hvíta riddarinn með burtu þá fær svarti riddarinn gott pláss á F5 reytnum. Já. Örli getur nuttað þetta aðeins. Og jafnvel G6 líka. Já. Að setja á þessu peð, þessu veiku peð. Já. Biskupinn E4, já, hann svona
Valdar hálfring riddarans tilbúin jafnvel að skipta upp þá. Og hann leikur G6, ok. Já, Valdar, hann er F5 ridd, leyfir hvítum ekki að losna við þetta týpe sem að var mögulega eitthvað sem að Dagur var að spá í. Nú er tími minka tölvert hjá Erni Leó. Dagur er með tölvert betur tíma, hann er með 1:37 á klukkunni og Örn Leó mínútu minna, 37 sekúndur. Sem að tíminn uppfæri sérna eftir leikina, drottning D3 sínist mér. C7, ok, setur á riddara. Hótar hann samt að taka ekki strax. En svona býða á þetta hérna. Ég myndi nú leika bara einhverjum rólegur leik. Kongur getur eða svona ginna svartan að gera sleikt til sama. Kongur G7 sem væri það bara áleikur eftir riddari F5. Ég mitt. Kongur getur náttúrulega mjög praktísku leikur. Hafa kongin á hvítur ridd. Hvítur ridd, svartar með svartar biskup. Ok, hann leikur hvað er hann B5. Ok, tilkynir að það er tilbúin kaupin þarna. Já, og þvingar það eiginlega fram. Hann drepur. Já, og hann er til í það. Hann Örn dreipur hann og leikur B8. Hann svolítið passiv biskup. Og svona í takt það sem tölum hann er oft með svona passiva stíl en án þess að gefa ykkur svona afgerandi færi á sér. Já, þetta er nefnilega þetta er hérna dálítið sérstakur stíl. Þetta er alveg svona einstakur stíl vegna þess að það eru til passífi skákmenn sko, en svo eru til svona skákmenn eins og Örn Leó sem getur verið svona passífur á aktívan hátt. Já. Þetta er dálítið skrítið sko. En hann er mjög fljótur að refsa manni ef að hérna maður gefur færi á sér sko. Já. Hann gefur manni rými og leyfir manni að þenja sig. Og hvað leikar hann? Kongur F8. Kongur F8 og eftir, já. Það tekið á F6 og tekur hann á D6 og misst þetta biskupar. Spurning hvort að Dagur þurfa að sætta sig við það. Það er eiginlega bara jafnteflisbúð. Já. Hann leikur, hann E3. þráast viðleika, kongur E3. Við sjáum að ef svartur drepur á D6, drepur D6, riddari C8 og D7 vinnur og hvítt. Svarti kongurinn kemst ekki nær. G5. Einmitt. Eins og segir, maður er passífur á aggressívan hátt. Þetta er með G5 drepur á E5. Já, nú verður Dagur að gæta riddaranum sínum. Já, þetta er ekkert endilega eitthvað sérstakt sko. Hvert fór riddarinn? C4 og D5, já. Þegar hvíti gæti núna búið til mögulegt frípeð á kongsvæng. Já, mér sýnast nú hvíti verður að taka. Ég myndi nú leika bara núna A4, bara styrkja hana riddara. Ok, hérna það er, leifur upp. Já. Það var þetta nú að renna í þetta blíða okkur. Mér finnst það mjög líklegt sko. Það sé að fleiri skákir í gangi hjá okkur. Svona rétt að renna yfir það. Bragi vann gegn Olgu. Helgi var enginn Bárði. Dagur er komið valda frípeð á G6 og mér sýnist svona Dagur vera þannig á svipinu eins og hann telli sig eiga sigurmöguleika í þessu. Það geti verið óþægilegt fyrir svartan ef að hvíti kongurinn kemst yfir á drottningavanginn. Jóhann mátaði Sigurbjörn. Já. Jóhann fer þá vel að stað. Sigurbjörn hafði unnið báðar fram að þessu. Sjá. Já. Þetta er síðasta skákinn í þriðju umferð. Já, ég held að sé bara orðið jafntefli núna. Ég get ekki séð að hvítur eigi neina leið í gegn með kongi sinna á drottningaveginum. Ok, hann gefur þetta peð en það og nú ekki, já, hann fellur eþrópeðið á móti. Skulum fá þá félagana í nærmynd. Þannig að Jóhann og Helgi hafa 2,5. Þeir fara vel að stað. Já. Dagur getur nátt 2. Örlugur en ánvinnings, já. Hvað gerist þarna með sýnist þeirra hafa samið, eða ekki? Já, sýnist nú ég að vera hann samið. Þannig að staðan er svona, já eins og að gömlu mennir, Jóhann og Helgi, þeir eru eftir með 2,5. Sigurbjörn að hjöra með 2 líka. Þannig að þessi sigur Jóhanns á Sigurbjörni var fyrsta tapið hjá Sigurbjörni. Þannig að hann er kannski, já, er svona einn af þeim sem gæti komið til greina í að berjast þetta 4. sæti. Já.
Sjáum við skákstjóranda Ómarsson að gera klárt fyrir næstu umferð og í næstu umferð, 4. umferð, þar mætast Bárður Örn Birkisson og Bragi Þorfinnsson. Sigurbjörn Björnsson hefur hvítt gegn Helga Ólafsinni. Hjörvar Steinn hvítt á Jóhann Hjartarson, borð nr. 3. Örn Leo Jóhannsson hvítt á Magnús Pálma og Magnús Örn hvítt á Dag Ragnarsson og það er Olga Brúdnikova sem situr yfir. Olga hún byrjaði mótið á 2 jafnteflum Og tapaði núna, sá ég. og hún tapaði núna á móti Braga. Hún þarf að fara að vinna skáki til að eiga sensin. Já, en hún byrjaði að gera jafntefli við Jóhann og Helga. Já, það reyndar voru sterk úrslit. Já, Jóhann og Helgi efstir eins og Ingvar sagði eftir 3. umferð báðum með 2,5 vinning. Það snýst allt að komast í 4. efstu. Já, einmitt. 4. efstu munu keppa með útsláttan fyrirkomulagi 1-4, 2-3. Þegar við höfum verið að halda svona mót það sem eru allir við alla og menn eru að vinna sér sæti í undanúrslitum, eru menn að beita ákveðinni taktík í þessum mótum öðruvísi heldur en á mótum þar sem að menn eru bara að keppast efsta sætið? Já, mér finnst eins og svona þessir betri skákmenn að ég held að það séu mikið að setja sig við að komast bara í undanúrslit og kannski spara svolítið orkuna. Er að ná í þessa punta sem er eiga að ná í og svo bara svona sigla lignan sjá í hínu skákunum. Sætti svo oft við einmitt, þú vilt kannski ekki taka áhættu, þú ert með betri stöðum á það Jóhanni kannski og vilt ekki rugga bátnum bara sem er jafntefli, fara góðan punkt og reynir að vinna út frá því og bara komast í topp 4. Einmitt. En auðvitað er náttúrulega ákveðið svona ákveðið hægraði því að ná topp 2, þá farðu 2 hvíta í þriggjaskák og einvígi. Já. Eigum við að fá hérna Hjörvar og Jóhann. Hjörvar og Jóhann er nú Já, við erum aðeins að stilla það af síns meira. Aðeins að hérna. Sjá hvort við ráðum við það. Fáum aðeins svona sjá Hjörvar og hækku svona hækku aðeins ekki. Einhvern veginn svona. Svona einhvern veginn, já. Og við ættum að hafa það líka í þetta er bara númer Þeir eru á borðinu númer 2. Þarna, já, það er þarna hér. Nei, betur við. Þetta er umfyrir 4 eða ekki? Hjörvar og Jóhann er hér, já. Já, hérna fekk ég að loksins upp. Þeir eru hérna, já. Og það er Kongsundur skvörð, síns mér. Já. Og Hjörvar hefur telt semisafriði með F3 eins og hann gerir gjarnan. Já, Jóhann hefur verið duglegur svona á svona efri árum að tefla Kongsundira. Já. Ég man nú ekki mikið eftir að hann telt hann svona þegar var hvað aktífastur eða hvað. Nei, einmitt. Það er reyndar Hann var meiri svona drottningarindur. Já, bara klassist drottningabragð oft eða nimsóðindarsku vörn en já, þetta er aðteklisvert að hann skuli tefla þetta svona. Man eftir mörgum mjög flottum skáku hjá honum. Man til dæmis eftir sigurskák hjá honum múti Eljanov. Já. Reykjavík Open. Einn af fremstu skákmönnum Úkraínu. Já. Og ég meina akkurat að þeim tímapunkti var hann, ég meina hann var svona upp there, skilur, hann var bara í toppnum í heiminum og svona mikill teóriuhestur og Jóhann bara kom með einhverja nýja hugmynd þannig séð í byrjuninni, líka einhverjum svona óvenjulegum hrókur E8-leik í einhverju stöðu þar sem var bara eitthvað sem var búin að skoða vel fyrirfram og Alltaf önnur staða, en það er samt eiginlega sama hérna, ef sattuleikur hrókur E8 í svona stöðum að hérna, það er eiginlega svona ekki andað stöðunar því að hann vill oft leika F-peðinu fram og það var betra að hafa hróki bak við peði. Þannig að það var svona svolítið djúp svona taktísk hugmynd bak við hann leik sem að hann eiginlega náði að sína fram á gegn Eljanov. Þannig að séu að Jóhann leikur riddari E8 og hugmyndin þeim leikar að halda því opnu að leika F-peðinu til F5
en líka eftir möguleg uppskipti á C5 eða sartu myndi drepa með DP þá fengi rittarinn góða reyt á D6. Sjáum tíman, enn og aftur. Já, Hjörvar greinilega ekki í sínu besta formi af því að þegar hann í góðu formi þá hann yfirleitt alltaf með betri tíma. já, einmitt. Alveg hárrétt. Og Jóhann með 3:50 á klukkunni, hann náðist ekki búin að eða neinum tíma sko. Ég ekki að segja að menni hafa ágjur eða þeir hafa lagt einhvern auður á Hjörvar en hann er ekki toppformi. Nei. En gætu við séð það í þessu móti ef að Hjörvar kemst þokkalega í gegnum þetta, heldur sér í topp 4 að hann sé búin að tefla sig í gang ef hann kemst í úrslitin? Já, það er akkurat svona mjög góð punktur að þessar 11 umferðir, þú færð alveg 10 skákir, 11 umferðir, þú færð fullt af skákum og svona kemst svolítið í gang. Einmitt. Og ég held að það gæti skipt miklu máli þegar við komum í útsláttinn. Heldur að fjöldi skáka 11 umferðir skiptir máli fyrir þá sem eru eldri í þessu móti? Heldur að við sjáum þreytu hjá mönnum? Það eru frekar að þreytast. Já, heldur að skiptir meira máli fyrir til dæmis Jóhann heldur en Hjörvar að tefla 11 skákir áður en að úrslitakeppnin byrjar ef þeir komast báðir í úrslitin? Já, ég hugsa að geta verið betra fyrir einmitt Hjörvar upp á útaldið. Hann er ögn yngri. Ögn yngri. Já. Og reynda bara að ná í penuna á móti Jóhanni. En Jóhann er með ágæti spil held ég. Hann dreipur á A4 og væntanlega hrókutur bara A4. Kannski skýtur hann í rittir F6. Nei, hann dreipur bara. Þessi tveir, Hjörvar Steinn og Jóhann Hjartarson, auðvitað tveir af bestu skákmönnum Íslandssögunar og báðir gert garðinn frægan. Hjörvar Steinn, eini íslenski skákmaður sem hefur farið yfir 2700 hraðskákstig á fítalistanum. Já, heldur betur. Og Jóhann... Það var ekki bara topp 20 Jú, tímabili. jú. Hann var hærri en Anandi, ef maður rétt. Já, það er álfurri. Jóhann er náttúrulega sá skákmaður sem hefur farið hæst á kappskákstigum. Ekki rétt hjá mér? 2640 eða svona? Allavega 2040, mögulega 2040 eitthvað. Já. Ég man eftir 2040. Einmitt. Þeir hafa báðir skipað landslið Íslands lengi vel. Jóhann reyndar aðeins stigið til hliðar svona síðustu árum og teldi núna síðast með svona heldri mannaliðinu. Já. En ekkert langt síðan hann var í landsliðinu og þeir hafa verið saman í landsliðinu í alveg nokkuð skipti. Einmitt. Ég þekki eitthvað annan svona nokkuð vel. Það kemur rittarinn í Jóhanni út loksins á F6. Já. Jóhanni peði undir en gælir, já, háþyrir mikilvægur leikur. Annars hefur rittarinn hoppað hann inn á reitin sem peði valdaði. Já. Og náð svona fótfest á svörtu reitunum. Það er athyglisverður svona peðastruktúr því að Jóhann hann er peði undir en hann er með valdafrípeð á E-línunni sem að skiptir kannski ekki beinlínis mál í augnablikinu, Ingvar. Nei. Biskupinn á E3 stoppa peðið af en þetta gæti haft áhrif síðar í skákinni. Svona langtíma ógn. Já. En það er þekkt í þessum peðastruktúr að hvítur leiki á einhverjum tímapunkti G4 til að grafa undan peðanum á E4 og F5 en það á kannski ekki við akkurat í augnablikinu. Nei, það vildi vantalega helst ná einhverjum uppskiptum áður en að gera það. Sjáum við að Jóhann hugsar, hann hefur góðan tíma eins og vorum að tala um aðan. Enda með töluvert betri tíma, lengur þetta er D7. Hjörvar reynir svona aðeins að gefa í svona. Já, Jóhann. Of langt á eftir á klukkunni. Jóhann er með mínútu betri tíma á klukkunni. 2:20 á móti 1:20 Hjörvari og ég meina Hjörvar er með biskupaparið og hann er peðið yfir en það er ekkert augljóst hvernig hann á að gera sem maturi en nú sýnast hann mér að færa sig yfir í það sem vorum að tala um á hann að leika G4 og... Já, kongur H2, hókurinn fyrir undir peðið vantar alltaf hann að stað með peðið kannski ekki alveg strax en mjög fljótlega sjáum tíman hann aðeins betur hann er komin undir mínútu fekk hann þetta tilbaka strax einu legin hann er komin já kongur F7 hjá Jóhanni fer úr skotlínunni hana á G-línunni það er greinlega mikið tímarak á borðinu hana fyrir framann og þar er komin úrslitir endar Sýnst Bragi og Olga hafa verið að taka til hendur og sjá við vorum með já, Bragi og Bárður Bragi og Bárður fyrir ekki og það var Bárður Örn sem að mátaði stórmeistarann já ekki svo að Bárði glæsilega gert hjá Bárði Erni hann er í fínum formi sem er nú líklega yngsti keppandi mótsins, er það ekki rétt? Jú, það er þannig
Hann er yngri en Örn Leó allavega. Nú verðum að fylgjast með Hjörvari Steini og Jóhanni og það er Hjörvar sem hugsa núna, hann er komin niður í 30 sekundur. Við fáum þetta ekki uppfæran tíma fyrir hann leikur, en klukkan hjá mér segir 22 sekundur. Hjörvar er að leyfa sér að eyða dálítið miklum tíma. Jóhann er með tæpar 2 mínútur á klukkunni. Gungur á 1, svona býður átt þetta. Já, hann veit kannski ekki alveg tilbúin í að leika G4. Þetta er G4, skemmtilega leikur, hann má ekki drepa út á mátuna hálínunni. Og nú kannski þarf hann að fara tilbaka aftur hugsanlega nema að leiki Drottning H8. Drottning H8, já. Ég býður nú hægi, Drottning H8. Já, til dæmis valdar með drottningu, já, fyrir tilbaka, ok. Jóhann hefur, að mér finnst, tilengað sér dálítið annan stíl svona í seinni tíð heldur en þegar hann var yngri. Í hraðskakinu? Ég er bara almennt í skák. Já. Mér finnst hann vera alveg ótrúlega góður í að sko halda stöðum gangandi einhvern veginn, leika vönduðum leikjum, en eftir að hafa skoðað skákir Jóhann, sérstaklega segjum síðasta áratugin eða svo, þá kemur í ljós að hann fær ekkert alltaf sérstaklega háa einhvern hjá tölvunum, vegna þess að hann er ekkert alltaf að leika nákvæmasta leiknum í stöðunum, en hann er að leika mjög góðum leikjum í öllum stöðum og halda stöðunum gangandi. Þannig að hann er... Þetta er bara 4, en ekki aðeins að taka yfir núna? Jú, það sýnst mér. Hann er mjög svona praktískan stíl. Drottning FM, já. Bara drottningin á miðborðið, stendur betur þar og kóngurinn er í vandræðum. Það var maður Hjörvar leit út gluggan eitt augnablik, hann virðist það að vera, já, hristir hausinn, hann er ekki ánægður með þetta. Hann D4 og hann gefur þetta bara. Já, hann er algjörlega búinn að missa tökina á stöðunum. Kóngurinn hans er alveg berskjaldaður. Þetta var, já, hann fettar á tíma líka bara. Já, það var málið. En þarna sáum við hvað þetta skiptir miklu máli fyrir Jóhann að halda þessu tímafórskutu og Hjörvar er enn og aftur að lenda í tímarhaki sem að er að ráða úrslitum. Eitthvað sem að Hjörvar þarf að laga. Já, þetta getur skipt miklu máli. Hjörvar er með... Hérna erum við með Sigurbjörn og... Hjörvar er með 2 vinninga af 4. Þetta er bara 3. Þannig að sjáum við Helga, hann íðar í sætinu. Aðeins betri tíma. Hann er með betri tíma, já. Og það er oft mikilvægt, ok, hann er peð undir reyndar, en þegar menn, já, er tölun að ráða við þetta, leika svolítið hratt. Drottning F1, já. Já. Þegar menn hafa svona fáa menn á borðinu, eða sérst minnslita biskupa, þá sá sem er að sækja, hann er yfirleitt stendur betur. Já, einmitt. Þegar þú ræður yfir, sérst, ákveðin lítið borðinu sem hinn bara hefur ekki valdi yfir. Hárrétt. Það var Sævar heitinn Bjarnason sem kendi mér þetta. Já. Sævar var nefnilega helvítið lungin kallið. Herri, já, þau voru að klára sín sem er hann á... Hvað gerist á... Þarna... Mér sýnist Magnús Pálmi hafa fellið á tíma. Já, hann virkar eitthvað svona aðeins svektur. Já, hann 0 á klukkunni hjá honum. Já, hann 0 á klukkunni. Já. Örn Leó hefur unnið þetta. Örn Leó er mjög harður á klukkunni. Oft segur í þessum tímarhaks barning. Þannig að við erum konum með úrslit núna í 4. umferð. Og ættum að geta skoða stöðuna. Olga, Magnús, Bragi og Örn Leó hafa tekið yfirsetu. Já. Og kannski hefur svona mest áhrif á þá vantarlega Örn Leó. Samt sem áður, sem er dálítið merkilegt, er Örn Leó í 3. sæti. Já, jafnir 3. sæti. Jóhann, gömlu mennir, þeir bara... Já, þeir eru grjótari. Fíkilega vel á stað. Jóhann Hjartarson og Helgi Ólafsson deila efstu sætunum með 3,5 vinning. Og svo koma margir Örn Leó, Sigurbjörn, Hjörvar Steinn og Bárður Örn allir með 2 vinninga. Og ég þarf að leiða þetta eitt sem að gerist áðan í skák Dags og Arnar Leó í 3. umferð sem við heldum með enda með jafntefli. Féll Dagur á tíma. Féll Dagur á tíma? Þannig að Örn Leó hafið þar mikilvægan punkt af degi. Það er svakalega vending. Og Dagur var búinn að vinna Hjörvar og Hjörvar eru ekki farið vel að stað, ekki með það sem að menn getur búist við á honum. Hann er bara með 2 af 4.
Þannig að baráttan að komast í þessu topp 4 gæti verið alveg grjóthörð. Já, þetta er mjög jafnt þarna í miðunni. Eini keppandi sem ekki komin á blaði er Magnús Pálmi. Hefur kannski mátt búast við því fyrir mótið að þetta er svona eftir að vera nokkuð erfið keppni fyrir hann er stigalasti keppandi vissulega. En hann er segur hraðskakmaður, mjög segur. Hann, Olga og Barður eru svona langstegalast í raun og veru og svona er hann bara að draga en eru kannski harðar en stingi segja til að mörgu leyti, sérstaklega Barður. Þannig er Daði skákdómari svona að gera aðeins betur klárt á borðinu. Já, menn hafa haft orð á því að Daði sé einn librasti skákdómari landsins að því leyti að hann á það til einfallega að hlaupa milli borða þannig að hann er að sinna keppendum. Hann er mjög snöggur. Hann er einborðinn og ertu búinn að finna ykkur áhuga viðuregn í 50? Já, í 50 umferð þá var það Magnús Örn Magnús Pálmi Örnarsson með hvítt á Magnús Örn. Já. Jóhann Hjartarson með hvítt á Örn Leo á borðinu nr. 2. Helgi Ólafsson með hvítt á Hjörvar Stein á borðinu nr. 3. Bragi Þorfinnsson hvítt á Sigurbjörn Björnsson á borðinu 4. Olga Prudnikova hvítt á Bárð á 5. borði og Davíð Ragnarsson situr yfir. Ég held við hljótum einbætt okkar á Helga og Hjörvari. Já, á borðinu nr. 3. Já, ég held að það sé alveg klálega mest spennandi viðuregnin og við höfum kannski Jóhann og Örn Leo svona klára. Þeir eru í efstu sætunum. Ég held að Helgi og Hjörvar var að borðið 3, er það ekki rétt hjá mér? Þeir eru að vera það samkvæmt pörunni en þeir eru á borðinu nr. 2. Já. Með Grunnar Daði hafi víxlað borðan á það. Já. Vegna vandræða með uppröðuna hjá okkur en enga síður þá erum við með þannig mynd Helga Ólafsson og Hjörvar Stein á ytra borðinu og nafnendir Magnús Pálmi og Magnús Örn eru þannig fyrir í forgrunni. Og þannig sjáum við Chess After Dark í bakgrunni. Ekkert bara fast. Og Birkir Karla, hvað er hann að hella sér svona? Fórst að te í bolla eða eitthvað? Te í bolla. Sýnist það? Ég held að við ættum að Nú Helgi og Hjörvar sem að mætast hér þeir eiga auðvitað sína sögu. Helgi skólastjóri Skákskólans, gamall þjálfari Hjörvar Steins, líklega bara frá því að Hjörvar var hvað ætli hann hefði verið 10 ára eitthvað svona þegar hann fór að mæta til Helga. Hjörvar Steinn tók sín fyrstu skref í skákinni í Rimaskóla í gamla daga undir stjórn Helga Árnasonar. Og Helgi viðurkenndi honum fyrir mér einhvern tímann að honum finnst nú ekkert mjög þægilegt að tefla við gamla nemendur sína sem er reyndar dálítið merkilegt af því að það er eiginlega allir gamli nemendur hans, nánast. Já, náttúrulega. En sérstaklega finnst honum slæmt að tapa fyrir gamla nemendur sín. Já. Hann sagði mér hann einu sinni að hann hefði fyrir reglu að tapa ekki fyrir nemendur sín. Og Helgi með hvítt sem að hlýtur að skipta miklu máli. Það skiptir töluverðu máli. Já. Við rættum það áðan að Helgi hefur þannig stíl að hann stýri skákunum og þannig að hann hefur svona ákveðna stjórn á stöðunni að því leyti að hann gefur andstæðingnum lítil færi á mótspili. Hann velur sér þannig stöðutýpur. Hefur gott kontról á aðstofanum. Já, mér sýnist það nú. Helgi nú að þá í alveg ágætið skýr enda gengur vel í mótinu. Já. Og hefur taflið hérna á riddari fyrir 3. Og Series 4 og við fáum upp hugsanlega drottningar bragð sýnist mér. Og Hjörvar leikur hérna riddari B til D7 heldur ýmsumleiðum opnum. Biskupinn gæti farið á B4, hann gæti farið á E7, hann gæti jafnvel farið eitthvað annað líka. Helgi leikur biskup G5 og spurning hvort Hjörvar snúið sig yfir einhvers konar rakusinn með biskup B4. Já, ég sé mér mæla með þessu þessu biskup B4 kerfi. Þetta er kannski klókt hjá Hjörvar vegna þess að við sáum þetta sama afbrigði koma upp hjá Helga í fyrstu umferð móti Braga og þá drap Helgi mjög snemma á F6 sem er möguleiki fyrir hvítan þar sem hann takmarka mótspili sem svartur hefur í þessu.
Nú endar helgi með og biskupin sjáum og G5, hann fer mjög Já. fast í þetta. þetta er mögulega klókt hjá Hjörvar að fara út í þetta svona vegna þess að nú fær hann smá frumkvæði. Og Helgi byrjar aðeins að hugsa. Mhm. Nú gæti komið mögulega C5 fljótlega. Það vilja C6, ok, hann fer svona aðeins rólega reyða. Vill ekki alveg leggja allt undir en þá. C6, já, athyglisvert. Já, kannast nú ekki við þessa hugmynd. Það er svona eins og þessi að blanda saman Rakusen-abriðinu og Cambridge Springs-abriðinu. Já, Veit ekki alveg hvort að það á endilega við. Rittari D2 er líklega klókuleikur í helga, hann þvingar Ok. Hjörvar. hann dreif bara G3, Já, tekur biskupparið en í samt búin að svona selja svona, já, svona aðeins að selja sig í peðastöðinni. Hjörvar bakka með biskupin á E7, ég man að þetta skákum með Tony Miles, þar sem hann lék biskup F8 og svo biskup G7 í svona svipaðum struktúr Já, til að halda biskupnum inn á borðinu, en já, og líka bara valda hérna hrókinu H8, hann lendur aldrei vandræði með já, einmitt. einhvers konar eppur hann á hálínunni. F4 og það verið uppskipti og nú þarf Helgi hann tekur með G-piði og gefur Væntanlega Hjörvar biskup H4 Já. skák, þannig að nú þarf hann að gefa eftir hrókunréttin, kongur E2 vantalega í anda Steinitz. staðan er ennþá það lokuð að kannski skiptir ekki máli þá kóngurinn sé þarna í augnablikinu og Helgi á rittara F3 til Já, að reyndar biskupinn. eftir kemur strax, já, Já. þetta er svona, Það er spurning hvort að Hjörvar geti kannski leikið B6 og reynda að setja biskupinn á A6 til þess að hann gerir það, reyndar eftir undir eins, biskup G3, já. athyglisvert. Nú er Svolítið að reyna að loka, Já, hann var að taka smá séns finnst manni með að hafa biskupinn á G3 af því að, ég meina, hrókur H3 hóta biskupnum, hann getur alltaf valdað með hrókur G8 en biskupinn er ekki að fara neitt. en þá fellur peðið H6 og spurning hvort að spilið réttlæti það. Já, aftur á móti er erfitt fyrir hvítan að hóta biskupnum meira nema að fara með kóngin yfir á D2 og leika síðan rittari E2 og það er kannski það sem að Hjörvar er að, Hrókur H3, já, að þetta er komið ok, og hann leikur kóngur Já, D2, kóngur D2. Hótar þá rittari E2. samt ekki. Hann biskupinn á Kemst F2. á F2 en Já. þá kannski ekki með G3, já, ég veit það ekki. Þetta hangir á einhvern bláþræði. Þetta er samt sem að það er áhætta sem að kannski sem að Hjörvar er tilbúin til að taka vegna þess að hann verður ekki byrjað vel í mótinu Já, til að koma sér inn í þetta aftur. Hjörvar er með betri tíma sem að hann hefur ekki haft það sem af er. rittarinn fer, býtu hvert fara mér, já, biskup D3, já. En þá, hans betur tími í Helga. Ekkert alvarlegt, en En er hann að lendi í vandræði með hann biskup á G3? það má vera. Rittari E2, biskup Rittari F2. E2 og, já, Já. biskup ganga reyti, biskup eftir dróning F1. Einmitt. Nú þarf Já, að hann nota leikur H5, H5, Já, já. vill valda biskupinn. Kaupir sér smá tíma með biskupið sinn. Já, hann hvíti má líklegast bara drepa þetta peð og segja bara já, ok, þessi viðskipti hjá þér kostuðu peð, en hann leikur rittari E2 fyrst, biskup F2, nei, Já, H4 já. að sjálfsögðu. En hvað? Nei, Sko, nú gæti Helgi tekið á G3, mögulega dróning H1. drottning H1, Það er svona helgalega leikur einhvern veginn, svona skrúa dróninguna. Já, Hann tekur, ok. og svo kannski spurning hvort hann nýtir sér hálínuna á eftir. Kóngurinn er nokkuð örugur á D2. Þetta peð verður samt svolítið veikt, hann að G3. Já, mjög veikt. Ég meina, Ef hér var að tapa þessari, þá var hann nú bara komin í svolítið vandræði. já, bullandi vandræði. Hann á eftir það, hann á hjástölduna eftir. Já, einmitt. Þetta geti farið að hanga bláþræði þegar hann bara komast áfram. Sko, það sem maður er áhyggjur af í þessari stöðu svona fyrir hönd Hjörvars er að mótspilið hans er að fjara út. Ok, hann reynir að halda stöðinu opinni, hann drepur á C4. En þetta er mjög helgarlegt svona, eins og við tölum um. Hann er ennþá að halda þessum kontról á stöðunni, Já, einmitt. sem hann finnst svo gott að gera. Þannig sjáum við á Helgi mjög einbetur. Tíminn hjá okkur, er hann ekki bara ennþá Helgi vil? Hjörvar leikur biskup A6 og er það mögulega að þynga fram uppskipti á
hvítrita-biskupunum. Helgi Hjörvar með aðeins betri tíma. búinn að leika hrókur H6 og drottningin að fara á E7. Má hann drepa á C6, er það svona áhaldsamt? Þá gæti komið skák á B4 á eftir. Já. Það er kannski óhættulegt. Nú leikur hann hrókur H8 fyrst. Og ef að Hjörvar hrókar að langt, þá kannski mætti hann taka á C6 með skák. Hjörvar í smá vandræðum núna, eða hvað? Já, þetta er svolítið óþægilegt. Hvernig bregst hann við þessu? Drepið og reyndar F8, það er svolítið passíft. Hann lék hverju? Hrókur F8, já. Hrókur F8, ok. Helgi búinn að drepur drepa, já. Og drottning drepur. Enda smá passíft. En hrókur drepur C6, þá kemur drottning B4. Þannig að hann, já, hrókur C3, það verður kaup. Og peðin hjá Hjörvar er svolítið veik, en kóngurinn hjá Helga er á smá vergangi þarna á D3. Þetta er ekki alveg örutt. Drottning H3, eða H4, já, að góða leikur. Hann stoppar hrókurina og ætlar að ná í peðið. Hjörvar valdara, drottning G7. Helgi er ennþá með tíminn að telja, hann leikur drottning G5. og vil þvinga fram uppskiptin. Telur sig að hafa betri stöðu. Ef við skiptum upp á drottningum þá er peðið mjög veikt, þannig að Hjörvar heldur drottningum inn á til að líka henda sér betur upp á svona eitthvað trikk. Þannig að kemur hrókurinn á móti kongnum. Já, örlítið óþægileg staða hvítakóngsins á D2. Sjáum að kongur sé, þá kemur drottning H1 skák. Þetta gæti farið að... Ó, þetta er F6. já, drottning B1. Gaffallinn á... Nú er komið mjög mikið mótspil. Gaffallinn á E4 er vofir yfir. Mér sýnst þetta vera að Ég snúast. held að Helgi sé bara í vandræðum, þetta er að snúast. Já, hann er búinn að missa tökina á þessu. Hann er búinn að missa tökin. Nú er D-línan opnast. Og aðtöfum að svartur er ekki einu sinni liðið undir. Nei, mitt. Hann er í sókn með bætur. Sókn bætur. Og betri tíma. Jæja, ok, þetta nú, ef þetta fer svona eins og stefnir í, þá er þetta nú ansi mikilvægt fyrir Hjörvar, af því að mér fannst þetta ekki, þetta blist nú ekki byrjulega hann að framan af hjá tablið. Alls ekki. Alls ekki, það er gaman fyrir okkur sem að fylgjast með þessu að hafa Hjörvar inn í keppninni. Sjálfsögðu. Já, þetta er vandræði. Helgi er komin í svolítið tímarak. Já. Af því að, byrju, það draf bara E6, já. Já, með... En nú kemur þetta bara D-drepur E3 tvískák. Já. Svo velur svart sér ykkur Já, hann gefur þetta bara. Já, þetta var... Já, þetta snýrist hratt hjá þeim þarna. Gríðar mikilvægt fyrir Hjörvar. Spurning hvort að við, já, Magnús er ennþá að tefla hana. Mér sýnist Magnús Pálmi hafa stakt peð á D4 og Magnús Örn vera með sterkt frípeð á C3. Sýnist þetta að vera töluvert betra svartan og báðir með svartrætabiskup. Hvað gerist þarna? Drottning G4 og hóttabiskup drepar H6 sýnist mér. Við skulum fá upp borðið hjá þeim. Drottning D5, já. Þeir leika hratt núna, báðir tæpar á tíma. Magnús Örn með 21 sekundu og Magnús Pálmi komin undir 10 sekundur. Biskup B4, þetta er svona tæknilega mjög þægileg staða fyrir Magnús Örn. Hann getur setið þetta. Mikilvægt skák fyrir Magnús líka, hann er í ágætt stöðu. Mikilvægt skák fyrir Magnús, hann stendur ágætlega í mótinu. Og sigur hérna verið mjög mikilvægur. Nú er Magnús Örn komin í vandræði. Hörru, það er mátsókn, biskup A8, það dugar ekki. F6, hrókur Hás, nei, hann er bara... Hann leggur á flótta með kónginn. Hann er bara kortur í mát hana. Kortur í mát, segir já.
Það kom, já. Hvað er mátið? Hann leikast við drottningunni. Ha? Hann Nei, leik drottning ha? G7. Úff, Vá. og gefst upp. Þetta var svakalegt, Magnús bara fórnar höndum hana, já. Þetta var, hann vissi að var heppið hana. Já, þetta var svakalegt. Það er eiginlega búin að leika á sér með því að hleypa hann inn, en Magnús Pálmi, nafn hans, hann, já, sló ykkur saman þarna og leika sér heilli drottningu og þetta þýðir að Magnús Örn er komin í 2,5. Já, hann er alveg í, og er þá í, hann er í baráttunni þá. er í öfnunarsætinu, fjórðarsætinu, sem að, já, færi menn inn í undanúrslitin. Hann er líka búinn að taka hjásætu, þannig að það er sterkt fyrir hann. Erum við komið með úrslit í öllum skákum í þessar umferð? Vantar eina skák, ætli hún segja það gangi. Jóhann og Örn Leó, þeir eru enn að tefla. Jóhann og Örn Leó, og við sjáum það þarna að þeir voru að klára þetta. Sýnist Jóhann hafa unnið. Þetta er alveg svakalegt skrið sem að Jóhann er á. Komið með 4,5 vinning og hann er efstur, hann er einn efstur að lokinni 5. umferð með hálfa niður. Það er rosalegt. Helgi er ennþá næstur með 3,5. Hjörvar komin upp í 3. sæti með 3. Og það eru svo Dagur Ragnarsson og Magnús Örn sem að eru í 4. og 5. sæti með 2,5 vinning. Já. Þessir 5 keppendur eru líklegastir í augnablikinu. Þannig að Jóhann virðist ætla að sigla inn í 4 manna úrslit. Já, hann er komin langleiðina. Hann komin með annan fótinn allavega. Allavega annan fótinn. Það er spurning hvort hann já, það er ekki sem bara topp 2, þannig að fá að kvitt í undanúrsliða einvínu sem að skiptir alltaf máli. Já, einmitt. Sérstaklega fyrir þessa menn. Nú, menn Við erum að fara fljótlega yfir í 7. umferð og þar fáum við Sigurbjörn Björnsson sem hefur kvitt á Olgu. Hjörvar Steinn hefur kvitt á Braga. Örn Leó kvitt á Helga Ólafsson. Magnús Örn kvitt á Jóhann. Já. Og Dagur Ragnarsson kvitt á Magnús Pálma. Og það er Bárður sem situr yfir. Hver finnst þið vera mest spennandi viðregnun af þessum? Það er spurning hvort það sé Magnús og Jóhann nema og sérst með eitthvað. Magnús og Jóhann, það getur verið skemmtilegt. Sérstaklega út af því sem við vorum að tala áðan, þessum klassíska teóriustíl sem að Magnús Örn hefur. Já, ég hef að spá því að sé spanski leikurinn. Það gæti verið E4 E5, en ef að Jóhann er í stuði þá gæti hann líka svarað E4 með að leika G6, hann er líklega til að gera það. Mér sýnist aðeins þurfa að fínstilla fókusin á þeim hann á borðinu fjær. Já, byrjum við erum þetta borð er nei, ok, fóru við þarna. Svona, og hinum minn eru hér. Það sjáum við á fókusin komin aftur. Já, byrjum við, Jóhann er hann að hinum minn, hann er á borðinu fjær. Já. Þarna er fókusin komin. Nú erum við komin með þetta. Og þeir eru fjórða borðið. Og Jóhann býður eftir anstæðingi sínum, Magnúsi Erni. Hann hefur kannski bröðið sér út í góðaverið að fá sér fest loft. Það eru bong og blíða hérna. Já, einmitt. Það er frábært veður úti. Það eru ekki hækkið þetta aðeins, já. Þurfum ekkert klukkan hinum meginn, svona, takast í hendur. Þannig að sjáum við þá. Klárir í bátana. Og Magnús Örn hefur ekkert verið neitt sérstaklega virkur síðustu misserinn í skákinni. Hann har alltaf tekið einu og eina á Íslandsmóti skákfélaga. Já. En ég held sér alveg ótt að segja að hann haldi sér ennþá vel yfir 2 og 3 styrkleikarnir sínum. Já, Magnús er skákmaður sem að klárlega væri alþjóðlegur meistari ef hann hefði svona gefið sér meira tíma í skákina. Já, einmitt. Svona einbeitt sér meira akademískum ferli og vinnu. Hann er, ef ég man rétt, starfandi prófessor í Háskóla Íslands. Já. Í verkfræði. Já, ég segi E4 G6. Já. Hvað segir þú? Ég ætla
maður sjá, ég ætla að segja F4 finnur 6. Já, það er C5. Já, Það er ok. sikilegur. Við erum báðir kolránt Kolrand fyrir okkur. Þeir eru á og við erum með byrjum við. við erum mögulega með ránt borð uppi og við erum með Sigurbjörn og Olgu uppi. Já, byrjum við. Það Þeir eru eru Olga- á fjórabarði. Það er Olga tefla sitt hliðarabriði. Sitt hliðar system. Já, Þannig að fá það. Byrjum við. Fáum á hérna svona. Nei, fyrir ekki. Þannig vorum við það. Jóhann teldi Sigurleifur, sínst hann hafa telt kanabrið og Magnús svaraði með C4 og ég get alveg sagt þér að ég hef telt nokkur svona skákir með svarta móti Magga Já, og Jóhann er að fara í svona brottkaltar uppstillingu. Jóhann er alltaf mjög vel skólaður í svona brottkallar. Já, þeir eru báðir að fara að tefla fyrstu 20 leikina nokkur hratt ætla ég að segja. Já. Vegna þess að þetta er svona, Jóhann hefur telt svona uppstillingar á móti bestu skápnum í heimi. já, Faldersson, Ljúbójevits, Já, já, já. og þessu gæjum. einmitt. Þannig að hann er vel skólaður í þessu. Við getum báðir sagt nákvæmlega til næstu leiki. Já, já. Ok, hafum við biskupin á F8, annar plan er að fara með drottningun á C7 og færi biskupin yfir á D8 og þaðan yfir á C7 og drottningin fyrir á B8. Já, ég að fara jafnvel samt með dronninguna C7 og Já, þetta er mikill skotgrafa hernaður, þessi stað hjá svörtum. ég náði nú samt einu sinni svona eiginlega snúa á Jóhann ansi mikið í akkurat þessu aðbreið með hvítu. Já, Þá var ég búinn að kynna mér svona eitthvað plan þar sem að frá ungu stórmestrarlega Vandi Vatja og náðu svona að fylgja því svona nokkuð langt og fekk yfirbúrastöðu en Jóhann er Jóhann hann náðu að snúa með í lokin. já. Einmitt. Nú, eitt plan fyrir hvítan í þessar stöðu er að færa drottningun yfir á F2, færa riddarann á D4 og setja Já. press á B6-spið. Setja svona press á skálínuna á þessi peð. Jóhann leikur hrókur B8 og þá getur hann svarað hótunum á B6-spið með að leika bara einfallega biskup A8 og valda piðið þannig. Akkurat. Það er eitt plan fyrir svartan í þessu er að færa kóngin yfir á H8 og koma með hrók yfir á G-línuna og íta G-piðinu. Þannig að kemur hann og G5 bara strax. Já, G5 strax, já. Hann, býður ekki einu sem með því að leikur ekki kónum. En þessi G5 leikur er svona svolítið til að styrkja henni riddar hann á E5. Já, hann er kannski ekki beinleins að fara beint í mátsókn á kóngsvagnum. Heldur meira stoppar F4 framar svona hjá hvítum. Já, biskupin fyrir að C6. Við veist alltaf að reykja henni riddara tilbaka. Þá minkar pressan á það peð. Riddarinn fyrir tilbaka á B2. Svartur er ekki með mikið rými í þessum stöðutípum en heldur sínu svona á þessum þremur reytaröðum og smátt og smátt vonast eftir að fá spil. En Jóhann verðist í fínu formi. Sjá hvernig hann heldur alltaf þessu smá tíma fórskot. Já, 30 sekundur. Hann er ótrúlega lungið með þetta. Leikur á svona jöfnu tempói. Og þetta afbrigði er kallað broddgaltar afbrigðið og það er talað um það að þessar tvær stungur sem að svartur á í stöðunni að leika annarkvort B5 eða D5 séu svolítið einkennandi fyrir þetta að opna stöðuna þegar mennir eru rétt staðsettir. Já, við sjáum þessi peð sem liggja hann á sjöttu reytaröð hjá svörtum og þau svona stinga svolítið út eins og broddgöldur. Þegar þú kemur á nálægt þá færðu stungu. Einmitt. Það fyrir riddarinn G6 þá vantilega hinn riddarinn frá F5. En Magnús hann segir, ok, það komið tíma aðgerð og ítir hérna C5. Mögulega var þetta ónokvæmt í Jóhanni eða hvað. Það er leppin hann á skálinni á milli drottningana. Og hann getur tekið með biskup er það ekki á C5, hann gerir það. Já, onni á D6, onni á A6 líka. Mögulega er Magnús að þetta er nú kannski ekki reynt peð. Það verður kannski onni á A3 hann í lokin. En það er smá pressa spurning hvort hann er að fara bara tilbaka með riddarinn á fara á E5 eða F4 eða F4 jafnvel, já. Hann gefur sér smá tíma núna, Jóhann. Loka skálinni en ég verður einhverjar áhyggjur af þessari leppun á C-línunni á móti. Er það eitthvað sem að geti verið að trufla? Já, geti mögulega geti verið. Jóhann heldur ennþá betri tíma en þetta er svona aðeins að jafnast út. Nú, það má segja að núna sé mótið hálfnað
við ætlum að tefla fyrir ekki 11 umferðir í dag og við erum hálnaði með 7. umferð og við ætlum að taka stutt hlé að þessari umferð lokinni fyrir keppendur aðeins að ná andanum eftir fyrstu 6 skákinnar sem að Ritter F kom, Biskup tilbaka og tíminn hefur jafnað svolítið, já, heila vera lót. Já, Jóhann gaf sér tölvöran tíma á hann í þetta Ritter C4, já Ég hugsa myndi nú frekar kjósa hvítustöðuna ég mætti ráða Já, Ritter A5 núna hótun, bara bein hótun mjög óþægilegur og onni á DSS, hann ekki bara snúma á hann? Já, ég held að reynilega hann sé að vinna að minnst okkarstu peð núna Hann líkur rúkur til Series 8 þá náttúrulega hangir á D6 Já, Ég sé enga ástæðu fyrir því að við ættum ekki að taka það peð það getur tekið það bara bæði með rittaraðar hók Já, síns manni sko skákin í forgrunni Bragi með svart á móti hverjum hvernig fór hún Hjörvar og Bragi Já, mér sýnist Hjörvar hafa lagt Braga af velli Hjörvar að koma, já, hann fær hann einhverja Super Mozzo skulum samt halda okkur við þessa Já, Magnús gaf sér kannski full mikið tíma í þessu ákvörðun en sammála því hann drap á D6 Rókur fyrir tilbaka á D8 og nú verður væntanlega rittarinn að hörfa Þannig er að spurning hvort að Jóhann sé að fá það sem við kallum að einsku clock pensation að fá svolítið mikið tíma fyrir þetta P sem hann tapar Já, einmitt Svona tímabætur Ok, nú kemur hann á Biskup B5 Jó, hann er mjög góður eins og við höfum áður talað um að halda kúlinu í tímarhæki Já Þeir segja það sem hafa fylgst með því að púlsinni hjá Jóhanni breytist mjög lítið í skákum alveg sama hvernig staðan er á borðinu og klukkunni hann heldur alltaf sínu svona rólega og yfirvega Nú svona komum yfirbræði við eitt fítisvíta eitthvað svona takt ok, hann dróðum tilbaka þá komum svona eitthvað fítis að drepa C4 biskutarbyrðar E2 einmitt eitthvað svona taktík en Magnús forðast það hann er í smá vandræði með klukkunni biskup C5 er eitthvað fítleikur lokar það svo línu og svona minka pressuna Jóhann er í parið við getum ekki rittar D6 Já, hann getur líklegast þá bara tekið svo B5 og Já, hann er enda óþæri en samt Já. já, Þetta er pínlítið óþægilegt af því að hvíta kóngstaðan er einhvern veginn þannig að það er alltaf hótanur upp í borði hann leikur, já, E5 já það er svolítið kaldur leikur þetta peð getur orðið veikt athyglisvert og Jóhann tekur A3 Nú er Jóhann já, ok, hann dreipir hann er búin að, í rauninni búin að fórna peðin tilbaka Já, en biskup DS núna reynir að ná svona góður í fótfestu með hennar biskup og svona stjórn á stöðinni valda bæði peðan á B4 og F5 og betra rými Já, Jóhann fyrir alínuna og Magnús loftar út Jóhann býður kaupin hann sjáum klukkuna hjá þeim og Magnús hefur að mér sýnist 30 sekundur Jóhann leikur drókning E2 undirbyrja bara komið með hókin inn og tvöfata þá á annari reytaröð Magnús kemur í veg fyrir það Jóhann heldur drókningum inn á hann er svolítið að terpa upp á tíman eða ekki Já, mér sýnist það Það þarf að halda mörunum inn á og náttúrulega möguleika á að 1 og 40, 20 eitthvað sekundur hjá Magnúsi Þetta er pínulítið óþægilegt fyrir hvíta vegna þess að kóngstaðan er aðeins gloppótt en Já. svartur nær samt sem að það er ekki alveg að virkja biskupin sinn í þessar stöðu Nei, ef hann næði því þá myndi kóngstaðan mögulega að fara að telja Spurning hvort hann getur náða hvað gerist þarna? Hafði- Ó, hann lék af sér Nei, Já, nei, já, nei, já, nei, já. það fer í leppuna maður. Jóhann Úff. lúmskur þarna maður Þarna náði Jóhann einhvern veginn eins og talaður að svona einhvern veginn halda sér á lífi Já, halda þessu gangandi Já, Rosa góður í þessu Halda tíma á fórskotinu þetta var Mér finnst þetta vera sko Ég hef svolítið spáð í þessu með Jóhann Við erum alltaf báðið fengið að kynnast í hvernig vinnubröðurnas eru og alveg ótrúlegu famaður í skák og Magnús ekki sáttur hana Nei, hann er mjög slottur með sjálfum sig Hvernig hann nálgast skákinnar og hvernig hann Svo dettur hann bara í glótið Já, já Já, já, við þekkjum þetta Já, hvernig Jóhann einhvern veginn leggur skákinnar svona upp og þessi stíll sko að
ég er að velta fyrir mig hvort hann hefði tilengað sér þennan stíl eftir því að menn fóru að tefla með viðbótartíma. Ég meina, Jóhann var náttúrulega upp á sitt besta á þessum tíma þar sem menn voru bara með þennan fasta tíma á alla skákina. Já. Hraðskákir voru bara 5 mínútur, engin viðbótartími. Kappskákir Hvað voru... er þeir ennþá að hana? Já. Það er Örli og Helgi sem er að tefla með Hrók og Kóng á móti Hrók, Rittar og Peði. Hvað er? Það er nú eitthvað jættabli en Helgi er eitthvað að reyna. Já, meinur hvort hann hafi svona byrjað svolítið að aðlega stílina að tímamörkunum? Já, ég velti því fyrir mér því ég meina ég man alveg eftir því að hérna, í gamla daga sko áður en við byrjuðum að tefla þá las maður skákir þar sem að Jóhann var í tímarhaki skilur á klassísku tímamörkunum þar sem menn höfðu 2 tíma 40 leiki og svo auka klukkutíma þú veist eftir 40 leikina en hann lendir ekki í þessu dag hann teflir hraðar og ég held að þessi meðvitað ákvörðun hjá hann að halda þessu svona annarkvort tímaforskoti eða bara nægum tíma vegna þess að hann veit hvað er slæmt í þessum tímamörkum þar sem hún fari ekki auka tíman eftir 40 leiki eða 60 leiki að vera fastur í tímarhaki. Algjörlega. Og það er sama í þessum hraðskákum ef þú leyfir þér að hugsa eitthvað og þú lendir í tímarhaki þá ertu ekkert að fara að vinna upp mikinn tíma með þessum auka 2 sekúndum. Þú heldur þér á lífi en þú ert svolítið fastur. Já, við sáum þetta svolítið með hann hérna Magnús, þegar hann tók þessa mínúti að drepa Peði. Já. Þú veist, af hverju? Og það kosti hann svolítið, hann þurfti að fara að leika hans hraðar. Já, einmitt. Og leika af sér. Sem hann hefði líka ekki gert með meiri tíma. Maður sér þetta hjá Jóhanni, hann virðist alltaf einhvern veginn ná að eiga inni tíma þegar hann þarf á því að halda, þú veist, hann einhvern veginn. Ef það kemur krítiskt augnablik þar sem hann þarf að gefa sér tíma, þá á hann tíma oft til, sko. Já, einmitt. Þetta er mjög klókt hjá hann. En ég sé nú ekki hvernig Helgi á að komast eitthvað áfram hérna, jafnvel þó hann vinni þetta Peð, Já. er þessi staða fræðilegt jafntefli. Einmitt. Þannig að hann er svona að reyna eitthvað að pressa á klukkunni. En manni finnst samt sem aður í prinsipinu er rétt í rauninni fyrir svartan að tefla þetta áfram og það er ekki fyrir næstu 50 leiki án þess að Peð hefur hreyft sig eða nokkuð maður hefur verið drepinn sem að Örli og geti krafist jafnteflis í þessari stöðu. Já. En það er náttúrulega mjög lítið upp á að tefla. Já. Þó Helgi sé að gera þetta besta þarna með Hrókin. Ég áttum ekki alveg á svona hvaða plani hann gæti eða beitt hann að kongurinn bakka bara já, þannig að Já, eini sem virðist vera að koma kongnum af Esjureitnum og koma honum ok, hann fyrir hann hínum nær. meginn, já, er þetta eitthvað leið til að vinna þetta Peð og þannig aðeins að passa sig Bopp Rittarinn er á leiðin á D5 með skák og Já, þannig að þetta ykkur tapat allir Nei, nei, hann getur nú alltaf drepið þetta Peð og Það sé að, já, mér sýnist eins og hann sé að setja sig við það núna og drepi bara Peðið, eða hvað? hvað gerir Helgi? Nei, skákar, eða hvað? Hann er ekki alveg örugur. Nei, Þetta er D5, já, komum tilbaka. E7, þá kemur kongur F7. Er þetta F6 leikur? Nei, hann er leppur náttúrulega. Já, Rittarinn heldur valda Peðinu og Já, hann er ekki að hreikja konginn frá þessu rittar held ég. mér er þetta búið til einhverja sensa í þessu sko fyrst að Peð kom svo langt. Já, ég held að Helgi ætti nú bara að drepa Peðið svona og hérna eiginlega bara búið til möguleika á að klúra þessu. Já, Ég sé enga sérstaka leið til að vinna þetta. Pókur E6, já, ok, hvað svo? Já, Helgi virðist alltaf hérna já. tefja hjá okkur pásuna. Það Við, voru mjög tæpara tíma. já. Hann fellur á tíma. Ég á ekki aukvöldingur. Þetta herbrað hjá Helga að Já. tefla hann í bótt, það bara, það hafðist. Þetta Helgi segir, já, hann gat leikið E8 drottning og skákað af. Já, Hann gat þingað jættefli í einu leik. já, Hann gat vakið upp peðið
við erum því miður ekki með sýningaborðið, það datt út í okkur og það er líka ónumkvæmt á einhverjum tímapunkti. En já, hann gæti vakið upp drottningu og skáka svo hrókin af, sama hvernig dreipið er á E8. Það er sem að Helgi var að sýnunum, að þessi stað fellur örlega á tíma Magnað. og þessi úrslit eru ansi góð fyrir Helga sem að fer þá í 4,5. Má sjá hvað vantar okkur hérna. Það var 7. umferð, já, við erum að koma með öll úrslitin og sjá. Já, á 5,5 Jóhanni, hann virðist nú bara geta slaka á og kemst í undanúrslit, en við veitum að ná þessum litum sínum, Já, fá kvitt í undanúrslitum. það eru 2 efstu sætin sem eru mjög Já. dýrmætt hérna. Og Helgi er þar, einmitt núna, með 4,5. Vinningi eftir Jóhanni og hálfu vinningi á undan Hjörvari. Og þessi 3 virðast svona vera komnir í nokkuð góð mál. Hjörvari með 4 vinninga og næsti maður er með 3. Já, Næstu 2, það er Dagur og Sigurbjörn. Dagur og Sigurbjörn. Sigurbjörn er ennþá alveg inn í þessu. Ég held reyndar að Jóhann Helgi og Hjörvar eigi allir eftir að taka yfirsettur. Það gæti ekki passað eða hvað. Sigurbjörn á eftir að sitja yfir og Helgi situr yfir í síðustu umferðinni og Jóhann situr yfir í 9. umferð Og ég hef ekki tekið eftir yfirsettur á Hjörvari eða og hvað. Hjörvar situr yfir í 10. umferð. Já, þannig að þeir eru allir eftir Já, yfirsettu þessu. það er nú eftir að þessu. Magnús vantar að, já, hann getur verið svekktur með þessi úrslit á móti Jóhanni. Hann með fína stöðu og jafntefli hefði alveg haldið honum í góðri baráttu. Já, einmitt. Þá ennþá sjensinn, þetta tap var dýrt hérna, dýr áleikur. Magnús Örn er búinn að sitja yfir og hann mætir Helga í 7. umferð. Og Dagur er líka búinn að sitja yfir og hann á eftir bæði Jóhann og Helga. Þannig að Dagur getur Já. með góðri framistöðu í síðustu umferðunum. Það spytti frá sér. Já, komið sér aðeins óra töfluna. En það sem að pása núna, ef við kannski aðeins að standa upp og taka 5 minúta kaffipásu. Það væri fínt og við leyfum þessum myndum að lifa af keppnisalnum á Sernin Vínbar, Laugavegi 41, 7. umferð hérna eftir örfáar mínútur. Já, sjáumst þá.
Já, komið sælir aftur, kæru áhorfendur. Við erum að gera okkur klár hérna fyrir 7. umferð. Og við erum með efstamann mótsins Jóhann Hjartarson. Hann í forgrunni, hann hefur hvítt gegn Degi Ragnarsinni í næstu umferð og Jóhann er búinn að byrja frábælega á mótinu. Hann er með 5,5 vinning eftir fyrstu 6 umferðirnar. En Dagur hefur 3 vinninga og það er lykilatriði fyrir Dag núna í næstu 2 skákum að ná sér einhverja punkta gegn Jóhanni og Helga sem að verma efstu 2 sætin í mótinu ef að Dagur ætlar að eiga möguleika að koma sér inn í úrslitin. Það er lykilatriði. Við erum með grunnfeldsvörn hjá þeim og skulum við reyna að fá upp stöðuna hjá þeim. Hún kemur hér síns mér. Jóhann er með stakt peð á D-línunni og þetta er nú allt saman þekkt. Hrókur E1. Dagur getur tekið biskupaparið með að drepa hann á B3. En peð á E7 er örlítið bakstætt og eftir leik eins og biskup G5 þá næði Jóhann að setja pressu á peðið. Við sjáum að Jóhann hann heldur sínum stíl eins og hann er búinn að gera vel í mótinu til þess að hann er með 4 mínútur og 9 sekúndur á klukkunni og taka það fram að hann byrjaði með 4:02. Hann er búinn að græða tíma í fyrstu leikjunum. Þannig að hann er búinn að halda mjög góðum hraða. Hrókur E8 á H3. Jóhann kemur fyrir að biskupin fara þarna niður á Gunnar 4. Dagur gefur sér smá tíma í þetta. Það er spurning hvort að Dagur vilji taka biskupin á B3 strax eða bíða með það. Eins og ég sagði að peð á D5 er stakt en það er ekki veikt í augnablikinu, það er kyrfilega valdað og það gæti orðið styrkleiki ef það nær að skapa einhvern usla með framrás síðan með þér. Nú virðist Jón vera að leika riddari D4 já og Dagur líklega bakkar þá jafnvel á D7 eða hvað. Hann gerir það og biskupin fer þá á G5 og setur pressu á E7-peð. Nú er Jóhann farin að gæla við að leika kannski D6 einhvern tímann. Það er drepið á B3 og Jóhann tekur með peðið. Það er svona þekkt í þessu að taka með peðið og taka á þetta tvípeð vegna þess að alínan opnast og peðið á B3 valdar A4 og C4 reytin frá riddaranum. Þannig að riddaran á enga sérstakka reyti. Svarti riddaran á B6. Dagur þenir sig aðeins á kongsvögnum til að losna þennan biskup af skálinunni. Það er ekki eins mikið pressa niður á E7-peðið. Nú á Dagur dálítið erfitt með að nýta hrókinn sinn á A8 því þá fjalli peðið á A7 þannig að það er spurning hvort að Dagur gefur sér tíma að leikur A6 já og ætla vendilega að leika þá hrókur C8 fljótlega og Jón leikur H4 já beinir svona spjótu sínum að kongsvagnum svona smá pot til að búa til einhverja veikleika. Spurning hvað Dagur gerir, hvort hann láta það standa eða hvort hann ítir peðinu á G4. Ekki gott að segja. Hann leikur riddari C8, hann ætlar þá yfir á D6 kannski. Það var uppskipt á G5. Og nú er spurning hvort að Jón getur nýtt sér eitthvað að kóngstaðan hefur opnast. Það er freistandi að leika eins og drottning H5 en þá er riddarinn á D4 uppnámi þannig að Jóhann leikur fyrst biskup 1-5 og býður uppskipt á svartari biskup en það hlýtur að vera góður leikur því að það væri hræðilegt fyrir Dag að missa biskupin á borðinu og hann leikur drottning B6 já, kannski klóku leikur því að drottningin getur sveiflað sér yfir á kongsvanginn. Við sjáum eftir uppskipt á G7 og kongur drepur þá er riddarinn ennþá undir pressu á D4. Við skulum fá þá félagana í upp og svona í nærmynd. Hann sjáum við þá. Það er það með Jóhann og Dag.
Og þeir eru, já, hann drepur á G7. Jóhann er ennþá með eins og áður tölvöld betri tíma, hann er rúmlega mínútu forskot á klukkunni og virðist mjög afslappaður. Er hann ekki bara líka með töluvert betri stöðu? Jú, mér sýnist það vegna þess að fáum borðið hérna upp eftir, Kóngstaðan er orðin ansi glopp á til degi og mennirnir vinna illa saman, illa staðsettir, Rittarinn er ekki komin í spilið. Ok, Rittar kemur á DSS, hann reyndar Kannski, allt í henni hrókar háata bara upp úr engu. kannski er hann allt í hann að fá Hvað spil rugl er núna. Já, ég var að tala með það að drottningi frá D8 yfir á B6 Já. og sá fyrir þess að söfla sér á Kongsvingin og kannski er hann núna að búa eitthvað til einmitt upp úr þörru. Þetta er svona... Þetta er sérstakt, já. Þetta er upp úr engu. Já, Ef maður tapar fyrir ykkur svona dæmi, þá er maður fúll. Að þetta er svona... Þetta er eitthvað sem að svona... verður bara til óvart. Þetta er ekki beint planað eins og stund, sko. Einmitt. Þetta er bara svona, herðu. Já, Gerist. ég á allt í henni þetta. Svona óvart. spurning hvernig Jóhann bregst við þessu sko. Hvað er svona Jóhanns legast að gera? Er það leika F3 eða er það leika... Já, hann er komið hana. Já, Ok. Rittari, já. Hann Kemur ætla eitthvað... bara að valda hérna H1. Já, það kemur mjög mentu tilfærsla. Rittarinn er frá G3 einmitt. Hann valdar H1 Hann Og- valda bara H1 og verður ekki mátt. og hefur auga líka með F5 og H5 reytunum sko. Já, rétt. Þetta er mjög Jóhannslegt. Jóhann er náttúrulega yfirleitt mjög elegant í sinni nálgun og á taflmennsku. Ég held nefnilega að hrókar H8 sé bara ekkert góða leikur núna. Nei, Spurning bara, Rittari D6 bara bæta stöðuna þess. Eða hvað? einmitt. Valdar F1-reyndin og tengja hrókarna. Til líkilatriði fyrir dag að vera svolítið snöggur núna. Hann er detta henni í mínútu. Kemur þessu leikur, en ég verð að lýsa yfir. Ég er bara ótrúlega hrifinn af þessu nálgun hjá Jóhanni, hvað hann heldur þessu tíma alltaf í öllum skákunum. Ég veit það, þetta er bara alveg magnað. Ja, þú veist, það er auðvitað að segja bara, ég ætla bara að tefla hraðar. Já, En Jóhann bara hefur svo mikil gæði já, eftir allan hann feril og svo gott innsæi. já, Þú veist, það er ekkert hlaupið, það geta bara alltaf leikið svona, kannski ekki besta leiknum, eins og þú sagðir, en svona nógu góðu leikjum. ég veit það, já. Hann leikur bara nokkuð vönduðum leikjum og heldur stöðunni gangandi og heldur tímanum. Sjáum að Jóhann var að leika Rittari F3 og Dagur, hann sveifla drottningunni yfir á drottningavangin aftur. Já, nú kemur bara þreifaldur, já, á Já. nánó. Akkurat, Okay, og svartur er bara komin í vandræði núna. já, virðist þurfa að fara með Rittarna frá til þess að, já, leikur Rittari. 5, allt er læg, ok. En núna vofir yfir eitthvað á Kóngsvagnum, sko. Já, kortur í eitthvað svona, Það er spurning með að drepa á F5 og drepa á G5 og leika hrókur F3 eitthvað svona, dittir mann í hug, sko. drottningi geti opnast þarna, H5, Já. getur mjög hættulegt í einhverjum stöðum. Ég spurði hvort hann... Já, Jóhann er farið að klæja puttana að fórna núna, sko. En maður er aldrei að fórna með betra, Jóhann hefur sagt hann það. kenda okkur það. Þannig að leikur drottning D3 finnst mér og drottningin hefur það auga með hásur það er onni á E3, sem skiptamunur, en þá kemur drottningin inn á H7. Já, Og kjölfari kemur líklega bara Rittari H5 og þú stoppar ekkert svo... já, það er algjörlega búið af því að, Bittu nú við, en þá þarf hann að valda núna Rittarinn F5 ef það gengur ekki að drepa. Ég er betra að drepa G3 heldur en E3, sko, bara til að vera ekki mátt. Hann drepar E3. Já. Ég held að það sé bara með tapa þetta er bara búið, já, þetta er búið. Bara Rittari H5 núna. Ok, hann á Rittari F5 þá. Hann á Rittari F5 tilbaka. En ég meina, hann getur þess vegna bara að drepa eða fyrst, er það ekki? Og það svartur er ekkert að vera að Jú, gera. hann drepar bara núna, það er rétt. Og svo bara fyrir henni. Hann er með alla mennina og ef við notum Kasparovs-regluna, Kasparov taldi bara mennina í sókninni á móti mennina sem eru í vörninni, þá er hvítum með unnið. Já, hann er eiginlega með svona 2 hálfamenn. Rittarinn er komið inn, hrókurinn tilbúinn. Ok, biskup G4 reyndar, valda ritti. Rittari, ok, hann leikur hrókur E4, já, einmitt. Undirbyrg kannski. Já, ok, hann vinnur bara lið. Já, hann verður að gefa drottninguna og Já, þetta er bara búið. þetta er búið. Takk ekki bara með drottningu. Nei, það tökum við Rittara. Hér held ég að frasin gríðarlega vandað, eigi við. Já, já, þetta var mjög virkilega vel gert hjá Jóhanni, sko. Trúlega, sko, ef það væri hérna, ef það væri lifandi stuðlar, hann hefði reyndar hríðlakka núna á Jóhann, en Já. ég myndi setja á Jóhann núna, sko, hann er alveg, Já.
Kannski eina sem geti sett strik reikningin fyrir Jóhann er að hann verði orðin lúin eftir 11 umferðir. Bara akkurat það sem þú talar um áðan. Það Já. er svona eina sem að vinnir á mótorum, það er svona eitthvað þrek. Sjá að Jóhann er að vinna hrókina 8 dagar hlýtur að gefa þetta núna. Eitthvað rók, já ok, hann svona, nei, hann tefnir þetta aðeins áfram. Já, nei, Já, þetta var bara show of respect, sko, Já. eins og við segjum. Þetta var frábær skák hjá Jóhanni, vel útfært. Frábær tímanótkun. en ég misti nú að því, mér sýnist öllu að tapa, það er rétt hjá mér. Örlegu vann Braga. Hann vann, það virkaði eitthvað svo tómur hann að, Já, hann vann Braga samkvæmt mínum heimildum. Og Magnús Örn lagði Helga að velli. Helga Ólafs. Já, með svörtumörunum. Í 21 leik sem kannski, Herri, þá hoppar Magnús í, býtum við, okkur vantar reyndar núna, nei, þetta er komið. Magnús hoppar í fjórðarsæti, já, Jóhann er ennþá bara með heiminskautum, er eiginlega, já, nánast örugur áfram. Hjörvar lagði Olgu að velli með svörtu og Bárður Örn vann Sigurbjörn Björnsson. Mátaði Sigurbjörn. Herri, býtum við, þetta er rosalegt sko, Er þetta ekki galopið þá? þetta er galopið. Jóhann er með 6,5, Já, er eiginlega örugur. 1,5 vinningi eftir er Hjörvar með 5 vinninga. Stendur nokkuð vel. já. Helgi Ólafsson 4,5, þrátt fyrir tapið stendur þokkalega vel. Af því að það er vinningur í fjórðarsætið. Það sem Magnús Örn situr. Já, En fyrir neðan hann eru 4 skákmenn með 3. já. Það er Dagur, Örnleó, Bárður og Sigurbjörn allir með 3 vinninga og allir, má kannski segja að allir eiga í rauninni möguleika á að klóra sig upp í fjórðarsæti, Já. raunhafa möguleika. Ég held að við eina sem við getum sagt er að Magnús Pálmi og Bragi eru ekki að hafa góðan dag og virðast vera Já, út. einmitt. Olga er með 2 vinninga, hún er vinningu undan Braga, ekki góða möguleika, smá möguleika ef hún gefur í lokin. Einmitt. Olga á eftir Örnleó, Magnús Örn, Dag og Magnús Pálma. En allt anstæðingar sem eru algjörlega raunhæfir fyrir hann að vinna. Þannig að með góðum endarspretti þá getur Já. hún klórað svo á töflunni. Það er ekkert galið að hún takir þennan endurbrett sko. Nei, mitt. Já, þetta er Menn setja Spennandi. niður, þannig ertu búin að sjá kannski einhverja skemmtilega viðuregn í næstu umferð eða hvað? Hjörvar Steinn hefur hvítt á Bárð, Já, Örnleó hvítt á Olgu, Magnús Örn hvítt á Braga, Dagur Ragnarsson hvítt á Helga Ólafsson og Magnús Pálmi hvítt á Jóhann. Sigurbjörn situr yfir. Þannig að það er kannski engin svona afgerðu viðuregn. engin toppviðuregn Nei. beinlínis nema kannski Dagur og Helgi, en við höfum kannski séð dálítið mikið af þeim. Já, það þetta sem sé hafa svona að reyna að dreifa þessu eins og hægt er kannski. eða Já, hvað? við gætum kannski litið á Örnleó og Olgu Já, svona sem dæmi, eða Magnús Örn og Braga sem eru með hann að fjær. Þannig sjáum við á allt viðuregnir sem að, já, fyrir Magnús er hún náttúrulega mjög mikilvæg. já, Braga hefur ekki byrjað vel í mótinu og Hann er eiginlega nánast úr leik. já, Sem er svona, já, virðist vera eitthvað formleysi af því að mann síðast þegar hann teldi í hraðskák á hraðskákjum tapfélag, þá var hann nú alveg bara, fekk hann held í 9,5 eða 9,10 var bara Já. í formi. Ef við taka Örnleó og Olgu svona Já. aðeins að svona breyta til. Þetta er náttúrulega mikilvæg skák fyrir Örn já, og Olga getur, og Olga með sigri gæti svona að blanda sér í barátuna. já, og þannig sjáum við að Örnleó er að tefla svona sitt Já, hefðbundna hraðskákar system. þetta er svona college system. Já, Olga er grundfjöld skákmaður, þannig að hún er svona, þannig að Heldur fáum í við það? kannski, þurfum við kannski að hérna, nei, þetta er vill skákjumur, eða hvað? nei, þetta er nú rétt skáka, en þurfum kannski að fríska upp á borðið af því að það er stopp eftir stuttarhókun. Já, lágum við sjá. Hanna góða. Þarna fáum við Hjörvar og Bárð Já, og hérna Bárður, allir Bárður hafa frósið það. nei, Nei, þarna þarna kemur þetta. Datt einn hjá okkur, Series 3, já, þetta er svona kolli súkutort og hérna leikur Já. eithur og biskupið ettur og setur svo biskupið, þannig að skásötu biskupið. Já, Traust kerfi, en já, við erum búin að ræða hann stíl hjá Erni áður. Já, já. Hann svona passive aggressive. já, passive aggressive sko. Ef hann með biskupin á E2 og B2 og hann er bara að tefla á þeim reytaröðum nánast.
en þetta er staða sem hann getur telt hratt og við sjáum hann strax komið örlítið tíma fórskot, hann var bara með 4 mínútur hérna eftir fyrstu 10 leikina. Það er auðvelt að leika leikjum og hérna það er ekki mikið að gerast strax. Mitt. Og Olga er með svona skemmtilegan svona dýnamískan, aktívan skákstíl og kannski smá hætta á að hann fara að gefa sér aðeins mikinn tíma í þessari stöðutípu. Já. Hún leikur E6. Olga, já, hún er svona tiltölulega hérna nýkomin til landsins, hún er hérna flóttamaður frá Úkraínu til stríði og hérna já, er nú reyndar orðið nú þegar tvöfaldur Íslandsmeistari. Já, einmitt. Reyndar var mótið haldið með svolítið stuttum millibili, seint á ári og svo snemma ári og hún vann bæði mótin. Já. Og hefur nú þegar telt með íslenska landsliðinu. Skemmtileg viðbót við íslenska kvennalandsliðið. Ég heldur betur, þetta er svona hvatning, hún bæði bara að styrkja liðið og svona, ég heldur þetta að vera hvatning líka fyrir aðra svona, að þú þarft aðeins að gefa í þið og ætlar eiga sen, sko. Akkurat, þetta fjölgar í hópnum og Já. eykur samkeppnina, bara mjög jákvæð samkeppni. Og hún tók þátt núna á hérna, Íslandsmótinu í skák, Íslandsmeistari kvenna vinnur sér rétt til að taka þátt á Íslandsmótinu og stóð sér bara mjög verið þar og hérna, átti mjög margar svona skemmtilega skák, hún er með svona mjög dýnamíska stíl og hérna óhræddu að fórna á peðum Já, og einmitt. jafnvel liði Akkurat. og það verður svona mjög skemmtilega skákir. Það getur alltaf komið í baki á henni, ég man eftir einni skáki, man ekki mútið hverjum það sem hún svona eiginlega fórnaði yfir sig eins og maður segir. Já. Svo voru aðra skákir þar sem hún virkilega bara var að velja mönnum undir öggum sko, Já. stegari skákmönnum og það er rosalega óþægilegt einmitt, þú stegari að fá andstæðing sem bara ræðist á þig bara, sama hvað. Algjörlega. Mér sýnist nú Olga vera svolítið að fá betra tafl hérna, hún var að leika E5. Næsti leikur er biskup F5 og nær D3-réttnum og Örn er kannski búinn að tefla þetta aðeins og passist. Já. Við tölum áttum það svona í kennslunni að í byrjunum þú vilt ná þessum, við sjáum peðin hjá svörtum á miðborðinu. Einmitt. Þú vilt ná þessu peðin miðborði. Það gefur bara rými og svo er það svona dýnamist af því að þú ræður meira svona hvernig peðin fara áfram. Svartur getur sett E-peðið áfram, það getur stilt upp og kannski fett D-peðið áfram senna. Þannig að það svona gefur bæði rýmið og þessa dýnamisku möguleika. Já. Og við sjáum líka að við bara fyrir áhrendur sem að við horfum á fjórðurreitur á þennan borðinu sem er tóm í augnablikinu að svartu valdar er alla reitina þar. Já, og þetta er það sem við notum að fara passíft. Það hvítur ekki komið neitt mann yfir þriðurreitur. Einmitt. Það er svona svolítið passíft, þú ert að býða svolítið át þetta. Nú Örn var að leika B4. Biskupið fyrir að femja. Já, og nú er spurning Og væntanlega er þetta D3. Já. Þú tekur parið. Já, hann kallar á mann. Þetta er ekki... Þetta hlýtur að vera betra stað svartan. Já, alveg klálega. Og jafnvel bara E4 núna. Leikur E4, þú bindur biskupinn á D3. Já, er ekki bara. Hótar að drepa B4. Ég meina E4, rittari D4 og rittari E5. Já. Heldur alveg. C4 er þetta líka. Já, þetta er fullri stjórnastöðinni. Líklega er það bara góð leikur. Af því að annars kannski leikur hvítur sjálfur E4 og aðeins svona reynir að kroppa í í rýmið. En já, Olga er að tafla þetta mjög vel að spurning hvort að Örn þurfa að leika. Já, ég meina hann á ekki annað en... Sko, nei, hann á enga ritt. Hann verður að leika rittar D4. Ekki hann með leiki hinu rittaranum. Já. En ok, hann leikur rittar D4. Nú kemur jafnvel til greina að drepa þetta. Það er svona sko, biskupinn er náttúrulega frábær. En hún leikur rittar E5. Ég er þetta saman þessar nálgun. Þú ert með rými, þú ert með betri kalla. Já, ég meina hún getur telt á báðum vængjum núna. Hún getur telt upp á C-línuna. Hún getur jafnvel farið aðgerðar á kóngsvagnum. Hún getur séð leik eins og H5, H4, H3 til að búa til veikleika. Já, svo A5 hinum við. Já, einmitt. Svona eiginlega, ok, F4. Já. Nú held ég bara þetta C4 og hún dreipur þetta. Ok, það komur svona óvart þetta. Já, grefur aðeins undan biskupinn á D3. Ok, Örn dreipur með rittara. Nú spurning hvort að biskupinn þurfa að harfa á... Ennþá betra svart. Ég held E4. samt bara að það hefur verið betra að halda bara eftir F4. Já. Eða F4 bara styrkir biskupinn. Einmitt. Og þú heldur C4 inn. Bara leika ykkur leikjum og halda þessari bindingu. Enga síður hefur Olga núna biskupaparið og kóngstæðan er opinn. Ef við þyrftum að gefa tölvum að það og svo myndi ég segja -1 allavega. Yfir 1. Já, örugglega yfir það sko. Já.
Mínus 1,43 Það er líklega. alveg gali hvað tölvurinn er í dag sko. Einhverja svona stöður, það sem er bara svona biskupar og opna línur og verið kóngur, það kemur allt einu bara -4 Já, einmitt. sem að, Hún sé bara þvingaða vinning, sko. Já, nei, ekkert endilega, það á bara ekkert, við rauka stiðjast í venlegri skák, en kannski tölvuskák er það bara unnið. Já, einmitt. Og sé bara -4, bara biskupar, Já. heilu biskup, allt gott, en einhvern veginn, ok, maður hugsaður, já, það er samt mikið að vinna eftir, en tölvuna segir bara, nei, þetta er bara Já. kútur minn, þetta er bara unnið. Nú er Örlegu væntanlega gæri að fá eitthvað mótspil með að íta pöðunum á drottningavögnum, kannski B5 biskup A3 er eina sem hann Svona dettur í eina hug. trikkið að reyna að reyna að skipta mun, og þarna fór það, af því að hrókurinn aðfattar sem að hefði annars ekki átt reyti án Já. reit. Þetta hlýtur að vera góð leikur hjá henni og hún er, Heldur betri tíma líka. já, einmitt. Hún Er hefur, einhver úrslit komin, ekki búið uppfæra en þá. Já, það er endur úrslit baku okkur hérna hinum megin. Það er verið svart raunnið. Ef ég sé kongan rétt. sko, Dagur Ragnarsson vann Helga Lagði Ólafsson Helga, það eru stór úrslit. og Magnús Örn vann Magnús Braga. Örn Braga. Mhm. Þeir eru báðir í hörku séns að komast áfram. Já, Það verður rosalega bara það. Ég veit ekki hvað það heyrist en það er ykkur þjófavörðinn út það er eitthvað umstang hérna. Já, það er líf og fjör í miðbænum, maður rátt að segja það. Ég þetta er svo góð stað á svart sko, ég myndi ekki gera það, en ég get jafnvel bara að dreipa D4 og satt á hún með ömuna biskup. Já, ég veit það. Biskupinn á B2 á móti biskupnum á C4, þetta er alveg, Þetta er stöðulega, já hún gerir það bara, ok, ef hún draf bara, já. já, Þetta er algjört yfirbara tafla svartan, já, þetta er bara spurningum að bráta sig gegn. Og Einmitt. líklegast vill svartur tróða þessu biskup sem er C4 yfir að E4 og það hlýtur að vera já, ef hún næði því, sko, já. já. Það var þetta nú helviti erfitt. Ok, hún leikur kongur F7. Ég er með eina galna hugmynd, nei það gengur ekki, nei, ok, ég laga, take back. Ég ætla að fara að fórna eitthvað sko. Já, Á einmitt, F4, en þú einmitt. veist, náttúrulega dróndripur. En ef ég gæti fórnað F4 og Petripur, hrókur E2, drónd biskup D3. Einmitt. Þetta er, þú veist, það er svo stutt í þetta sé alveg bara krítist að Já, einmitt. sjáðu tíman og... Já, hún drepur á D4. Ha, vá, byrju, ha? Já, byrju, hún ætlar inn á E2, hann þorir ekki svona takk. Nei. Var þetta unnið? Ég veit, eða sko, drepir hókur E2 og vinnur allavega biskupinn og með aktívan hók, Já, sko. svo bara drónin G, hrókur Já. D2, svo kemur biskupinn inn. Það er bara eiginlega búið, já. En örlega kannski skynnsamur að hann setur biskupinn og hún bara fórn að skipta mig. Vá. Hún ætlar bara að setja biskupinn inn. Þetta, já, ok, þetta er þetta örgulega ennþá gott að svarta, en kannski ómikið. Nú er fyrir að 16 tíman, Olga eftir 13 sekundur, Örlega og 23 ár. Þetta er samt svona típisku örlegu, eins og ákvörðunin að drepa ekki tilbaka. Tók hann Já, bara strax. ég veit það. Búm, tíminn, nú Já. skiptir tími máli. Einmitt. Hann er svo góður að berjast. Ég er ekkert viss um Olga að klára þetta, sko. Örlegu Nei. er ótrúlega segur. Hann er Hann segur er þessu reyndar stöðu. að detta vel niður á tíma núna. Hann er í 14 sekundum. Fókusinn fór... Já, hann er komið, hann kemur og fer. Ég ætla að færa, hann á peðibílunu. Já, hann gaf skipta með tilbaka. Hún er ennþá með betra. Nú er komin þráskákmöguleikar. Fóru kannski hann aðeins, hrókur C2 að koma. Kongur H6, þá kemur hrókur H3, hún þarf að passa sig. Fer tilbaka, býðum hægir. Er hún eitthvað aðeins að klóra þessu? Hann hlýtur að skáka aftur. Þau eru bæði alveg á lakkinu, eins og við segjum, við það falla tíma. Sjáum samt hvað hann heldur velli, sko. Það er svo auðvitað bara Já, að tapa einhvern veginn strax í svona stöðum. Olga er samt tefnda vel. Drónin G5. og F4, nú kemur gegnabrót. Já. Vel gert í Olgu. Tegum við rók, ok. Drottning D5 kannski. Drónin D4, drepa A4 og kemst tilbaka að bera fyrir. Hlýtur að vera málið. Já, ok. Skákar aftur, sá það ekki. Hrókur Hrókur C4. Skákir á, skákir, Ólafur leikur! Ó! Hann fær mínútu. Hann fær mínútu. Þetta er vending. Og nú, þetta þýðir, ok, í hraðskák, þetta er reynd að kaupa tíma til að hugsa um stöðuna. Já, já. Getur sumir, þetta var ekki auðlendi gert, en sumir
taka þetta brot Já, viljandi til að einmitt. fá tíma sem er ekki vel gert. En augljóslega var þetta slys í Olgu. Hún fæ smá tíma til að hugsa núna Já, af því að það þarf að stilla klukkuna og Örli og fara mínútu. hann fær auka mínútu og skákin heldur áfram. Einn ólögu leikur því ekki töpuskák eins og einu sinni. En 2 síðatap. Já, Ef hún leikur aftur ólögu leik, sem sagt að skák og hún leikur drottningunni eins og gerir núna, til dæmis, þá tapar hún. já, hún leikur kongur G8. Við sjáum samt vinningurinn er ekkert auðsóttur. Það er hóttur eitthvað, hann næri að halda sér að velja. Þessi staða, hún, ef 2 tölur tapar saman, þá er þetta kolltap ákveð. Já, er ekki hóturinn núna samt sko drottning? Drottning D4. Já, drottning D4, en líka kannski drottning C5 og... Já, það er bara drottning D, hrókur C2. Já, drottning D1 og hrókur C2, Það er fullt af hóttur. Já, Það er fullt af hóttur. þetta er kannski bara, Já, hann hóttar bara að vinna drottninguna, beint núna. þarf hann að leika sko, hvar, drottning 1? Kóngurinn er alltaf veikur, sko. Hann er ekkert að lifa þetta af. Hann fekk svona Já, mínútu. leikur drottning 2. Þessi mínúta, hún var reynda tíma. Drottning C, var ekki drottning C5 málið samt eða? Mér fannst það, já. Aftur, hún getur leikið drottning C5. Hún er ekki alveg að finna bestu liðina, sko. Hún er ekki að koma sko, ok, hún er að reyna á valdi á C2-reitnum og nærði núna. Já, vinnur drottning drottninguna. hrókur C2. Hann gefur þetta. Já, hún svona, hún límdi sig á eina hugmynd Já. sem gekk á lokum, en hún átti vantarlega svona auðvöldari leiðir til að vinna hana. Já, Drottning C5 fara svo síluna, en virkilega vel gert í Olgu, þráttur að leikja ólögum leik. já, það er auðvöld að missa fókusinn, Já, lendir er svona. En við erum að sjá, einmitt, bæði, ólega leiki, menn að falla tíma, já, menn að leika af sér unnu skákum eins og Magnús Pálmi hitta hann liðinu og hann var alveg eiginlega rusli við þessum Drottning G7 já, leikamóti, einmitt, Magnús Erni. einmitt, En- trúi því. Menn eru það jafnir og góðir að bara eitt svona augnablik, það getur eiginlega svolítið brotið hjá sjálfstörtu og þá er mótið eiginlega farið, sko. Já, já, ég veit það, ég veit það. Það er svo stuð, þú veist, það eru menn svona jafnir að það verður svona ákveðin dýnamík og leið og þér fer að ganga illa einu vel, að þá kemur svona eitthvað svona sveifla sjálfstörtu sem að, Já. þú veist, lætur guður sem er kannski jafn þér eða aðeins verri ganga betur, sko. Einmitt. Staðan eftir 8 umfyrir er þannig að Jóhann Hjartarson er efstur með 7,5 vinning. Frábær framistæði Jóhanni þessum aðeir. Ótrúlega siglinga Jóhanni, maður. Hjörvar Steinn annar með 6 vinninga. Hann hefur heldur betur unnið sig upp Já, eftir að hafa högt aðeins á staði í byrjun. komið með nokkur, allavega 3 röð, er ekki 4, byrju nú við? Helgi Ólafsson og Magnús Örn jafnir í 3. og 4. seti með 4,5 vinning. Þessir 4 væru inn í úrslitin ef á móti væri búið núna. Já. Dagur Ragnarsson er næstu með 4 vinninga. Hjörvar er komið 4 í röð eftir tappið múti Já, Jóhanni. einmitt. Það er bara svolítið. Hann hefur telt sig í gang. Já, heldur betur. Og svo eru þau jöfn með 3 vinninga. Olga, Örn Leó, Bárður og Sigurbjörn. Og þessi eiga ennþá möguleika að klóra sig upp í 4. setið. Já, Vegna þess að Jóhann og Hjörvar hafa skilið sér frá hópnum og þeir virðast, eins og virðist þetta vera bara það hjá Magnúsi Erni og Degi. já, En svo eru hinni með 3 sem að svona eiga sensinn. já, og þau eftir að mætast aðeins innbyrðis. Í næstu umferð þá fáum við Helga Ólafsson með hvítt á Magnús Pálma, Bragi Þorfinnsson með hvítt á Dagur Ragnarsson, Olga Brútnikova hvítt á Magnús Örn, Er það ekki bara skák sem að... það er spennandi viðregn, Bárður Örn með hvítt á Örn Leó, Sigurbjörn Björnsson hvítt á Hjörvar Steinn og Jóhann fær pásu hér. Já, pási, ok. Helgi Magnús Pálmi, kannski ekkert eitthvað með, ekki skiptir máli. Magnús Pálmi er, já, ekki búinn að jafna sig á þessum afleik. Hann á móti Magnúsi, nafna sínum. Þannig að þessi skák er kannski svolítið mikilvæg. Olga með hvítt á Magnús Örn, eða hvað? Já, Sammála því? það var áhugavert að sjá það. Það voru gaman að sjá hvernig þessi klassíski stíll hans Magnúsar mætir svona, já, svona örlítið óvanilegri nálgun hjá Olgu í byrjunum. Eins og við vorum að tala um. Magnús er E4, E5 er það ekki? Hann er C5-maður. Það er C5-maður, já. Já. Þá kemur eitthvað svona, Kemur hliðarvariantur, sko. Kemur eitthvað svona, já, ok, Magnús, Það kemur E5 snemma hjá henni. Nei, ok, hún fyrir þarna, ok, já, já. já, hún er að drepa með drottning á T4. Nei, hún drepa með rittara, ok. Hún draf með rittara, Já. ok, það kemur reyndar á vart. Ég bjóst í Dorntröfur og... Magnús hefur lengi verið að tefla svona klassíska sigilögur, þannig að gefa kost á reykti rásér ára sinni svipaður struktúr eins og verið með hér, sko. Já. Rittarinn fyrir F6, P og E6 og svo framvegis. Já, svona þekkt er að
stílinn hans Magnúsar síður með svörtu af því að ég er náttúrulega leik eiginlega D4 á mótunum sko. Já, einmitt. Þú þekkir það betur sko. Ég er náttúrulega leik D4 og C4 og þá kemur eitthvað svona yfirleitt eitthvað brottgöldur eða dronningöldur og svo teflum við hann leikur E4 og teflum við frakkan. Ég var bara þegar ég var ungur maður sko og maður var svona að líta upp til eldri og reyndari sterkari skákmanna þá leiti ég mikið upp til Magnúsar Arnar af því að þá var ég að tefla svipaða byrjunir á hann og svona maður pikkaði upp ýmislegt sem hann gerði sko. Nú talaði eins og Magnús Arnar sé mjög gamall og reyndur meistari sko en hann er ekkert mikið heldur en ég samt. Hann er ég held nei, hann er 1 ára eldri en ég. Já. Þannig að ég átti mjög erfitt með að komast á Norrlandamót. Það fara 2 í hverjum aldursflokki. Mikið samkeppni þarna. Já, Helgi Ás er náttúrulega jafngamall mér, hann fór alltaf. Já. Og svo þegar ég var á eldri ári, þá var Arnar Gunnarsson heldur öflugur. Og svo þegar ég var yngri ári, þá var Magnús mjög öflugur. Einmitt. Þannig að ég komst aldrei á þessi blessuðu Norrlandamót. Maður er kannski heppinn að vera í slæmum árgangi í skákinni. En ég náði tvisvar, ég náði bæði yngri öldruflokki og náði ég öðru seti á landsmóti. Í bæði skipti náttúrulega eftir Helga Ás. Já. En já, það er ákveðin svona kunst að komast á þessu Norrlandamót. Það er svona alltaf lyftistöng fyrir krakkana. Einmitt. Nú Helgi Ás, Íslandsmeistarinn, hann náði ekki að vera með hér í dag. Eitthvað pólitík. Hann hefur einhverjum öðrum hnöppum að hneppa. Já, hann hefði verið með hann eða geta. Hann er svo gaman að keppa. Mikill keppnismaður, já. Og hann er komin inn í Ólympíulandslið, verður gaman að sjá hvernig hún reiðir af Ólympíuskákmótinu í Búdapest. Þú ert nú á leiðinni þangað sjálfur, Ingvar. Helgi náttúrulega vann sæti með því að taka Íslandsmóti og Íslandsmeistari að fæða sæti. En það er gaman að segja frá því að einn svona okkar aktífasti og virkasti skákmaður Vigni Vatnar, hann er að standa sig rosalega vel í Búdapest. Byrja á því að taka loka flokk, svo kallan 6 Days Budapest sem eins og nafni kemur til kynna er 6 daga mót. Já, svona hálfgerð þraðmót. Það eru 3 dagar þar sem hann tefla 2 kappskákir. Mjög hart prógram og hann vann það mót með 7,5-9. Já. Það er rosalegt skor og hækkaði 21 stig. Já. Sem er rosalega hækkun. Og manni finnst eins og Vigni sé aftur að komast í innan gýr sinn sko þar sem hann teflir einhvern veginn allt í botn og til vinnings í öllum stöðum einhvern veginn og pressar á menn sko. Í þessu móti tefluðu stórmeistara með hvítt prósentafl peðin er öll á sömu línum bara symmetrist. Hann hafnar jafntefli og vinnur bara gæjan. Já, það er ótrúlegt. Bara steinduð jafntefli flestir bara jafntefli, það er dró og þú segir nei, þá erum við bara svona er ekki læg með þig og svo bara vann það skákið. Ég veit það. Þetta er eitthvað svona þetta er magna. Eitthvað svona Magnús Carlsen hróki sem að þetta er bara sama keppniskapi og maður sá hjá Vigni þegar hann var að klífa upp og verða stórmeistari sko. Já, þessi riddari nota bene er friðhelgur af því að Petur tekur tilbaka með skák og hrókurinn honni. En núna hróka Magnús hótar að drepa D5 og þá spurning hvort að Olga taki biskupinn á D6 og við fáum þá svona stöðu sem er í jafnvægi myndi ég halda. Já, ég myndi halda. Hvítu tvöfaldar á D-línunni og svartur. Leikur hún kannski E5 eða hvað? Bara svona kopla út. Nei, hún leikur okkur D3. Nei, hún er lítið fyrir það. Herri, svo höldum við áfram Vigni. Þá tekur hún þátt í öðru móti í Búdapest. Sama stað og Ólympíumóti og búin að tefla 2 skákir og vinna það báðar. Já. Og ekki bara það heldur sláttar henni Búdapest. Já, einmitt. Heldur sá ég það líka sko að andstæðinga Vignis í þessum fyrstu 2 umferðum voru kornungir og efnilegir skákmenn frá Austur-Evrópu. Já. Eitt frá Kazakstan. Já, og eitt frá Úkraínu held ég. Já. Svona ungir grjótharðir. Já, ég meina, ég held að annar þeirra hafi verið, hvað fættur 2012 eða eitthvað alveg sko. Þetta er bara börn sko. Kazakinn. Já. Með 2-2 og eitthvað skilur við, bara grjótharðir. Af því að við höfum verið að sjá það mikið á þessum mótum. Ég skrifaði mikið móti í fyrra. Þá voru menn margir og fleiri bara tap alltaf niður kannski jafntefli og stegum á móti akkurat svona anstæðingum sem eru svo hættulegir. Svona ungi skákmenn sem hafa ekki náð svona raunstyrkleika á stegum. Hann bara vinnur þá. Já. Olga var að leika drottning H5 og spurning hvort það sé að gæla við að búa til einhverja veikleika með að sveifla hróknum yfir að H3.
Magnús eru þá að veikja sig örlítið með að íta hápeðinu sínu á H6. Svona verða á leiðin að verða í svona þurrari kantinum og jafnvel að við Já, förum eitthvað hérna hvað gæla við aðra skákir. að gæla við hérna 360 myndavelin okkar. Og ég að finna eitthvað annað spennandi fyrir okkur. Má sjá hvað er að fintaborðið. Þar eru Sigurbjörn og Hjörvar. Það eru örlítil tíðindi úr þessari umferð. Bragi Þorfinnsson er búinn að leggja Dag Ragnarsson af velli. Setur þá strik í reikningin. Strik í reikningin á degi. Það er þetta mjög áhugastaða þannig hjá Sigurbjörni og Hjörvari, finnst mér. Sjensinn og Sigurbjörni, er hann í sjens eða hvað? Sigurbjörn er með sko 3 vinninga. Hann er í þessum hóp þarna rétt fyrir neðan miðju sem á ennþá möguleika á að skjótast upp í toppárðuna með góðum úrslitum í loka umferðanum. Mjög spennandi staða hjá Sigurbjörn og Hjörvari sem er með hérna uppi. Já, sko fá hérna stöðuna bara svona. Sigurbjörn með hvítt. Þetta er eina af þessum klassíku stöðum sem Sigurbjörn vill oft tefla með hvítu. Hann hrókar langt á móti Sigurlega vörðunni. Já, hann elskar að tefla svona, hvað var það, svona, svo í sletti, svona principled varianta, bæðum á móti Sigurlega vörð, móti frakkanum. Hann tefli svona, hann er svolítið smá eins og Magnús. Akkurat. Svona, svolítið aðal variantana. Einmitt. Og tilbúin að taka slægi. Algjörlega, hann er ekkert óhrættur við að fara út í þessar hvössustu leiðir og Hjörvar náttúrulega búinn að tefla Sigurlega vörð lengi og Næturafliði þekkir þetta vel. Þetta er svona hálfgerð kapplöp staða, ég meina, hvítur með kónginn og drottningvagnum, svartur með kónginn og kóngsvagnum og bara spurning hvað er undan. Mér líst þetta nokkuð vel á þetta svarta staða nokkuð traustan á kóngsvagnum. Hvítur ekki komin eitt almennilega stað á kóngsvagn. Nei, og all gegnum brot á kóngsvagnum, svartur er með fleiri peða þarna. Enga síður svartur með veiktpeða á D6 og hvítur kannski líka með veiktpeða á D5. Ég er alltaf verið með sko hvort þetta hafi verið Já, það verður uppskipt á F6 nefna í skákinni og Hjörvar að drepa með peði. Var það heldur viljandi eða óvart? Það er tilnefnilega afbrigða sem menn leyfa. Þetta verður svona frekar svona tilfallandi. Já, ok. Já. Þetta var næturafbrigð og nú er Sigurbjörn orðið svolítið tæpur á tíma, hann er 18 sekúndur á klukkunni, Hjörvar eftir 53 ár. Já, það fór svakalega tími í þannig leik, þetta er B3. Já, nú kemur drottning F6 og verði. Það komið smá pressa. Já. Hinn hrókurinn á leiðinni á C8 getur verið, já, hann leikur C3. Nú voru þetta fjara hratt undan, sko. Já, hann leiti í vandræðum, hann mátti ekki bakka með drottningun á C1 út af hrókutur fyrir F4. Já, auðvitað, já, þá er þetta búið. Já, þetta er búið núna, já. Nú skiptir Hjörvar bara upp og það bara heilum manni yfir. Já, Sigurbjörn gefst upp. Sigurbjörn, já, bendur eitthvað sem hann hægt að gera betur hana. Einmitt. Hjörvar er komin í hörkustöðu núna á mótinu eftir þessa skáka komið 7 vinninga. Sigurbjörn ekki sáttur, kannski sér hann möguleikana fjara út með þessari skák. Já. Smá sens. 2 umferðir eftir og Sigurbjörn á eftir að mæta Erni Leo með svart og það sé að Magnús Örn í síðustu. Er eitthvað eftir, jú, þarna voru þeir, og já, þau eru ennþá að hérna. Þau eru enn að berjast. Hérna Olga og hérna, og Magnús, eru þau með þau í rétti, nei, fyrir ekki, fáum við aftur hérna, þau eru að borða í 2. Má sjá, höfum þarna, ég ætla að finna, hrókur sé 5, ok, þetta ættum nú að já, þannig kemur þetta en þetta sem er líst svona þetta er nú jæðlega mér líst örlítið betur á þetta fyrir svartan minnum á hérna endtafli á Ratsepov og Magnús Carlsen þar sem að miðpeðin voru heldur sterk hjá Carlsen en hann hefur ekki svona sömu sömu tromp og Carlsen hafði þeirri skák. Þetta er svona típist Sigurlega endatafla sem að svartur hefur peðumur hluta á miðborinu. Já. Maggi er aukast með tölvöld betri tíma, Olga mjög tæp, hann að já, hún er super tæp. Við sjáum það í nærmynd. Magnús er að reyna að gera sér mat úr þessum peðumur hluta á miðborinu. Alveg var ekki nú. Hann leikur hérna, já, B4 er sniðugt, það er nú fær hann 2 samstað peð á miðborinu.
Ég held að við myndum báðir taka svörtu stöðuna ef við þyrftum að velja. Já, klálega, nú er hann Nú er hann komið inn með hrókin líka. Nú er hann komist í gegn, sko. Ef hún fara með kónginn á B4, þá er hann passífur. Hún fórnar peðinu. En þá fellur B3 peðið. Byrju, tók hann það ekki? Jú. Já, Já, nú er þetta mjög vænlegt til Magnúsi. hann getur bæði komið með kónginn inn á D5 og E4. Hann er gæla við þannig F5 með hrókinn á H3 fyrst og kemur svo með kónginn, já. Ok, nú er spurning hvort hann farið með hrókinn á H4, já. Og Já, og þetta er bara G4. Já. Þetta hlýtur að raunni á svartan. 2 samstaf, setur bara hrókinn bak upp peðið. já, nota hrókinn bæði til þess að stoppa hápið og til þess að skáka hvíta kónginn í burtu. Er þetta ekki svona drauma hérna Siggilegur endatafl, þú þekkir nú Jó, þetta Siggilegur er mjög kósí fyrir svartan, sko. Peða mér hlutin á miðborinu og já, svo koma bara Kóngur E3 og F4, já, þetta er búið. Já, þetta er vel gert Já. á Magnúsi. Glæsilega gert, af því að leit út fyrir, ok, við svo greindu þetta að vera aðeins betra svartan, en líklega var þetta jafntefli, en hann náði einhvern veginn að svona smíða allt sem hægt var að smíða úr þessu endafli, og já, þetta er bara mát. Bara máttu næsta. Já, Já. herru, þetta eru stór úrslit fyrir Magnús. Ég meina Magnús er komin í 4,5 vinning og Helgi vann sína skák gegn Magnúsi Pálma, þannig að þeir eru þá áfram jafnir í 3. og 4. seti, Helgi og Magnús. Já, En hafa aðeins skorað sér frá öðrum keppinautum því að Dagur tapaði. Þannig að við erum áfram með Jóhann í efsta sæti með 7,5 vinning. Hjörvar Steinn næstur með 7. Helgi og Magnús næstir með 5,5 vinning. Þeir eru í efstu 4 sætunum þessir. já, sko. Svo koma Jóhann Dagur og Hjörvar Örn. virðast, já, þeir eru bara öryggir. Þeir eru Það er bara já. komið. Það er komið. Helgi, góður stöðu, hann á reyndar eftir að sitja hjá í lokaumferðinni. Hann situr hjá í næstu ferð og hann er með Svarta Jóa í næstu, sko. Já. Heyrðu, hann er ekkert alveg öryggur. Þannig að spurning. Þessa skák er mikilvæg, er það ekki skák næstu umferðar? Já. Jó, ég held að það sé klárt. Og þeir ættu að vera á borði númer 5 Ok, ef ég bara beint á það. með þetta rétt. Þannig að sjáum við keppendur slaka á milli skáka. Og við velum keppendur á Sernin Vínbar á Laugavegi 41. Við gætum valla beðum betra veður, sérstaklega eftir veður í gær. Já, einmitt. Það er alveg galið. Við náðum að kíkja aðeins út hérna í ferskaloftið áðan og það er bara sól og blíða, sko. Frábær sumardagur. Já. Fullkomin dagur fyrir skák, Ingvar. Já, algjörlega. Það er gott að sitja inni í Eina þessu. sem við hefum getað gert var að færa borðinu út. Já, einmitt. Það öðru liti er þetta fullkomið dagur. En það er nóg eftir að deginum, þannig að ég held að. Það kom þetta svo skemmtilega hugmynd að tefla þetta bara úti en það var kannski aðeins svo mikil áhætt að leggja upp með það. Með búnaðinn okkar. Já, við erum hérna að nýta okkur bara besta tekni búnað sem að getur. Og ég vona áhorfendur fyrirgefa okkur ef það eru einhverjir hnökrar á því þegar við skiptum á milli skáka. Við erum með myndavél sem að snýst í 360 gráður, tekur upp alla keppendur. Og við erum að sjálfsögðu með DGT útsendingaborð eins og venjan er á mótum sem þessum. Já. Sem er eiginlega, menn eru harðin að taka þetta svona, gera ráð fyrir þessum borðum oft á tíðum, en Já, einmitt. þetta er ekkert svona, þetta er nú smá vinna bak við þetta er ekkert svona, þetta er ekkert bara plug and play, sko. Það er ótt að segja það. Og við erum með Daða Ómarsson sem er að fylgjast með þessu og hjálpa okkur að sjá til þess að við fáum leikina hérna í beinni ef við þurfum. En svo erum við alltaf bara með tilbúin með kameru hérna á borðinu, öllu borðum ef að á þarf að halda. Já, Álveru græjur og aðstæður. Og við erum hérna einmitt á Serninu Vínbar, það sem er boðið upp á, við sjáum hann vínskáp, það sem boðið upp á vín frá hérna Mason Westman, já, sem er að styrkja þetta mót. beint frá Fraklandi. Má kannski geta þess að Robert Westman og eiginkona hans sem eru eigendur, Mason Westman, þau kom inn í þetta árið 2016 og þau voru ekki lengi að hasla sér völl, fengu strax verðlaun 2018 fyrir framleiðsluna sína. Já. Og eru eins og ég var að koma inn á áðan, komið með
afurðið sínar inn á yfir 100 veitingastæði í Frakklandi, þar af 10 Michelin stjörnustæði. Herru, Helgi, já, hann Já, býður ekki bóðana, hann nýtur á takkan, byrjar þessu skák. það er sikilega verið. Þetta er reyndar eins og við greindum. Kannski aðeins mikilvægur skák en við heldum fyrir Helga. Já. Og hvað erum við með hérna biskup D3 einmitt? Þetta er eitthvað svona síkilegur Já. og Jóhann, hvað? Þetta er bara C6? Hann drafar C6 og Helgi tekur með BP-inu. Já, þetta er svona Nú er bara spurning hvort að hvort að Helgi ætlar að leika D5 eða E5. ekki með D5 Leikur og D5, já. koma sér leikir. Hann leikur C5 strax, já, ok. Nú var ekki gott fyrir Helga að taka á E4 strax, því að sæta næstu með veikt peð á C6. Skemmir svolítið peðastöðuna. Er hvítur að fara, ok, rittar að C3. Hann gefur sko færa á þessum D4 leik, þá fer rittarinn bara annarkvort á A4 eða Hann E2. leikur hana. Hann getur bæði fyrir A4 og E2 og Ég svo bjóst tett. svona freka við ykkur svona, Já, ykkur með E5 leik og þungumennur og eilínuna og biskupuna skálínuna. svo tefli sko hvítur svolítið, virkar svolítið klunnalegt að vera með biskupinn á D3 en Já. hvítur tefli svolítið í kringum þetta og reynir að leika F4 rétt augnabliki. Kannski B3 fyrst. En ef að Helgi nær sko einhverju festu með P á C5 og biskup á D6 kannski, Já, þá gæti hann, ég held að Helgi sé ekkert ósáttu við ok, mér gangmála eða hvað. finnst Jóhann að tefla þetta svolítið á óhefbundin hátt með að Já. sveifla rittarinn hann yfir sko. G5, já, ok, H6, hvert fyrir þessi biskup? Já, ekki fyrir hann H4, ég trúi því ekki, hann fyrir baka. Já. Já, ég hef nú ekki alveg tekið það saman hvernig úrslitin þeirra eru svona innbyrðis í gegnum tíðina en ég ætla nú samt að þóra að leiða mér að fullera það ef einhver kann á Helga þá gæti það verið Jói sko. Já. Ég verði að aukjana að ég hef ekki svona náðu að taka eftir hvernig svona taki er þeirra á milli, Nei. hver er svona með yfirhendina. Kannski er það bara jafnvægi, kannski ágætt skýring. Biskup C1, Þetta er mönnum inn á. já, kannski mikilvægt að halda þessum biskupinn á eins og er, þá er þetta sterkari biskup hvíts, þá var biskupinn á D3 þetta mikilvægt til að halda stöðin saman. En kannski höfum við bak við eirað. Jóhann er eiginlega svona ekki bara öruggur í undanúrslit, hann er nánast öruggur með sigur bara í undanmótinu Já, og verður nummer 1. Þannig að kannski maður myndi alveg fyrirgjónu svona að svona missa smá einbinding og spara kraftana. já, sérstaklega í ljósið þess að Hjörvar situr yfir í þessari umferð Já, og Helgi situr yfir í næstu umferð. ég rittar kemur hann F5, hann er nú kannski ekkert alveg að sofa á þessu. Og drottning F6, 6, já. Nú væri drottning G3 kannski svara bara með drottning G6 þess vegna sko. Já. Kaup og svo rittar hann C5 eitthvað slíkt. Hann leikur tónu ekki 3. Já, Og kongur H alltaf, já. Hann alltaf fór á kongin. Kannski hætta við. Setur upp hann svona smá svip. Ég hugsa að ég myndi leika drottning G6 en Já, hann er eitthvað að endur skoða. Alltaf hann fari ekki bara þinnleik. ég myndi að halda að uppskipti og opnun F-línunar væru svörtum í hag til þess að dempa F4 framhaldsinu á hvítum. Þannig að þessi svartur á alltaf rittari C5 í framhaldinu. Óþægilegur. Ef að drottningarna fara út af borðinu. Þeir gæti líka þess vegna þráleiki bara með drottning G6, drottning F4 og tilbaka sko. Já. Kemur ekkert óvart. Og það kannski gæti verið jafntefli sem að Helgi þarf nefnilega. Já, en það er spurning sko hvort að Helgi þori í það. Hann er með yfirsettu síðustu umferð. Heldur Já. að Helgi líta á að hann þurfi. Já, ok, hann fær hálfa vinning. Þá er hann örugur Er að vera það öruggum að minnsta einvígi? okkur til jafn sko Ok. í fjórðasettinu. Ok, örgum einvígi. Þannig að Dagur og Örlegu þyrfti að vinna báðar til þess að ná honum sko. Ok, hann leikur kongur H8 á F4 þá. En já, eins og þetta stendur þá er Magnús Örn að koma hann óvænt inn
Og Já. hann er tefnilega bar núna með hvítt og svart á sigurbu. Einmitt. Þannig að hann, ekki það, hérna, nei, ég vil báðar eða neitt slíkt, en Nei, svona, nei. með prógram sem hann hefði getað fengið, þá var það ekkert erfitt þannig. Það er betra að segja minna erfitt. Nei. Nú fyrir þá sem að voru að líta á okkur hér í beinni útsendingu, þá erum við að tefla 11 umferðir. Við erum stödd í 10. umferð. Við erum að fylgjast með Jóhanni Hjartarsyni og Helga Ólafssoni sem eru í toppnum í þessari, ég mætti segja, undankeppni, því við munum fá 4 manna úrslitakeppni á eftir. Já, 11 skákmenn, 4 fara áfram í undanúrslit. Það er bara þannig. Og Helgi er að lauma drottningunni sinni niður á H7. Þetta er töluvert stöðubaráttu þarna á Kóngsvagnum og mér sýnist Jóhann vera í sama gír og hann er búinn að vera í. Hann er með töluvert tímaforskot. Hann er með 2:30 á klukkunni og Helgi komin undir mínútu. Og ef að Jóhann heldur þessu gangandi, þá gæti þetta orðið óþægilegt fyrir Helga. Síðan mér skulum kannski fá upp borðið núna, því að það eru smá tíðindi. Jóhann var að drepa hann á E5 og mér finnst Helgi aðeins vera að missa tökin á þessu. Hann er að leika kongu G8 til að valda F7-peðið. Og nú kannski, já, ok, ekki biskup F4. Já, má hittir bara H6 eða? Ég heldur bara D3, ok. Já, smá taktikan í gangi. Sko, ef að Helgi nær að setja biskupinn sinn á E6, þannig að hann haldi þessu vel saman. Já. Kannski getur hann lagað drottninguna á eftir. Hann hörvar biskup C2, hótar biskup H6. Nú held ég Helgi verða að valda F7-peðið sitt betur. Biskup E6. Hann leikur. Þetta er hvert? D7? Já, Og gefur. ekki derpa, já, þetta er bara F5, já. Já, gefur kannski Biskup ekki. F4. Hvað nú? Má hann leika Já, G5? við erum spáðið sama, má það. Það er svolítið gordaralegt hrendar. Gæti komið hvað? Drottningunnar 3. Hann dreipur F5, já. Já, Drottning E6, G6. sko. Ef Helgi nær að halda, sko, Drottning G7, Já. sælar. ef hann er að halda tökum á riddaranum á E5 og laga þetta aðeins til, Það var ekki betra. þá var hann með góða stöðu. Hann leikur biskup D6, hann er að reyna það. Það er vonið núna á D4 og við getum verið að sjá stöðuna opnast. Jó, hann leikur C5, C5, já. Má ekki taka út á rittarinn með E5. Ok, biskup C7 er hann að halda þessu saman. Á hvað dreipur Hann tekur F3? F3, já. Þá getur Jóhann tekið með rók. Þá vill hann taka á F4 og... D3. Já, D3, ó! Vel gert hjá Helga, Helgi opna sá línuna fyrir. taktíkina, já. Já. Vel gert hjá Helga. Setur á biskupin og hrókin bæði í einu. Það er klárt að Jóhann misti af þessu Já, og hann tapar liði. Það er reyndar onni að B8. En ok, já, tekju, já. Ói, byrju, nei, það. en byrju, ok, hrókur F1 og ef hann tekur á C2 og tekur hann á B8 og hvítur. Já, hann drepur á H3 og valdar hrókin sinni leiðinni. Áhugavert. Já. Sjáum við að En Jóhann byrjum drepur. hægir, þetta er ekki alveg súpiljóst, eða hvað? Alls ekki, hann getur drepið á D3 þess vegna, en ok, hann er búinn að taka eitt peð af Kóngsvagnum og hann er kannski komið svona praktíska sensa þá seinna í skákinni. Kóngstaði Jóhanns eitthvað glópað. Struktúrin er klárlega, hérna, Helga vil. Já, ég held að sé ótt að segja það. Ok, E5 hrókur B4, nú er hann að virka hrókin frá hlið og Helgi er ennþá með verri tíma. Jóhann heldur þessu fórskoti. Hrókur F6, já. Hótar að taka á Já, G6. G6. Á ymsavegu. Og gerir það. Æja, Helgi mista Æi, þessum. misti Helgi þessum. Hrókur G4, millileikur. Það byrjum, Wow, það kemur. Hvað er að gerast þetta? Hausklórið. Fullt af mennum honi, erfitt að sjá hvað er að gerast. Já, ég minnst Helgi bara að vinna liðina. Ef hann drepur á, já, hann drepur á G4 og tekur á F7. Hrókur H8, Og býtum hvað? við, er þetta ekki mikið að liði? Og E6. Já, heldur þessu gangandi. hótun. Heldur þessu gangandi. Getur nú í vestafalli tekið, já ok, drottning F8. Þannig að setja drottningun á E7 þess að stoppa upp í þetta. Hótar að taka á C5 með skáka þetta. Já, mér finnst þetta að vera... Já, þetta er líklega flottur Já. leikur. E7,
ef hann tekur Þetta er ekki neitt. H6, nei þetta er ekki neitt, þetta er bara yfirklór. Það er farin þetta G4 en það er ekki nú. Drátt með C5. En samt merkilega, það er haldið sem merkilega gangandi sko, Haha. af því að ég meina hrókur F3, hrókur H3 er hugmynd, ok, hrókur D4, Já, ok, wow. hugmyndin er að ef að, og Hann hvað? gefur þetta. Hann gaf þetta bara, já, ok, Drátt með D4 drátt E3 já, búið. samt, alveg að Samt tefla á. leik ykkur leik, og G3 bara og svartra leik. Það kemur drátt með C5 og þetta var erfitt. Já, En þetta var, þetta var skemmtilega sko, og Helgi, og við sjáum að þeir hlæja þarna báði félagarnir. Já, Helga leiðist þetta nú ekki sko að vinna Jóa. Þetta er ekki hvað leiðilegt. segir ég ekki fyrst að borða hafmöldunga? En Helgi þá, má segja bara örgur í úrslitakeppnina. Já, gaman að sjá gömlu minnina. Já, Er þetta þá kannski að fara að skýrast? Getur eitthvað gæst í lokafrinni á okkur? sko við erum komið með einhver úrslit úr 10. umferð. Magnús Pálmi lagði Braga Þorfinnsson af velli Já, smá svona og aðrar skákir virðast Fjórir enn verið í gangi. Dagur Ragnarsson að sjá eitthvað. og Olga. Ekki þarna og hann verður þetta skáki gangi. Já, 2. Já, Örli og Sigurbjörn. Mjög spennandi staða. Það sem að Sigurbjörn er með kónginn sinn á einhverju flakki. Fellur á tíma. Sýnist mér. Eða hvað? Nei, hann leggur ykkur af sér. Já, hann gaf bara. Já. Hann bara liðið undir. Við erum með þarna Dagur og Olga. Það er svona... Það er enda mjög Já, athyglisverð laga barátta. þetta, Svona... Það sem að Olga er skipta minni yfir. Olga með svart, eins og við sjáum. Og er hann að nýta sér þetta fríbeð á A-línunni. Og er að vekja upp drottningu núna. Já, sælar. Já, og þetta er unnið endatafl hjá Olgu. Setur strik í reikningin á degi sem að var að gæla við að komast upp í Já. 4. sætið. En hann virðist sitja eftir þessa skák. Örlego vann Sigurbjörn, þannig að Örlego fer upp í 5 vinninga, þannig að Örlego ennþá reynaði möguleika að komast áfram, en þarf að vinna Hjörvar með svörtu í síðustu. Þannig að Ok, one result missing, já það er Olga og já, þetta er sárt tap hjá degi þar sem að hann endar það með sína möguleika á því að komast topp 4. Þannig að þetta er bara Örlego sem á sensinn. Þetta snýst bara skákina virðist vera, já. hjá Hjörvari og Erni Leo. Svo förum aðeins yfir stöðuna eftir 10 umferðir. Jóhann Hjartarson efstur með 8 vinninga, Hjörvar Steinn næstur með 7. Svo kemur Magnús Örn Úlfarsson með 6,5 vinning. Svona spútning maður mótsins. Já, algjörlega. Helgi Ólafsson 6 vinninga. Örn Leo Jóhannsson með 5 vinninga. Dagur Ragnarsson, Olga Prudnikova jöfn með 4 vinninga. Sigurbjörn Björnsson og Bárður Örn Birkisson 3 vinninga. Og svo Bragi og Magnús Pálmi. Þannig að, já, Örn Leo með svart á Hjörvar í síðustu umferð. Getur með sigri skotist upp í 6 vinninga og jafnað Helga Ólafsson sem situr yfir í síðustu Já. og fær ekki fleiri vinninga. Og þá teflaður hvor færi áfram. En Örlego, hann er með svart, hann er á móti Hjörvari. Það er ekkert draumapörun fyrir úrslitaskák. Nei, ekki beint. En sko, það sem að skipti líka máli í þessu finnst mér að Magnús Örn er með svarta móti Sigurbjörni. Mótið er svona nánast búið hjá Sigurbjörni. Magnús Örn heitur. Og Magnús Örn getur stólið öðru setuna af Hjörvari með því að vinna. Það er rétt. Og það er auðvitað mjög dýrmætt að fá þetta annarsæti við því að fyrst á annarsæti þeir hafa fleiri hvíta í úrslitakeppninni. Já. Úrslita einvíðunum þar að segja. Og efstu 4 keppinir fara í einvíði þar sem að sá sem endar í efsta sætinu, fyrsta sætinu mætir þeim sem endar í 4. Sá sem endar í öðru sæti mætir 3. sætinu. Og það eru þeir sem eru í fyrsta og öðru sæti sem að hafa fleiri hvíta í einvíðina. Það eru teldar 3 skákir
ef þarf. Sem sagt fyrstur upp í 2 vinninga sem fer áfram. Já. Gætu þurft að tefla 4 skákir, standi jafnt eftir 3 ár. Þarna sjáum við að höra að gera sig klára Örn Leó að hlaða batteríun, hann fá sér powerið. Veit ég líklega ekki af. Í þessari erfiðu skák með svörtu gegn Hjörvari. Hjörvar öruggur áfram. Já. Þannig að kannski geta hann svona aðeins sofið á verðinum. Þetta er kannski ekki, já, mikið með skáknum upp á það að ná, ná top 2, átt á mögulega á því eða hvað? Hjörvar sko í öðru sætinu með 7 vinninga, en Magnús Örn er með 6,5 vinning, og ef að Magnús Örn vinnur þá þarf Hjörvar að ná allavega jafntefli í þessari skák. Herru, þetta er svo kallað semi-tarras. Semi-tarras, já. Þetta er svona svolítið típist fyrir Örn Leó. Það skiptum á mönnum í byrjuninni og svartu fær, ok, hann leikur riddari C6. Biskup B4 skákur og aðleikurinn. Já, Sigurður Páll Guðnýjarsson hefði ekki Biskup B4 á nano. Já. Ok, kannski Er þetta eitthvað hliðvarænt? leikur ekki bara Hjörvar Biskup C4 og transpósar yfir í? Þekki þetta nú ekki. Sko í aðalatriðinu þá hann talið vera betra fyrir svartan að hafa riddarinn á D7 og biskupinn á B7 eftir B6. Já. Ástæðan fyrir að það er ekkert sérstætt að hafa hann á C6 er að D5 kemur þá með tempói, ef ég maður rétt, sko. Þannig að eftir biskup B4 núna kemur biskup D2, það er uppskipti og svartar hrókar stutt og hvítur líka, og svo kemur D5 mjög fljótt að hvítum. En Örn Leó er kannski með sitt eigið svona tilbyrði, nei, hann skákar. Kannski verið svona hans veikleiki, hann er kannski ekki sterkur í byrjunum. Nei, ekki beinleis. Það kannski háa menn svona síður með hvíti þar sem hann getur telt bara svona ákveðin kerfið eins og hann gerir. Og það kemur bara miðtafl og það er bara það. Með svörtu geta menn svona frekar lendi í einhverju vandræðum. Það verða nú uppskipti og Hjörvar drep með drottningu. Þægilega tafl hjá Hjörvari. Já, hann býði jafntefli. Hann tók hann því? Þetta er skrítið. Átti hans ekki á stöðunni? Ég skil ekki alveg hvað. Hjörvar vantanlega vildi bara tryggja sig í sessi sem í öðru sætinu. Já, eðlilega, en Örn Leó þurfti að vinna. Varð að vinna? Hvað Hann gæti ennþá jafna Helga með sigri. Já, alltaf hann ekki alltaf sjá því að hann væri svona góðu færið, eða hvað? Já, hann hlýtur eiginlega að vera því að hann fær ekkert út í jafnteflinu. Ekki neitt, sko. Já, óvænt heldur betur. Og hérna komin úrslit í ykkur annar skák, alltaf bara jafntefli líka. Já. Ætli það hafi verið Sigurbjörn og Magnús. Já, Bragi Jóhann gerir jafntefli, Sigurbjörn og Magnús gerir jafntefli, Bárður og Dagur tefla og Olga og Magnús. Ég er ekki viss um að menn hafi sko almennilega gert sér grein fyrir hvað var í húfi, því að Magnús sem í jafntefli á móti Sigurbjörni á ótaldaskák hafði í rauninni enga tapa. Með tapið hefði hann ennþá haldið sko það skipta hann engum máli, bara hvernig hann fær sko. En með því að vinna þá hafði hann getað haft 2 hvíta á móti Hjörvari. Hefði hann fengið betur stig en Hjörvar? Já, allavega. Já, það er spurning. Hefði átt sénsinn allavega? Allavega sénsinn sko. Já. Þannig að menn eru kannski að vanmeta eða hafa ekki kynnt sér stöðuna nægilega vel í mótinu. En það er spurning hvort að við höfum nú ekki séð mikið af Bárði eða náttúrulega ekki neitt í þessu móti. Nei, það er rétt. Það er kannski ákvæmt að Þetta er kannski að hann fái svona líta á hann. Þeir eru að tefla og fá nú hrós fyrir það, þó að hvorugu þeirra eigi möguleika að komast í úrslitakeppnina. Bárður og Dagur. Bárður með hvítt. Getum við fengið á aðeins nær? Já, hérna fáum við þá. Já, við getum fengið hérna
Þetta er einn, já það er þarna, svona. Og hérna sjáum við, nei, við erum nú ekki með stöðuna hérna, kannski fáum stöðuna hjá þeim eða. Já, má sjá, Við getum. hérna, það þótti okkur, Þeir eru nú telt mikið saman þessi félagar, þeir hafa verið svona partur af þessum við 25 hóp og hvað í ósköpunum er að gerast báður að tapa drottningunni. já, þetta er bara óspurt og ósmurt. Já, það er kannski hægt að segja það sé svolítið svona mesti vindurinn úr mönnum hérna í síðustu umferð. Þetta er kæruleysleg, kæruleysleg bragur yfir Já, hvernig hann tapaði þessari drottningu. Þeir bara leppa sér skálinni. Hefðu betur fyllt ráðum Benjamin Fannigold sem segir einmitt allt áleika kongum B1. já. Það getur verið gott ráð ef maður hrókar langt að íta kongnum til hliðar. Já, þetta er svona eina ástæðan fyrir því að kom kongnum svona aðeins betur fyrir þarna með kongum B1. Já, bara svona bara tefla sig aðeins niður. Þetta er svona svekkjandi að leika svona á sér. Við gerum ekki ráð fyrir mikið að leikjum viðbót. Nei. Dagur með þetta in the back, eins og við segjum. Og það eru bara alla skáki búnar í þessari umferð nema þessi skák, Bárðar og Dags og Olgu og Magnús og Pálma Þeir hafa alltaf gaman að þessu. sem að skiptir engum máli fyrir lokastöðuna því að ekkert er á möguleika á eftir sætunum. Allt Þau var í tefla þá jafntefli. Já, og það sjáum við Olgu og Magnús Pálma aðeins úr fókusundar hjá okkur. Já, það er kannski ráða hérna. Það er eitthvað tilbaka, kannski með fókusinn. Þannig sjáum við þau. Já, ég veit sem umferðina. Það eru Þetta er einu skáki sem að teldist eitthvað að ráði. Já, þetta er alltaf svona Það var svona stutt í jafntefli og Bárður var svona stutt komin í miðtaflinu þegar að leikast við drottningu. En hvað er að gerast hérna? Olga hefur mögulega einhver færi á kóngsvagnum. Þetta hlýtur nú að vera betra að hvítan þessi. Myndi maður nú halda biskupinn tölvert betri heldur en þessi riddari á Já. C6. Hugsanlega vektpeð á F7 síðan meira en Riddara vantar svolítið svona fótfestu ykkur þar. já, sko ef að Olga fer að leika hróku G1 þá getur Magnús hugsanlega drepið það og sett svo riddaran á D4 og valda það með C5 kannski. En ok, hann valdar E4 peð fyrst, fría drottninguna. Hvað ætlar hann að gera samt? Drottning H5 og hún ætlar kannski að leika ja, hvað? Magnús leikur væntanlega hrókur G7, já. Já, nú gengur hrókur D en ekki. Ja, þessast hrókur G1. Þá er hún í 1-4 eða hvað? Já, en hangir á F7. Hann gerir F7 á móti, sko. Já, býttu nú við. Já! Hann er með drottningu F4, já. Glæsilega gert hjá Magnúsi. Þessu misti ég af. Þannig að sjá Magnús lengra en við. En býðum hægir, má ég leika drottningur F7. Krókur á móti bragði. Hrókur á móti bragði. Drottningur F7 og þá hrók. Það er með biskup. Já, það er með biskup. Já, mögulega máttu drepa með drottningu. Já. Þetta er D4. Svartur er komið með hörkuspil og við sjáum bara fyrir þá sem er heima að setja að drottningin á E4 er eitruð.
Eftir Hókudröpur E4 kemur Hókudröpur G1 og Máttu borðið. Er þetta ekki orðið svolítið losalegt hjá Olgu? Bara vandræði að valda hann að setur, sko. Já, mér syns það. Það reyndir ekki mát, það bak vera það, en það er ekki hróku set bara, er það? Bakkar, biskup E6. Þetta er bara C2 og langar rosalega að leika ykkur leika svo þetta er B3 og gerir það. Já, drepur. Var ekki Magnús aðeins svo fljótur á sér að spila úr trampolínu? Hrókur bara G7. Ég meina, er hún ekki bara... Hrókur E7, er þetta ekki mát? Þetta er bara mát, takk fyrir. Glæsilega gert við Olgu. Gleifulegt hjá Magnús, hann var aðeins svo fljótur, sko. Menn leita á svona ósnögt í taktíkina, þessi þetta er B3, sko. Já. Svona á freistandi hann skilaði einhver. Já, einmitt. Já, Magnús. Ekki alveg sáttur. Nei. Svona er skákin, þetta er upp og niður. Ekki hans dagur. Það vitum alveg hvað hann getur. Já, Magnús hann byrjaði mótið illa en endaði vel. Hann fekk 1,5 vinningu síðustu 2 umferðunum. Nei, fyrir ekki 1 vinning. Lokastaðan í dag eftir þessa undankeppni, ef svo má segja. Jóhann Hjartarson er efstur með 8,5 vinning, Hjörvar Steinn annar með 7,5, Magnús Örn með 7 vinninga, frábært móti í honum, og Helgi Ólafsson fjóruði með 6 vinninga og þessir 4 eru komnir í úrslitakeppnina þar sem að Jóhann mætir Helga og Hjörvar Steinn mætir Magnúsi Erni. Já, ef við kannski taka bara stötta pásu svona áður en úrslitakeppnin kemur, Já. eða hvað? Hvað er langt í þetta hjá okkur? 10 mínútur korter, tökum svona 7 til 10 mínútur pásu og svo komum við tilbaka.
Jæja, það styttist í að undanúrslitin hefði séðan hjá okkur í Vestmann One-byggarnum hérna á Sernin Vínbar á Laugaveginum. Já, frábærar aðstæður og skemmtilegur mótstæður svona, miðri miðborginni. Sjáum að keppendur Já, sjáum hérna. er að gera sig klára þannig fyrir undanúrslitin. Herri, það er Jóhann og Helgi. Það er Jóhann og Helgi og það sem er Jóhann... Aftur, og Helgi nýbla Já, það sem er Jóhann endaði efstur í mótinu þá var hann hvíti í fyrstu skákinni og þeir tefla allt að 4 skákum sem satt fyrstur upp í 2 vinninga kemst áfram í úrslitin. Já. Og þarna fáum við fyrsta leikinn í skák Hjörvars og Magnúsar Það Arnar. er eitthvað. Var eitthvað að leika fyrir það? Já, mér er ekki alveg kunnugt um hvað er að gerast þannig hjá þeim, en Jú, það er greinilega einhver að leika hérna. Að leika fyrsta leiknum fyrir minn. já. Og þá er þetta. Já, hann hefði nú, Jóhann átti að fá tíma. Jæja, það er bara kveikisleika, jæja, þetta er flækja þetta. En ef við ekki að fókusera hérna á Jóhann og Helga, alltaf til að vera með og sjá svo Já. til. Gerum það. Jóhann með, þú mátt byrja. Sjáum að Daði skákstjóri er að fínstilla klukkuna hana fyrir þá. Og þeir eru farnir af stað. Já, það er komið. Og hvað getum við sagt um þessar undanúrslita viðuregnir? Jóhann og Helgi, þeir mættist á hann eins og þú sagðir og Helgi hefði sigur með svörtu í Sigilavörðunni sem komin upp aftur. Já, drókning B6, er þetta ekki afbreyð sem kennti við Gríkjan Grífas? Jú, það er hárið tjóðringar, drottning B6. Þetta er svona hliðarafbrigði í Sigilavörðunni sem að Helgi var oft telt Já, til þess að framkalla svona sévinningan Já. stöður. Drókningin fyrir eftir að C7 og svo D6. Já. Fingar hann auðvitað B3. Já, þetta er svona stýri skákin í þannig struktúr sko. Gefur kannski hvítum færri möguleika heldur en öll í öfnu. Það svona, almennt séð er þetta svona sniðu leið til að tefla hérna tefla til vinning saman til stegulegir en Já. alltaf þessu sinni er nú bara óskup svipaðir þessu sinni. Rittarinn er komin á E2 og rittari G4 og nú þarf Jóhann aðeins að gæta að sér á löngu skálínunni A7 til G1 því að svarta Við drottningin erum í skóla með góðan gest. Ég kannski hérna Já, og kannski skipti við hann og kemur svo aftur eftir. ég ætla að gera það. Helgi tekur hérna á E3 og Helgi er komin með biskupari hér er komin Sólveig Dokk. Velkomin. Þakka fyrir. Þetta er áhugaverð byrjun. Þetta er Sigilavörðin, þú þekkir hana. Já, þetta eru 2 stórmeistarar, Jóhann Hjartarson og Helgi Ólafsson. Já, þeir teldu á það, sko, þeir teldu 11 manna mót upp á það hverjir 4 fóru í undanúrslit og Helgi vann á þann á móti Jóhanni. Við teljum líklegt að Hjörvar vinni þarna á móti Magnúsi. Já. Magnús er búinn að vera svona spúkning maður og Hjörvar náttúrulega Man United maður, þannig að góð dagur fyrir ykkar menn. Já, nafni hefur verið að tefla mjög vel, maður hefur svona aðeins verið með annað auga á þessu í dag og nafni hefur ekki svikið. Nei, ég veit að svona Hjörvar hefur svona haft annað auga með ákveðin leik sem var í dag og hann kom samt áfram, jákvæmt. Það er gaman að sjá, gaman að sjá þessar gamlu kempur að mætast hérna, Jóhann Hjartarson og Helga Ólafsson. Já, þetta er alveg kempur. Jóhann Hjartarson auðvitað, ég kannski sá sem hefur náð hvað lengst á alþjóðlegum vettvangi. Já, ef að menn svona, það er mikið talað geitur í hennum ymsum greinum. Já. Og það er eiginlega bara 2 sem komandi grein í skákinni, það er Jóhann og Friðrik Ólafs. Já. Það er bara svo leiðis. Ég var reyndar alltaf Helga ásmaður en það sitt sínis hverju. Já, Helga ásmaður. Hverju stendur á því? Já, hann var markmaður í fótbolta. Já. Og var líka skemmtilegur sko skákmaður. Og er. Og er. Hann er einn að fáum skákmönnum sem hafa
hann náði reynda bara úlíkalansleik. Já, og var held í Íslandsmeistari í þriðarflokki áður en fór þetta með fram og svo er nú Héðinn Steingrímsson, hann var nú alltaf svona í ákveðnu uppáhaldi þegar að skákin var að blómstra hérna í hérna á sínum tíma. Svo er hérna norsku skákmaður, stórmeistari sem heitir Síminn Agdestein, hann spilaði nokkra landsleiki með Noregi. Já, jú. Ég held að sé eini hérna stórmeistari sem náð því að vera stórmeistari í skák og spila landsleiki fótbolta. Svona ef við förum aðeins í skákina þá er þetta er hansi jafn milli þessar stórmeistara. Já, mér sýnist Helgi svona aðeins af yfirhundina, hann hérna, þessi biskupanna sem kom akkurat hana, hann er mjög sterkur. Það sem Jóhanni vantar er akkurat biskup á þessum lit. Já. Það getur lent í vandara svolítið á þessum reytum, þessum svörtu reytum. Og segja hann sem er yfirtölu svörtu reytunum, ef við fyrir með fótbolta. Já. Þetta er... Jóhann hvað er það, orðið 40 ár síðan hann var stórmeistari. Það er að fara bláriðin rúmlega það. Já, ég held að sé bara mjög nátti ára 40 ár, þessi réttjáður. Ég held að hann að klára 80 og 85-86, það sé bara alveg þér. Helgi Ólafsson var alltaf frábær í sjónvarpinu, svona í uppáhaldi og þjóðinni á samt Jón L. Markessin hérna. Helgi er alltaf mjög þettur, var mest að þetta með Jón L. Já. Skrifa lengi blöðin. Páll Magnússon með. Já. Svo var Helgi líka, hann var með hérna, getur betur lengi, var hérna spurningahöfundur. Enda gæinn er mér ótrúlegt minni og það er svona, flestir af þessu bestu, Helgi, Friðrik og þessi gæjar, Friðrik, en það maður spyrir hann út í ykkur stöðu, hann man bara ykkur stöðu frá 56. Já. Það er með ólíkindum. Þekki leikina. Er Judith Polgart, er hún alveg hægt að tefla? Já, meira minna, hún er komið svona í, hérna, meira svona bara í commentary, heiminu, sko. Það er ofta að lýsa, hefur að lýsa áskorundefjum og heimsdreifjum. Sjáum að Jóhann þarna, ég læti finna fyrir sér. Minnir á sig. Já, þetta er ennþá jafnveg, allt jafnt á liði, en ég held ennþá Helgi hafa aðeins betra og kannski smá sólfræða fórskot hafa unni Jóhann, sko. Jóhann er búinn að leiða mótið, sérst undamótið var hann bara algjörlega á eldi, var með held ég hvað 7,5-8 eitthvað svoleiðis. Já. Og einu skák sem hann tapaði var á móti Helga. Það er svolítið svona óstuð að lenda móti Helga hérna í undanúrslitum. En þetta eru 3 skákir. Þarf það að vinna 2. Já, einmitt. Þannig að Jóhann þarf nú ekkert að örvænta svona út að hérna. Ef maður skildi tapa þessari, það er nú ekkert komið það langt. Ég myndi nú giska á hérna. Hann haldi þessu nú og þetta endi í jafntefli. Það svartur er svolítið bundið, þú sér hérna riddarann og drókningu, það hefur sittað svolítið á þetta peða hann uppi og svartur er svolítið bundið við að valda. Já. Það er ekkert auðvitað fyrir svartan að bæta stöðuna heldur. Hvernig er þeir á tíma? Þeir eru báðir ágætir á tíma? Já, við sjáum tíminn er mjög svipaður, aðeins betri í Helga, ekkert mikið. Kemur ekki óvart, já, hann leikur hann riddur F4, setur á þetta peða hana. Helgi væntanlega valdara bara með kongnum. Nú er riddarinn komið á miðbár, riddarinn D3, hann á akkurat. Þetta eru stöður sem þið þekkja. Já, og nú er hann ná held ég sjá hann að biskup sem að riddarinn var að setja á, hann getur ekki hörfað út af peðinu sem pressan var á hann. Nú held ég að Jóhann ná uppskiptum á þessum biskup sem við tölum á hann að vera svolítið sterkur. Og þá er þetta svona aðeins vera erfiðara fyrir Helga að finna einhverja vinningsmöguleika. Ok, setur hann að biskup, hann hörfar. Kongur E7, ok, E5, já. Ég held að fyrir kaupin, það er svona ákveðt á því, þetta er bara fyllleikur. Nú er tíminn aðeins að breytast, nú er Helgi komið verið tíma. Sjá hana betur, það er 1 og 3 ár, Helgi er að detta undir mínútur núna. Já, 57 sekundur. Já, þetta getur fara að skipta málinu bara núna. Þetta er bara C3. Það sem Jóhann hefur stundir svona fram yfir Helga finnst mér, það er svona aðeins svona meira jafnaði, hann er svona spakari svona á móti blæs.
og spurning hvort að Helgi nú að setja sig við það. Hún kannski fannst að vera með betri stöðu á hann. Já, Það er svolítið búið fjárhundaði núna og nú er hann endilega ekkert með neitt betri stöðu. svona jafntöflisbragur á þessu. Já. Spurning hvort að Jóhann hann tekur á D6, ok. Býtu nú við, getur hann Já, ok, hörum riddarann. Þá heldur sér nú ennþá aðeins betra í Helga út af því að hann hefur kóngin sín aðeins framar. Í endatöflinu þá viltu fara með kóngin svolítið fram á borðið. Kóngin sín, annars hefur kóngin, hann er að koma. Ok, þetta er nú smá hættulegt fyrir Jóhann. Geti síð eftir því, við sjáum að kóngur út í hotni hjá honum, hann er ekki að taka þátt í skákinni. Hann þarf ekki að koma honum í spilið. Það er næstu hrættur að Helgi sé að taka yfir núna. Biskupið fyrir inn, hann sé 2, setur á peði. Riddarinn verður eiginlega valda, hann er mjög passífur. Kemur hinn riddarinn, býður upp á kaup. Og nú bara spurning hvort að Jóhann sé já, hvort að ná mótspili, ég held nefnilega ekki. Kóngundabjörn, tapar hann peði. Ég held þessi kólinn, já, hann fer bara upp með e-peði. Ég held að Jóhann gefi hvaða hverju, ekki sáttur. E4, E3. Og svo framvegis, hann gefur. Já, þannig að Helgin fórustu með svörtu. Já, þetta var sterkt fyrir Helga Ólafsson að vinna þetta ákveðin refskák. Við sjáum að Hjörvar og Magnús eru nú við sjáum þeir voru komin djúpt í endatöflana Helgi og Jóhann en Hjörvar og Magnús eru ennþá þreifa fyrir sér. Já, svona miðtafl en báðir mjög tæpir á tíman. Ég held að ég bara hleypa hér sérfræðingnum að og Leifur nú kominn. Takk hérlega fyrir að Leifur eru með. Hjörvar vantarlega stendur betur. Betur F6, nei, það var mat. Jú, þetta er F6. Hjörvar skákmaður þá. Vittu nú við, þetta er líklegast að eftir hrókur F3 þetta er réttarfsett, myndi ég halda. Fáðu hérna aðeins nærmyndaðum. Já, Björn Ívar velkomin aftur. Helgi Ólafsson sýndi hérna sína bestu hliðar fyrir Hjörvar. Já, heldur betur, ég fylgdist með honum hliðalínunni og Ég held á tímabili að hann væri svona að missa þráðinn en svo einhvern veginn tók hann yfir aftur. Einmitt, það var þessi sterka kóngstöða sem að skipti öllu máli þannig í lokin. Býtu nú við, er Magnús að snúa Hjörvar? Það var hann peð. Kóngur er þetta mjög góður hjá Hjörvari. Já. En nú eru svörtu peðin á kóngsvagnum. Svörtu peðin fara stað, H5 G4 að koma, A5 vantar núna eða hvað? A5, já, hann leik því. Nú koma leikirnir svo hratt að tækninu er þetta en G-peð er bara valdað og frípeð. Býtu. Er Magnús að halda áfram sem einhver jóker í þessu móti? Og svo F-peð. G3 og svo kemur F-peð. Og hann getur fórnað á A6. Já. Nei, það þarf að gera. Nei, já, hann leikur F3 og skákvarður er bara A7 og svo F2. Það er búið. Er það ekki? Á hrókurinn einhvern öruggan reitt. Hann er að taka þetta. Fer hann á A-línuna eða hvað? Nei, hann fór á Þetta er ótrúlegt. En Magnús að fara að rekja Hjörvar hérna og landa sæti í úrslitum. Það væri ótrúlegt. Hrókur, ég 7 A5. Nú eru bara konum með fíluðar. Með hérna fíluðarstöðuna nema það peða B2. Ok, það skiptir máli. Þetta máli. Það er ekki hægt að koma um í leikþröng. Ok, þetta er smá verkefni hérna. Já, þetta er skemmtilegt. Við sjáum að þessi staða ef að peð verði ekki inn á. Já, er unnin. Og nú er peð komið allavega upp á B6. Og hrókurinn á erfitt vik. Þetta er ekki eitthvað smá leikþröng. Þegar kóngur hann fyrir þarna, já, ok, býtu. Dronning A6 dreipir hrókur CSS patt. Hann sér það. Yes! Æjæjæjæj. Vá, og patt og jafntefli. Vel gert hjá Hjörvari að halda sér inn í baráttunni. Magnús svektur. Þetta var ótrúlega svigla maður. Vá. Það sáðu bara þetta litla.
hélt þessu peði. Já, En þetta er þessi stórmeistar að gera þeir einhvern veginn. já. Þarft að vinna á 3 í einni skák til að vinna eina skák. Já, þetta er það sem skilur á milli stórmeistarana og hinna sem að á eftir standa. Þeir eru Gefa ótrúlega sig. úrræðagóðir Já. góður í að verjast. Vá, Hann að fara þér yfir eitthvað hann og Hjörvar gerir sér fyllilega grein fyrir því að hann slapp með skrekkin hann. heldur betur. Heldur betur. Hjörvar lítur að annað með þetta, en samt sem áður, Magnús búinn að tefla alveg frábælega í dag Já, og hann er til. þetta hefði náttúrulega verið risavaksin úrslitið þannig að hann tekið sigur með hvítu hérna, nei með svörtu þarna. Já, heldur betur. Hann getur ekki Sjáum. annað en að brosa aðeins að þessu. Já, já, Hann hefur bara gaman að þessu. já, já. Það er oft líkilega góða maður, það er bara að hafa gaman að þessu. Þetta er nú leikur eftir það saman. En Magnús Örn er svona svipaða karakter eins og Sigurbjörn félagans, mikill keppnismaður. Já. Og þá förum við fljótlega í aðra skák undanúrslita og þar snúast lítið við. Helgi Ólafsson hefur þá hvítt á Jóhann. Og Magnús Getur. hvítt á Hjörvar. Já. Og Helgi getur klárað þetta með sigri. Já. Hann getur Og treyst hann er sigur. hvítt. Þetta er erfið aðstæði fyrir Hjörvar. Nei, fyrir Jóhann segi ég. Já, ég held að. Hann þarf allavega að hann má ekki tapa. Sem Ekki sagt, tapa. jafntefli í þessari skák gefur þá Jóhanni þriðju skákina þar sem hann hefur hvítt. Já. Gríðarlega mikilvægt fyrir Jóhann. Þannig að ég held að við svona höfum aðeins meira fókus á skákina hjá hérna. Það verður ein skák viðbútt hjá Magnús og Hjörvari. Alveg bókað. Það er bókað. Já. Sjáum að Magnús gríðarlega einbeittur þarna tilbúin í slaginn. Hvað eru bátana? Það er eitthvað skjált í þessu hjá okkur hérna. Komið skjált í menn. Ég spáði Helgi Ólafsson að lappa utan í vilna. Já, það er alltaf líkur á því. Og Helgi dillir sér hérna. Já, hann létti yfir Helga. Hann er í góðan gír í dag Já. og fullur sjálfströst eftir sigurinn á hann. Það er nú gaman að sjá hvort einhver hafi lagt að Magnús Örn. Það er nú ágætið stuð. Já, heldur betur maður. Og sá hann sami vantilega hefur slegið í eitthvað borð eftir pattið þarna í fyrirskákinni. Já, líklega. Ég verði að viðkynna, ég átti nú ekki vonað að Magnús kemist svona langt í þessu móti því að Sammála því. vorum að tala hérna fyrir dag að hann er nú ekki búinn að vera beinlinis sérstaklega að virka við tapborðið síðustu missurinn. Hann hefur dregið úr tapmennsku á Íslandsmóti skákfélaga en ætla hann sé ekki að halda sér í formi svona á netinu. Já. Hérna, manstu litina hjá þeim í undarásunum, Magnús og Hjörvari? Var ekki Maggi með hvítt? Magnús var Eða var nú við, ég verð nú bara að kanna þetta sko. Mér finnst svona einhvern veginn eins og hann sé að reyna að muna eitthvað. Já, þeir mættust í fyrstu umferð Manstu fyrstu fyrir? og Magnús var með svart og tapaði Svart þeirri tapaði, skák, ok. já. Finnum við, maður er ekki fyrir að segja hérna Og bara eitt. þar teldi þar lék Magnús E4 og það fengum við sigilega þar sem að draf með drottning á D4. Já, Við erum alltaf með Helga og Jóhann og við erum að fá einhvers konar bók og indverska vördin í smér. já. Þetta er nú afbrigði sem að Jóhann hefur telt oft þessi A5 leikur sem sagt. Gefur hvítum kosta á taka biskupinn á B4 en svarta piðið er bara nokkuð sterkt á B4 og takmarkar hans ef við getum hvítum marna þannig að Helgi leikur í til C3 í staðinn. Við sjáum að leið og hvítur leikur A3 og þá getur svarta drepið á C3 og leikja A4 og skorða piðastöðun á drottningavægnum. Já. Jóhann er góður í þessu þannig að hann, já við sjáum að þetta er að gerast. Þetta er að gerast. Og hann leikur ekki A4, F4 fyrst, já, ok. Við ætlum að taka biskupinn kannski. Take the bishop. Þetta er kannski nákvæmt af því að Helgi átti ekki möguleika að leika B3. Þannig að hann, já og F5 kemur aðeins á vart. Ég hefði haldið að hann, Leikur hann býður samt, eða hvað, já. já, Það er hann ekki að taka núna, eða hvað? ætla hann taki ekki og leiki drottning F6 eða eitthvað líka. Rittar dreipið situr og hrókar dreipið situr, drottning F6 og svo E5 mögulega. Nei ok, hann leikur þetta. Þetta er F6. Hótar
í einhverjum tilfellum að hoppa inn á G4 eða bara taka á C3 og fara með hinn rittaran á E4. Mhm. Þetta er orðið svona nokkuð skonar hollenskvart núna. Já, biskupin fyrir B2. Þetta er auðvitað mjög traust á hvítan, hefur bara biskupparið og fína stöðu. Já. Svartur svona sem veikleikalegs líka. Hér er spurning hvort að Jóhann sé svolítið að tefla upp og bara halda köllunum inn og halda spennu, að reyna að fá betri tíma. Einmitt. Það er líklegt. Hefur gert það vel allt mótið, en Rittari einar einn og rittari D3, já. eftir mjög gott mót þá er Jóhann núna búinn að tafa 2 skákum í röð. Við ræddum það fyrir í dag hvort að Já, fyrir ekki, það er ekki rétt. Hann tapar fyrir Helga og gerur svo jafntefli í lokaferðinni. Við ræddum það fyrir í dag hvort að myndi hafa áhrif á Jóhann hversu marga skákir þetta eru. Við erum komnir hérna í 13. skákina í dag. Já, komnir líka á 4. tíman. Þetta hefur verið ákveðið veikleikamerki hjá Jóhanni stundum í kappskákum að hann teflir vandað svona frameftir og svona á 3. 4. tímanum þá Já, algjörlega. fyrir aðeins að Eiginlega draga á akkurat honum. sem ég ætla að segja sko. Hann er að tefla mjög vel. Alltaf með ákveðin styrkleika sem hverfur ekkert. En svona úthaldi hefur að stríðanum og oft verið að leika af sér á 3. 4. tímanum. Og spurning hvort að það sé að stríða núna. Hrókur eftir D1 hjá Helga. Mjög traust að hefur Helga. Nú spurning hvað, hann leikur í F5 og það er spurning hvort að Helgi eigi að loka stöðunum með D5 eða drepa haldur svo opnu. Svona fyrsta sem hann dettur í er að drepa samt ekkert endilega vissum að það sé rétt. Nei, þetta er svona staðar sem ég veit ekki alveg hvernig er best að halda á. hann Hann leikur velur D5. D5, já. Já. Ok, hvítur getur kannski telt upp á að leika B4 og opna stöðuna þannig. Já. Kannski sniðugt hjá honum að hingra aðeins með piðan og kóngsvagnum, ekki festa sig of mikið með að leika E4. Kannski ekki ástæði Til E8, undirbýr greinilega að leika E4. Nú ef að Helgi leikur E4 núna þá fáum við svona stöðu, piðastöðu sem að minnir á kóngsindura, hann leikur E4. Hann leikur E4, já. Og þá kannski þarf Jóhann að færa biskupinn sinni yfir á C8 svo hann geti hjálpað til í kóngsvagnunni. Gera þá Helgi drepur, ok. Og leikur rittar eftir. Þetta er nú svona sávisk fræði að ná E4 réttnum sko. Já. H6. Samt ekkert svona ekkert auðvitað. Hvernig hvítur að þú veist, ef hann hendur rittar E4 þá drepar hann með biskup er það ekki bara og teflir svolítið mann over þessa rittara, ég veit það ekki. Þarf ekki Helgi bara að halda þessu eins og er á kóngsvagnum og fara núna að leika B4? Jú. Bara segja pass. Já. Hrókur E2. Jóhann er ekkert að fara neitt í gegn á kóngsvagnum strax. Kannski sko biskup C3 B4, eitthvað svona. Já. Eitthvað pott. Ok, B4 strax. Já. Já, Helgi teflar þetta vel, ég myndi nú halda að hann væri með betra tafl. Aðeins meira rými og heldur Jóhann í skefum á kóngsvagnum. Já. Hangir á þessu pari sem er svona langtíma eign, ef maður getur orðað þannig. Já. Jóhann leikur rittari G5. Hvað er hann að hugsa um? Ætlar hann að reyna að opna stöðuna með E4 eða? Er það ekki? Það hlýtur að vera. Má ég leika H4? Það er mikil veiking. Það er klálega leikur en kannski er Jóhann að reyna að egna hann eitthvað. Hann leikur hókur A1. Helgi lætur ekki plats í eina rækjurir. Dróningi fyrir C8. Svona þekkt í þessum fræðum að þessum peðastruktúr að hvítu þarf svolítið að brjótast í gegn á drottningavagnum og beygja til hægri á einhverjum tímapunkti. Helgi gæti kannski gert það með hrókur A7. Já, það þarf eiginlega bara að meta sko hvort að E4 sé að gera eitthvað. Hann dreipur á C5, hann talar B-dreipur á. Sko C3, reynir að halda kontról. Jó, hann heldur aðeins betri tíma. Ekkert alvarlegt fyrir Helga. Nei. En vissulega betri tími. Já, Helgi hann er með 1.25 og Jóhann er þá í 2 mínútum.
Og leikur hrókur A7, nú kannski hugmynd hjá honum að leika biskup A5 og búa til reit fyrir hrókin, jafnvel reyna að koma hinn hróknum yfir A-línuna. Jú, hann hefur ekki náð að mynda sinna einn sóknarfæri á kóngsvagnum ennþá. Biskup D7 tilbaka. Jú, hann aðeins kannski komin í svona smá biðleik, svona smá vörn. Hrókur F7, samt alveg með tröst og stöðu, þetta ekkert eitthvað. Býtu, hrókur F7 er H4, ok, hann má kannski skáka. Ok, hann drepur á D7. Drepur á D7 og svo, en býtu eitt með hrók. Já, þá H4 biskup H3. Samt, sko, ok, hann fær kannski E4-inn. Ég er nú ekkert að þetta sé vinningsflétta hjá honum, en... Nei, en svona stöðuleg flétta. Já, sýnst það. Náttúrulega F4. F4? Já, ok, það er náttúrulega leikur líka. Ok, og biskup H3. Já. Helgi teflir þetta miklu krafti, ég verð að segja það. Miklu öryggi. Þetta F6 eða hvað gerir hann? Já, hann fyrir að leppur myndir hann B7. Já. Ég held að það sé aðeins svo krúklegt að leggja ykkur biskup E6 eða eitthvað, ég veit ekki. Nú er alveg möguleikin, hann dreipur náttúrulega. Já. Og það var spurning sko hvort hann eigi einhverja leið til þess að setja pressu á FNP-ið. Leika hann riddari D3? Já, leik því. Ok. Og ef E4 þá kemur riddarinn aftur á F2. Og F4 piður þetta aðeins matur. Já, og biskupin frábæra C3, þannig að Jóhann fyrir eitthvað mótspil með drottning A4, eðlilega. Já, byrjar að kýtla þetta C4 pið. Og nú þarf Helgi að passa sig, hann alltaf elskar að halda kontról og vill ekki vera að missa núna Jóhann í eitthvað mótspil. Einmitt. Þannig að spurningin leikur hann riddari B2 og býður át þetta. Eða komið tíma á að gera eitthvað. Samt einhvern veginn á tilfinningunum svo riddari B2 sé svolítið svona að fara í bakkin. Já, hann dreipur á F5. Og leikur E6, nú hlýtur riddarinn að fara á G5, er það ekki, eða má hann það? Sem að biskupinn onni á C3, hann mátti ekki taka hann án út af E-dreipur F7 skák. Riddari F4 heldur þessu saman. Þetta E6 er hættulegt, Jóhann að treysta eitthvað mótspil með þessum riddarum en hann ekkert alveg sjáanlegt. Mjög spennandi staðan og sem að kóngsstaðan hjá Helga örlítið gloppótt. Ef að kíkja örstutt á Magnús sem virðist nú mögulega verið með eitthvað aðeins betra taflina. Getur föndra svolítið með hann C5 reit. Já, mér styrir betur. Fara með hinn riddarann yfir hann reit. Svona aðeins færa á til. Sjáum við Magnús og Hjörvar og Helga og Jóhann í forgrunni. Það er aðeins svo hrætt hjá mér. Festu þá hérna svona. Já, þessi skák getur verið lengri. Það er spurning hvort að verið svona hraðari vendingar hjá hérna Jóhanni og Helga. Ekki gott að segja samt. Helgi sýnist mér nú halda bara fullu kontról ennþá. Þessi riddar á F8 virðist ekki eiga góða möguleika. Fyrir aftur á H7. Tíminn, ok, já. Einu áhyggjurnar tíminn hjá Helga. Sko, Helgi getur tryggt sér jafntefli núna með þráskák. Já. Hann er að gera það. Hann er að gera það? Já, hann er að gera það. Hann er að fara í þriðju skákina með svart, þar sem að Jóhann þarf á síðri handa. Já. Hann er ekki tressið með tímann. Hann er klárað með betri stöðu en þorði ekki að láta reyna á það. Já. Býttu nú hvernig fór hjá... Nú er þetta búið? Ætli þeir hafa saman jafntefli þannig, vantarlega. Hvað gerðist? Það er enginn að vinna hér, þannig að... Já, þeir þráleiku. Þeir þráleiku sem já, þýðir þá að... Þannig að Hjörvar fær... Staðan er 1-1 og Hjörvar fær... Hvít, já. Já, í úrslitaskák, eins og má segja. Ef að fyrir jafntefli hjá hann, þá fáum við fjórðu. Bara aðbúinaskákina. Já, við erum að fá alveg fína spennu í þessu. Það er alveg möguleiki að fá Marmageddon. Já. Magnús virðist eitthvað aðeins svekkt mig sjálf að segja þetta? Já, mér fannst það nú þægilega kvittan. Gott rými og... Já. Ætti að geta gælt við að gera eitthvað hérna C5 reit. Heldur betur. Ætli hann hafi óvart hérna endurtekið? Nei, ég er nú að fara yfir skákina hérna til hliðar og... Þú veist bara að fara í þetta sem verður tíma líka. Já, það var ekki alveg kláraði hvað hann átti að gera þarna. Já. Já. Þetta er spennandi. Við hérna... Heldur betur. Fáum
algjörlega úrslitaskák fyrir Jóhann, hann verður að vinna. Helgi Ólafsson er öruggum með bráðabana. Fara svona tapiskákinni, þá teflaðir Armageddonskák. En á meðan eru Hjörvar og Magnús 1-1. 1-1, já. Þannig að það er bara Og Magnús úrslitaskák. til alls líklegur, hann hefur verið að tefla mjög vel. Já. Það er spurning hvernig Jóhann leggji upp þessa skák sem hann verður að vinna. Það er bara byrjunarval að gera. Já, það er enda hvítt. Hann er búinn að leika E4 núna í 2 sinnum á móti Helga. Hann tapaði í mótinu sjálfu í Sigurleifurðinni. Og á Sigurleifur náða líka og þar fekk hann Já, tapaði hann sem snemma hérna svartindabeskunum og virtist bara einhverju vandræðum. já. Þannig að hann er bara Hvað að ertu að tapa. segja? Hann er bara að tapa núna 2 skákum með hvítt á móti Helga í E4. Hann Já. hlýtur að breyta út á. Ég ætla að spá ég að hann fari í C4 eins og hann gerir stundum þegar það er svona. Já, Hann vil halda ýmsum möguleikum opnum. Ég er svona erfitt með ímyndum verið að fara aftur í Sigurleifurðina. Ég veit það ekki, ég verður spennt að sjá. já, ég þóra eiginlega ekki að veðja mótið er hérna. Nú Hjörvar hefur hvítt í sinni skák og hann gæti ég trú að hann fari í C4 líka. Já, hann skilur það líka. Já, Hann tók það í fyrstu skákinni. Ég spáði því að við fáum enska leikinn á báðum borðum hérna. Það er ekkert annað. Nú Jóhann og Helgi hafa verið að tefla með svona eldri landsliðum Íslands. Jóhann var núna bara nýlega á fyrsta borði í landslið Íslands B3, já. B3. Það er samt svona Já, það var eiginlega haldið saman sér fyrir sig bara, já. ok, ég ætla bara að tefla skákina. Biskup G4 Helga, bóka. Það er að bóka það? Já, Biskup G4. Það hikaði samt, það kemur smá ávart. Það er svona nýmóðinsleikur. Telur við hann haldi að það komi Jóhann eitthvað lítið óvart eða? Nei, ég held að hann ætla að stilla upp í svona Slavkarkan struktúr með C6, E6 og vera solid. Já, Leikur er líklega E6, já. ekki lengi verið. Fyrir svona lundunar Já, kerfi. verið traustur hérna slavarskákmaður. Jóhann á nú kannski ekkert marga kosti í þessari stöðunum að fara út í svona eitthvað svona rétt í leikur riddari C3, egnir hann að sé að leika D4 en Helgi heldur stjórn á þessu með C6. Já, sko Jóhann getur ekki hreifti EP-ið sitt og ef hann leikur riddari F3 þá gæti Helgi tekið. Og þá er þessi hátrúleikur eiginlega hálfgeitt leiktap. Já, hann leikur D4 sem er svona, Já, er þetta ekki bara óhagstað útgáfa einhvers konar Jú, er það ekki? semi-slaf? Jú, ég meina biskupinn er held að komin á. En hann er aðeins að reyna að hristu upp í þessu. reynir að réttlæta þetta með þessu G4 hérna. Líklega klókt í Helga að leika biskup B4 því að hann geti léttað þessu stöðun. Já, samt. Það er ekkert alveg ljóst hvort það megi taka. Jó, hann gerir það. Þetta er bara C3 Já. og riddari F4. Sko, það er óþægilegt ef að Helgin er að leika drottning H4, sko. Já, heyrðu. Ég held að Jóhann þurfi að Það var leika svo biskup B2 að hróku C. Það kemur bara drottning H4 og mjög erfitt að valda þetta P. Já, vinni bara peður, sko. Hann þarf að leika Og örugglega þannig drottning. að taka E4 og það er... Bíddu, er hann ekki bara þarf hann að leika biskup D2 eða eitthvað? Új, Skulum hérna fá það hérna í nærmynd félagana. Og hann leikur biskup B2 og Helgi býðum hægir. Þetta er nú eitthvað að missa hana hjá Jóhanni. beitur nú við. Hann leik biskup B2, akkur leikur hann ekki drottning H4? Þetta er góð spurning. Já, hann tók að C4. Mátti ekki taka tilbaka til drottning A4 skák. Þetta er bara reynt pestab. Þetta er bara tapa held ég. Já, þetta er mjög erfitt. Já, tapa það kannski full. Vá, Hart er, já. C2, ég meina þetta er bara búið. Hann drepur og hann hyrðir á F2, opnar fyrir biskupin og G6.
tekur að H1. Helgi er komin í stuð, sko. Ég meina, hann er bara að skipta minn og peði yfir fyrir lítið Skíð og enganting. Já, lítið sem ekkert mótspil. Ok, ég meina, Jóhann er með biskupana og getur kannski eitthvað príla á kóngsagnum, en það er ekki til að tala um. Með öruggi tapmennsku, þetta er Helgi að sigla þessi upp. Þetta eru svona óvenju, hérna... Mér finnst Helgi vinna þetta óvenju örugt, Já, bara, einmitt. þetta er við. Kannski er svona, eins og vorum búin að tala um, mesta púðrið úr Jóhanni, sko. Já. Ég held að við getum nánast bókað þetta og við færum okkur yfir í hérna Hjörvar og Magnús. Þar er, já, komin hérna broddgöldur. Hvítabeirinnar að E2 ennþá. Já, En já, broddgöldur er eitthvað sem maður hefur oft held á móti Magnúsi. Þannig að hann svo sem kann alveg á þessar stöður. já, Hjörvar hóftablið á C4 eins og vorum að Ég tala um hlustaði, og fengum svona einhvers konar svona 1990 broddgöld. 90 broddgöld. Já, þetta er svona skák sem hefðilega getur verið telt á heimsbyggamótinu á Íslandi. Svona. Ríbli Sachs, jafntefli í 19 leikjum. Já, einmitt. Jafntefli í 19 leikjum, einmitt. Sem að báður keppendur komu samferð á skákstað með sundfötin sín. Sundföt. Það er alveg ótrúlega fyndið saga, sko. Mæta svo. Það var reyndar í Eyjum, var ekki? Það var í alþjóðamótinu í EM 85. En er þetta ekki nokkuð traust hjá Magnús? Hann er reyndar svona svolítið mótspilslaus reyndar, en Já, er komið tíma á D5 eða kemur þá C5 kannski? já, D5 er samt svona prinsip leikur í Já, stöðinu, já. sko. Og Magnús Örn verður prinsip maður, getur leikið því. Annar möguleiki Já. kannski verið svartan að leika rittari E8 á biskup F6. Já, Finnst það svona full passíft kannski fyrir stíl Magnússon? hvað gerir hann? Hann er reykur okkur C8. Ok, kannski er hann að anda af aðeins sko C5 leiknum af því að leiðan hann leikur D5 og ef Hjörvar svarar með C5 og geta hann drepið og drepið sérna á B2 eða ekki. Mhm. Þannig að hann er klár í D5 núna sín sem hann er. Er þetta ekki svona frekar skrítin útgáfa á broddgöldin hjá Hjörvari með hann rittar á eftir? Það er Jú. smá gleðulegur. Passífur, sko. Þannig að nú þarf Magnús eiginlega að taka ákvörðun. Ætlar hann að opna tablið með að leika D5 eða ætlar hann að bíða átekta og halda þessari traustistöðu? Tökum þetta tímanum. Að þetta er eiginlega það sem maður má ekki gera, sko, að fara að lefa sér að hugsa mikið. Nei, það má ekki lenda og langt á eftir. Við já, Helgi bara svona hangir á stöðunni, hann er ennþá skiptamun og peði yfir. Já, já. Svona höldum okkur við þá spá, hún ætti nú að standast að Helgi fara hann áfram. Staðan 1-1 hjá Hjörvari og Magnúsi. Sá sem vinnur þetta, hann fyrir beint áfram, verði jafntefli fá við bráðabannaskák. A5. Nú svartu komið góðan reyta á C5 sem að geti kannski svartur nýttur. bara ágætlega sáttur hérna eða hvað. Spurning hvort að Hjörvar leiki rittari D3 til að geta svara D5 með kannski drepið á D5, C5. Ég þrjá undir hann D7. Undirbyrði að fara C5. Mér finnst Magnús bara að tefla þetta mjög vandað. Hjörvar með eitthvað príl á kóngsagnum. Rittari H6 skák er möguleiki kannski í einhverjum stöðum. Já. Skálinn hún opnast. Býðum hægir, hvað, já, þetta er Helgi sem þetta er eitthvað. Ég er bara, hvað draf Magnús? Já, við erum að svona fylgjast með Helga og Jóhanni á hlíðarborði og Helgi er með öll tök á stöðunni. Þetta er samt svona, ok, þetta er í rauninni engin leikur hjá Hjörvari, en hann náði hérna Ég veit svona það, já. markmiðinu, láta Magnús hugsa um einhverja hótun sem var ekki til. Og nú er hann komið alveg ágætis mínútu í forskot. Já, spurning hvort hann geti nýtt sér það, sko. Ég meina Magnús er að fara að leika rittari C5. Ætlar hann að, sko, hvernig er staðan eftir til dæmis biskup D4? Hvað gerði hann? Drottning D4, ok. Ok, þetta er H6.
Já, Númer H7. Þá getur það svo reyndið upp H6 með E5. En það þarf líka að passa sig, það fær ekki mikið tíma til að reikna svona taktík sko. Nei. Það er að reikna þetta en sínst, þá þarf að reikna nokkuð svona röð, þá getur það að fara að klikka. ok, Magnús heldur þessu bara, bakka með kóngin á G8. Kannski Hjörvar að reyna að saxa aðeins á tímanum Magnúsi og láta sér til skara skriða leið og tíminn kannski komin undir 20 sekundur. Þetta er þung skák. Já, hún það sko. D5 komin loksins hjá Magnúsi og Örstuðtunni sjá hvort að hann nú býttu nú við, er hann eitthvað? Er hann eitthvað príla? Nei. Þetta er Nei. hrókurinn undir, þetta er allt undir kontról hjá Helga. Já, Magnús búinn að leika hann að D5 losa þessum stöðuna. Já, ég meina þetta endatafl sko sem gæti komið upp gæti verið bara mjög þægilegt fyrir Magnús að þið peða á A4 er svo tæft sko. Kóngstaðan í Hjörvari opinn og Heldur tímuna samt, það er eina sem að já, svona lofa góðu hjá honum. En nú kannski bara hrókur eitthvað, hrókur E8 eitthvað slíkt. hrókur E8 lítið mjög vel út. Ok, hrókur D8. Já. E8. Alltaf D3 reytin. Þetta er pínlítið óþægilegt í Hjörvari. Ég meina leikurinn svo riddari B3 Þetta er getur D3 verið bein komið. hóttur, þetta er D3 E. Já, einmitt riddari D3, riddari D3, riddari B3, þetta vofir yfir einhvern veginn. Og nú er alltaf reytarinn F5 honni. Veitu, við erum Það það leik ekki. á hann í stöðunni, það er ekkert auðvitað að leika. Riddari Það er D4. D4 kannski, þá kemur leikur eins og dróning, hvað, E3? Já, dróningi, þetta er mjög óþægilegt. Við erum það ekki að sjá Magnús Örn slá Hjörvar hérna út. Það væri ótrúlega óvænt. Ég meina Hjörvar er komin, hann er komin undir hann á klukkunni. Hann er komin niður í- G4, hrókur D3. Svo dróningin, hann hótaði dróning D5 Hjörvar er með 4 sekundur eftir. Ok, hrókur D er að skipta upp. Þá er spurning hvort að Magnús næra eftir dróninguna. Hann er að taka þetta. Þetta er bara alltaf stráfalla hjá honum á dróningavagnum. Það er bara kall í hafið. Hann dreipið vantanlega A4 og vonar að besta. Vá. Dróning B4 valdar allt. Ok, dróning E5 fyll líka, verður hann getur baka. Ég meina, hann- Magnús er að taka þetta. Hann er með allt undir kontról hérna sko. Nú hoppa Nú hóttar riddarinn hann að yfir fara inn á kónginn. hann. Þetta er hann B6 sem fer inn á hann. Er eitthvað máti í þessu? Það er ekki einfalt að sleika bara biskup B6 skipti upp. Leikur þetta 1-2, hóta að móta H2. Fer tilbaka. Ok, vinnur peðið. Ok, nú er hann eiginlega komin algjörlega úr taphættu. Já. Hann Magnús, allt valda ennþá. Það er erfitt fyrir Hjörvar að búa til einhverja hótanir í stöðunni. Mjög erfitt að gera eitthvað. Já, hann gefur Já, þetta bara. hann gefur Vá, þetta. Þetta er ótrúlegt. Þetta er heldur betur tíðindi. Magnús Örn slæðir Hjörvarstein út, 2-1. Hjörvarsteinn líklegastur fyrirfram. Markið sem veðið á hann. Hann er hreinlega að fara að keppa þriðasætið og er ekki sáttur. Nei, hann er það ekki. Og vantarlega er Jóhann að klára dæmið. Nei, fyrir ekki hann Helgi. Já, GP rennur upp. Hann er verið konum úrslit, takk fyrir. Það er svo mikið sem Magnús Örn og Helgi Ólafsson. Frekar óvænt. Já, þetta er magnað. Þriði líklegasti keppandi mótsins Helgi Ólafsson. En er ekki rétt hjá mér að núna þegar að Helgi og Magnús mætast í úrslitum, Já. Þá er He- hvora frá hann. Magnús var fyrir ofan, Magnús var í þriðja sæti. Já. Þá far hann þetta í hennar tók vita. Já, það getur skipt máli sko. Helgi er náttúrulega þannig skákmaður að hann er virkilega sterkur með hvítum Já. örm, en ég menna enga sér hann hefur sýnt að hann er búinn að skora vel með báðan litum með mótinu, búinn að tefla frábælega. Ef einhver var svo djarfur að leggja auður á Magnús Örn, þá fekk hann 14 í stöðul. Já, Þannig að ég veit ekki hvort einhver sé að svita hérna, en það já, er vel líklegt. Finnst það samt líklega að Kúlbett sé að fagna og ansa margir sem að setja auður á hjörðarna. já. Já, ég myndi að halda það. Ég held að menn hafi halað vel inn á honum Já. svona undanförnum mótum. Helgi hérna, já, tala næst líklegastur. Ég hefði nú frekar sett auður á Jóhann ef ég verið neittur til þess. Og hann eiginlega svona studdi þá kenningu framan af, en svo kom bara Helgi og já, endaði hérna sigur möguleika Jóhanns.
heldur betur. Já, frábært. Skemmtilegt að horfa. Fáum hérna, já, Á þessa bæði meistara. baratum titilinn, Vestmann One Cup Já, og hérna, og þeir tefla jafnframt þriðja seti, Hjörvar og Jóhann, þannig fleiri sett já, veðið á það sem úrslita viðuregni, það bara baratum þriðja seti. sjáum Hjörvar stara hann út í tómið. Já. Já, Magnús Örn að koma hérna alveg ótrúlega sterk. Já, einmitt. Mólíkitum. Nú gaman að velta fyrir sig sko hvernig mætast kannski tveir svona svolítið ólíki stílar, Já. Magnús Örn og Helgi Ólafsson. Eins og við talaði Magnús svona klassískan stíl í byrjunum fer í aðalabriðin, teflir, opna byrjunir, teflir, leikur E4 með hvítt og teflir Sikilega með svart. Ég myndi ekki Helgi hendunum verst eða af þessum þreymur. Ég myndi halda það sko. Smá smeyku við það, en ég skal bara viðkynna það, ég meina Helgi er góð vinnur okkur allra, en everybody loves an underdog story og maður getur eiginlega ekki haldið með Magnús í þessum úrslitum, það var eiginlega magna ef hann bara tæki þetta mót. Ég verði viðkynna, ég sá það ekki gera sko. Það var ekki, held ég í mörgum kortum hérna fyrir mótið. Það var ekki margar sviðsmyndir sem enduðu svona. Þeir eru að gera sig klára fyrir úrslitin og við bíðum eftir að fá það er náttúrulega fallega við þetta. Skákirnar inn. Já, við skulum gera okkur klára hérna. Þetta er þá í rauninni 16. umferð, ekki satt? Það er ekki, já, og Daði vantar að gera sig klára. 15. umferð. Sett hann 15. Er ekki rétt hjá mér? Jú, ok. Það er svo sem allra. Það þurfti ekki hérna Armageddon. Það þurfti ekki, nei. Kemur alveg eins út. Erum við konum með báða skákirnar inn, mér sýnist það já. Daði Ómarsson með allt undir kontról. Já. Mér sýnist. Hjörvar og Jóhann vilja nú bara klára þetta sem fyrst. Já. Þetta er ekki lengur möguleika á vinningum. Helgi Ólafsson og Magnús Örn að hlaða batteríin. Við sjáum að Helga gæða sér á samloku og jógurti fyrir. Já, hann krafðist þess að fá næringu fyrir lokaspretti. Já, það verðist það að skipt máli. Jóhann duglegur að passa upp á að næra sig. Magnús er náttúrulega með 2 hvíta, já. Já. Ok, það snýri svo nú aðeins hérna, gefur hann aðeins betri möguleika. Því að Helgi er rosalega harður með hvítið, það verður að viðurkennast. Já, það er ekkert ástæðalausu að menn hafa kallað hann vegginn. Það er eins og að lenda á vegga. Það tefla við hann stundum. Lappa ekki með vegginn og þeir hefja leik. Já, þeir eru bara klárir í slaginn. 1-4, það getur ekki komið mikið á óvart. Principled og það er Sikilega Örnir. Já, og Magnús leikur. Biskup B5. Já, Biskup B5. Dagur leik hérna G5 á mótinu. Já, ok. Heyrði ég, það er svona vilt byrjina hugmynd frá hérna honum Matthew Sadler sem hefur mikið verið að skoða svona viltar hugmyndir með tölvunum. Einmitt. En Magnús hefur telt þetta mikið, dróttur upp D4. Já, ekki komið óvart. Ég hef telt svona mótunum líka og það er möguleiki fyrir hvítan í þessu að sko ef svartur leikur Biskup D7 að taka C6. Nei, hann leikur drottning D7. Já, svona hliðarabriði. Já. Það er náttúrulega möguleiki í þessu fyrir hvítan að eftir uppskipt að C6 að leika C4 og fara út í svona Maroxi struktúr sko. Það er svona búin að gefa hvíturitabiskupin sem er ofta ekkert svo slæmt af því að þú ert með sterk peð hann á hvítur reytum. Annar möguleiki fyrir hvítan er að drepa og leika bara rittari C3 og hróka langt. Tekur Helgi með drottningapeði, hann tekur með peði á. Já. Þetta er svolítið skrítin leikur kannski við fyrstu sín að sjá drottninguna á D7 en ef við ímyndum okkur að biskupinn á D7 er svona frekar passífur, hann geti núna kannski farið á B7 í staðinn. Og hann leikur C5 og þá væntanlega fylgir eftir með biskup B7 og eftir. Er liðskipan Svarts E6 til drafsins biskup E7 eða hvað? Sko það er hann að fara að skása þetta biskupin? Já, það er ákveðin kostu við það vegna þess að ef að svartur leikur E6 þá skilur hann auðvitað D6 peðið eftir svona hálf bakstætt einhvern veginn. Þannig að ég hugsa Helgi sem meta það núna hvort hann eigi að leika mitt E6 eða G6 í formaldinu. Jú, er hann ekki ansi góður á skálinni? Þannig að þetta er C3. Líst ágætlega á það, já. Rittari C3 kom
og hann Og leikur G6, G6, já. já. Laga mennina, hann nýtur á klökkuna. Allt saman bókinni. Magnús er með örlítið betri Já. tíma. Það er nú aðeins óvænt. Sko, það er spurning hvernig hvítur eigi að tefla þetta til þess að nýta rýmið sitt. Hvort hann eigi að sko hafa biskupin á B2 eða hafa biskupin á F4. Það er einn möguleiki að hafa hann á F4 og reyna að opna stöðunum með leika E5 kannski. En kostur við að hafa hann á B2 er að þú getur kannski skipt upp á svartari biskupin með framhaldinu. Hann leikur biskup G5. G5. Kannski er hann gæla við að leika rittari D5 og Já. opna í luna. Helgi leikur F6. Já. Þá er Helgi vantilega gæla við að fara með rittarinn á H6 og F7. Svona þekkt í svona stöðum. Ég man að fyrir liðsfélag okkar Sebastian Mase frá Fraklandi, hann var mikið að tefla svona Já. á móti Rosolimo halda þessum peða massa á miðborinu, þú veist. Akkurat. Því að rittarinn á F7 valda D6 peði líka og þú fær stundum svona svipu færi eins og í kongsindurskuvörn þar sem að peða massin fer að stað. Já, getur þá jafnvel í einhverjum tilvíkum bara leikið E5 og svo F5 að því að valda D-spiði. Já. En kannski á móti viltu kannski ekki gefa D-ferðin en alveg möguleiki. Þannig að sjáum við að Ég hóra hann í C5. já, Helgi þurfti að valda C5 peði, biskup trefur C5 var hótun. Helgi vel með á nótunum. Þetta ekki að platta sig í eitthvað svona auðlatrykk. Þannig að sko F6 stoppa líka F5 ber ekki hjá hvítum, þannig að kannski Já. Magnús er að gefa sér smá tíma núna til að finna eitthvað plan í þessu. Hann leikur biskup drepur H6, áhugavert. Hann ætlar að tefla bara með rittarana á móti biskupunum. Já, getur náttúrulega að planta þessu rittar á D5 og þá er alltaf sko, þetta er erfitt fyrir Helga að reka hann í burtu því að þá skilur hann D6 peð eftir. Þannig að samanskapi ef Helgi snertir ekkert á peðanum sínum þá er erfitt fyrir Magnús að brjótast í gegn í spánu samt því að hann leiki rittari D5. Það tekka sér aðeins svo mikið tíma. Já, mér finnst það. Alveg aftur. Helgi hefur rúmlega mínútu fórskot á klukkunni, 2:52 á móti 1:40. Og Helgi grætti sig núna. Já, þetta er D5. Já, þetta er svona leikur sem að það er kannski mátt leika þar fyrr. Já, já. Sko ég myndi, ef hann leikur E5, voðalega teflir hann þetta. Já, það Hvasst, er eitthvað svona rittarður bara F6-trekk í stöðunni. Já. Við fáum hérna barðu upp. Ef hann tekur með D-pöðinu þá kemur bara rittarður bara F6 og drottningin er af á D7. Ef hann tekur með F-pið þá tekur bara með rittar antala á E5 bara. Með sömu hóndun, já. Já. Ég er samt að velta fyrir mig sko, eftirbyrði E6, eftirbyrði E5, rittarður E5, drottning E6. Hvað er að gerast þar? Bakkar hann með rittarann og setur svo hrók á elínuna eða Það er einn, já. Hann tekur á E5, rittarður. Þetta er komið. Nú þarf Helgi að passa upp á E7-peðið sitt, það má ekki leika til dæmis drottning F5 og gefur hann eftir rittarður E7. Þannig að sýnist drottning E8 eða drottning E6 vera þvingað. Magnús finnur leið til þess að setja erfitt vandamál fyrir Helga. Leikur drottning E6, já. Virkaði svona. Rökréttast. Rittarinn tilbaka. Hrókur F1 er vandan að koma. Það er beinhótun og verður eiginlega að valda E7-peðið sitt. Annar möguleiki fyrir Helga er náttúrulega að drepa D5 en mann finnst það samt vera að gefa svolítið eftir með að gera það sko. Virkar svolítið ljótt. Já, virkar ljótt, hann leikur hrókur F7. Ég veið línuna E6-rétti. Ok, hrókur E1 og hvað drottning D7 tilbaka. Hrókur E7. Vá, það er leikur. Það er leikur. Það er magakvarinn. Hrókur E7, rittar F6, vinnur drottninguna og mér sýnist hvoruð er að vera spottað. Eða hvað, Magnús er hann að sjá þetta? Hann Mér virkar, fannst það ekki á hann, mér finnst það núna. hann virkar örugur. Já. Vá! Það var komin einhver svona. Og Helgi gretti sig og yðar í sætuna, hann er mistað þessu maður. Hæ?
Já, það kom græsa. Þetta er alveg krafta tafnmennska hjá Magnúsi. Já. Já, og Helgi tekur þetta með drottningu. Hann ætlar að verjast í endaflunu. Já, hann heldur þetta biskupaparinu og einhverjum svona praktiskum sensum en samt. Nú þarf Magnús að vera harður. Hann má ekki missa þetta niður Nei. Hjörvari, þar sem hann lit plata sig í eitthvað patt. Einmitt, hann er með aðeins verið tíma á klukkunni en samt bara 50 sekundur. Allt í lagi, Helgi með 1.23 og Magnús er með drottningu fyrir hrók og mann og hvað, 2 peð aukalega, hann ætla að takla sig með unni tafl sko, en það er samt með biskupaparið og opna línur, það er alltaf einhverju svona bíti, er hann að leika af sér hrókur skák? Nei. Hann fattar þetta leið og leik. Hann getur farið tilbaka. Þú búin að sleppa hann? Já, hann má þetta. Við sáum að Rittar voru G5 og ég var á E5. Það er svipir á hann og svo. Ég er að leika að mér, svo bara hjúkjum að leika. Þarna skall hurnar í hælunum. Og hann leik af sér aftur. Jesús góður. Og nú hattar Helgi sér aftur. Þetta er hrikalegt að sjá. Það er sama út í Hjörvar að missa hérna fókusinn. Já. Þetta er dýrt. Nú er þetta, hann samt ekki með koltapa, getur spriklað, en nú er Helgi komið með svona raðtæknistöðu sem hentar hann ótrúlega vel. Sko, spurning hvernig Helgi ætti að tefla þetta. Hann skákar á E-num. Ég meina, hann getur bara fyrir í mátsókn núna, maður hrókur E2. Já. Og hvað? Er það þvingamót? Af því að það er... Getur hrótur upp í G2. Hrókur H3. Já, komur H4 kannski nákvæmari. Já, hann fer inn. Já, ég held að þetta sé þvingamát. Hann fer inn. Ég held að hann getur bara... Hrókur E3. Ég held að hann getur skákað sig í mátið, sko. Hrókur H4. Já, skák og svo H5 ykkur staðar. Já, það er ekki bara mát. Hrókur H2. Já, þetta er bara mát. Já, byrju, kemst hann? Já, núna tekur hann... Ég var að hugsa kongur G5, hrókur H5 og hrókur F5. En núna ef hann leikur H5, kongur G5. Hvernig tíminn? Já, Helgi hann á tíma, sko. Þetta var nú klaufalegt til Magnúsi að ná að trikka hann svakalega og gefa hann svo tilbaka, sko. Og hann gefur sér tími að leika hrókur einn. Hann hefur eitt tempo. Magnúsi vantar mótspil núna. Hrókur H1 er... Hann á ekki svona skák. Er óstöðandi hótun. Hrókur D3 er að bera fyrir. Já, en þá opnast fyrir biskup E7 samt hann og... Já, þetta duga. Já, verður að gefa drottninguna fyrir stöðarmátt. Vá! Það var... Þetta voru sviftingar. Magnús búinn að tefla skákina frábælega fram að því. Eiginlega búinn að vinna, sko. Já. Það er eins og hann misti svolítið fókusinn við að missa á þessu. Já, Þótt einmitt. hann hefur reddað sér, þá er eins og hann hafi verið svolítið sleginn. Einmitt. Það hafa leikið svona á sér. Og Helgi náttúrulega... Af hinu borðinu er það að frétta Jóhann Hjartarson lagði Hjörvar í fyrir skákinu þeirra. Þannig að 1-0 fyrir Helga gegn Magnúsi og 1-0 fyrir Jóhanni gegn Hjörvari. Nú fær Helgi hvítt í seinni skákinni og ef að hann vinnur Það var búin að vinna móti. Það er bara svo leiðis. Kunnulega staða sem var hvítt eftir sigurskák með svörtu. Það verður svona að hafa verið örugglega bara ákveðið skák hjá Jóhanni. Virtist fá hann að pressu á Já, Hjörvar hefur þetta. hvítareitunum. Þetta er svona staðin sem vorum að tala áðan, sá sem er í sókn, hann með misliðu biskupa. Já. Þetta er betur. Það er ekkert alveg ljóst hvað drottningin er að gera hann á... Já, hann fyrir tilbaka, já. A5, já, svo var hann nelt C5 á. Já. Opnaði þetta alveg upp á gátt, sko. Vel gert. Drottningin bara A6 og... Skemmtilegt gegnumbrot. Allt galopið. Já, kóngurinn alveg berskjaldaður. En já, látum okkur sjá. Svona fá þá hérna í mynd, strákana. Fárið eitt hérna. Nú það Magnús algjörlega að spýta í lófana, sem hann virðist vera að gera. Hann mjög einbyttur. Og hann er komin í must win situation, svo við slettum aðeins. Helgi illviðraðanlegur þegar hann hefur hvítt. Þannig að þetta er erfitt verkefni hjá Magnúsi. Já, ég held það.
Sko Helgi mun leika Já, riddari, C4 riddari F3 eða C4. C4 broddgöldur, það er ekki líklegast. Magnús, já, Magnús er náttúrulega Ég spáði broddgöldi. Magnús teflir Nimsó indverska vörn gegn D4 og drottningar indverska vörn. Þannig að hann er svona með þann repertoar eiginlega þvingaður út í einhvern broddgöld Já, ef Helgi vill það. Sem hlýtur að vera það sem að Helgi vill. Það er svona staða sem hann hefur gott kontról. finnst ekki ólíklegt að hérna. Já, Helgi munur alveg hvað Magnús teflir, hann teflir alltaf það sama, hefur gert Já, já. áratugi, þannig að Helgi mun líklega að muna það. Það er ég. Já, Já. magnað hvað Helgi er harður hérna. Já, Hann segjum kallinn. er elsti keppandi mótsins og lætur engan bilbá á sér finna þrátt fyrir að við séum búin að tefla hérna 15 skákir í Það er dag. mættur. Já, staða að fara, rittur eftir C5, já. Já, já. Stefnir í Allt eins og áttum vona á. broddgöld. Eða hvað? Jú. Já, G6. E3, prinsip, leikur. Nei, G3, ok, ég er hissa. Sjá að Magnús ætlar að tefla afbrigði með ákveðinleikur E6. Hann hefði getað leikið þetta hérna. bara, já. Þetta er svona, Hann hefði getað leikið Sér hérna Biskup F5. Þú hefði nú telt afbrigði á móti Helga. já, ekki? herðu, já, reyndar náðu ég að klossmáta Helga á einu borgarskámóti í svona 20 leikjum, takk fyrir stóðstöðinguna. Mhm. Þannig að hann svona Já, sem sagt Biskup F5 í staðin fyrir E6 og Já. svo drottning D7 og H5. fara bara í sók. Einmitt. Af því að Helgi er svona kontrólskákmaður, hann vil hafa stjórn á stöðinni. Akkurat. Finnst ekki þægilegt þegar menn svona ráðast á hann. Hér erum við með stöðu þar sem að Magnús er að hróka stutt og Hásisbeð örlítið veikt. Helgi er undirbúið að leika B4, A3, B4. Magnús stoppar það með A5. Sko, Helgi gæti hugsanlega séð fyrir sér að flytja rittaran yfir E1, C2 og leika B4 þannig. Eða, Mjög traust afbrigð á svartan. Gott Það er ef það var nefnilega, ekki sko. Fissja sem teldi svona svörtu átt. já, og svartu getur með þess að stundur leiki, sko, rittar F5 og haft hann bara þar að því að um leið og hvítur hótar með E4, þá fyrir D4 Já, rittir. var þetta í fyrir þetta. Þetta Jónell, hann teldi svona afbrigð átt með því að setja rittara bara fyrst á H6 og F5. Akkurat. Nei, ég myndi nú svona spá því að já, það er spurning hvað Magnús gerir, sko, hvort hann vilja halda möguleikunum opnum að Hann er nú að fá smá tíma að fá skot núna, Helgi er að hugsa. já, ég held að Magnús nei, Helgi búinn að já, fyrirgefðu, Helgi var búinn að hróka afsakið. Já, hann var að leika, ok, það er Magnús sem hugsar. Já, Magnús er að hugsa, einmitt. Fast einhvern veginn eins og Helgi var að hugsa. Ok, þá var Magnús að lenda aftur undir á tímanum eins og áðan sem að, Ég byrju, hann er búinn að hugsa í rúma mínútu. já, Hvað, þetta má ekki, sko. Hann er komin inn í 2:37. já, þetta getur verið dýrki eftir, þetta er F5 og lokum. Já, Fá ekki- ég held nefnilega að þetta er svona slæm ákvörðun. Ég held að Magnús hafi séð Ritter F5 strax eins og Já, við gerðum, skilur en hann var, þú veist, menn hafi getað sigurum til þess að hugsa svona. Þannig að það er svo híkandi, sko. já, þetta er oft það sem að fer, menn er svona vantar æfingu. Já, Kannski aðeins. taka langa tíma með svona ákvarðinu sem er ekki verið flóknar fyrir svona góða skákmann. aðeins leiðin út af læginu eftir þetta aðtök áðan, hugsanlega. Já, mögulega. Hann lék hann að, þetta er B5, já. Já, Ritter B5, já. Já, svona ég er að því að biskupin sé fyrir, já, Peður reyndar ekki Jóni að DSS, ég held vist að það var Róni, en það er ekki Jóni. Já, það er ekki Jóni. En ég meina, já, leikurinn svo E4 hefði mögulega getað verið hótun. Og nú kemur Rittarinn á C2, B4 er hugmynd og kannski biskup C3 lengt í hann. Já. En á ekki bara Magnús að, þú veist, fara í einhverjar aðgerðir bara leika E5 og F5 og
Ég meina, ég er stöðulega kannski ekki alveg rétt í stöðunni núna, en Sjakkmatt attack. ég meina, ef hann gerir ekkert, er ekki bara Helgi að fá þægilega pressu með B4? Já. Ég skal ekki segja, hann býður átækt að leikur hrók D8. Helgi 320. Já, Helgi 140. mér finnst þetta að vera að tefla svona akkurat eins og Helgi hefði viljað, sko. Já. Eina fjórir. Ok, kemur mér aðeins á vart. D4 er sérlega þinga. Já. Ok, og hvað léttir aðeins stöðuna? Dreif með B-rittaranum. Ok, þetta er D4. Já, hann vil greinilega bara stýra þessu. Ok, hann er létta bara aðeins á þessu. Já, reyndar nú, kemur hann að B4. Og þó. Sko, ok, dreifur ekki svartur núna að leikur B5 eða hvað? Er það... Hann dreif með biskup. Biskup, já. Ok, C6, já. og F4. 4. Þannig að E5 er hugsanlega hugmyndi á Helga. C7, 1 og eitthvað lítið. 1 og 18, já, þetta er tölvöld tímafórska til Helga. Og hann er að láta til skara skrifa núna með að leika Já. F5. Hann spyr erfiðra spurninga þarna Já, með gott tímafórskot. sko... Já, ég veit eiginlega ekki hvað þetta gera, sko. Það er svona erfiður svart hann að gera með teflita til vinnings. Það er hann ekki leika bara D5 næst eða hvað. En svona með stöðuna í einvíinu er ekki bara tónlega ekki afþrú. Jó, heldur aðeins betra tabli og góð tímafórska, það er mjög praktísku Já. leikur. Munu það að Helgi vann fyrir skákina. Ef að þessi vegi að tefli þá var Magnús Jens með hvítu á eftir. Ætlar Helgi að Tíminn er aðeins að jafnast. ætlar Helgi að fresta þess að klára þetta, hann leikur drottninga þrjú. Magnús hugsar og það er einhver kóngsindir að bara það hjá Hjörvar Jóhanni. Já, ég sá það svona út undan mér að Hjörvar teldi semisabrið aftur. Nú langar okkur að leika D5 en þá er komið vesen kannski á F-línunni. Magnús kominn er í 40 sekundur. Fyrir að vera hans erfitt biskupin fyrir hvert E5. Ok, stendur þetta ágætlega þar. Valdi DSP-ði. Losar á hrókið sinn. Það er svona strategist mjög þægilegt tafl á Helga finnst manni. Já, virðist vera. Og gefur Magnúsi, já, hann gefur hann valkostinu hvort hann ætlar að fara í uppskýti, hann fyrir í uppskýti og Helgi er að, finnst mér vera að hugsa að drefa með kóng. Athyglisvert. Gæti mögulega að fara í einhvern túr. F4, D5, Hann gerir það. G5 Og og G4. já, strategist þá lítur þetta Já, mjög það vel er út. mjög ljótt. Helgi er ekki að vera að tapa þessari skák. En spurningin er hvort hann reyna að vinna hana. Það hlýtur hann að vera. Ok, nú opnast hálínan. Helgi ákveðin fyrir á hálínuna. Já, Hrókur H1. Magnús verður líka að taka á móti, gerir það. sko smá vandamál fyrir svartan í þessum peðastruktúra sem að flest peðin eru á hvítum reytum hjá hvítum og flest peðin á svörtum reytum hjá svörtum að Já, þessi biskup er alveg skiljulegur hjá honum, sko. já, og kóngurinn á svona svolítið greiða leið inn á F4, D5 sko. D5. Já, Þetta er mögulega bara strategist tapað. já Kóngur í sérstaklega ef sá sem stýri hvítumörnunum heitir Helgi Ólafsson. Já. Úff. Já, mikill kraftur í Helga núna, hann virðist vera mjög öruggur og einbeittur. Magnús áhyggjur fullur að sjá, 10 sekundur á klukkunni og Reynir að hanga á hann fyrir inn á E6, já, já. algjörlega óhrættu við að vaða inn með kónginn.
og hótar að byrja upp D6. Nei, hann er hókur C6 þar. Hvar kemst Helgi í gegn hérna? Já, hann verður á D7. Takk fyrir. Ok, má hann ekki fara að taka á... Góðsagnakendur leiðangurina hjá kongnum. Já, ok, nú fellur aðþrjú Hókur C6 bara. Já, ég meina af hverju ekki? Vá, þetta er ótrúlegt. Það var skemmtilegur bíltúr Já. hjá kongnum. Og nú kannski gæti hann tekið á D6. Hann gjör það núna. Þetta var klókt hjá hann. Og ennþá með góða kóng, sko. Ok, Magnús femur hókinn á A-línuna. Hjörvar eftir fram hönd, ætli hann að vera að tappa. Já, hann vann. Jóhann vinnur 2-0. Það er kannski ágætt að vera kannski svolítið anti-klímax eða hérna. Það var einar að tefla þeim. Já, einmitt. En, þetta er nú ekki alveg búið. Nei, ekki alveg. Hann er nú að fara að taka B6 og... Bossi, hann vinnur B6 peð. C-peð er stórhættulegt, þetta er... Hann er með varafrípeð, sko. Hann með varafrípeð, já. Hann rókinn bak við frípeð. Já, þetta er... Og Magnús er alltaf Úr seitt. A5, hún er eitthvað spesleikur. Ok, reyna að hanga á þessu. Svo D3, nei, og seitt. Too little too late, eða hvað. Já, svo fyrir hann bara að stað með AP. Now to be done, my friend. Já, hann má þetta með þessu. Já, þá var þetta nú alveg. Steinbú, hrókur sést tilbaka. Og B7, já, ok. G4, einu síðan sinn og G6. G6. Snirtilegur leikur. Það er alltaf leiðilegt þegar maður, Já, glæsa glæsa sett sig getur við þetta, en Helgi Ólafsson er sigurvegari á Wiseman One bikarnum 2004. Já, magnaður árangur í Helga. Ég vil ekki segja óvænt, en svona Já. Flestir byggust nú í Hjörvari, en Helgi sigla í gamla kælunum. Já, hann er búinn að tefla bara ótrúlega vel í þessu móti, finnst mér. Já. Sérstaklega með svörtu náði í vinning bæði á móti Jóhanni og Magnúsi. Já. Í fyrirskákinni í einvíðunum. Teldi mjög rösklega og einhvern veginn hélt þessu kontróli sem að hann vill hafa á stöðunum sínum. Já. Og Helgi fær þá glæsileg sigurverðlaun í mótinu. Hann fór auðvitað farandbikar, 50.000 krónur í peningum og 50.000 krónur gjafabréf. Já, og þú kannski... Erum við ekki að það nú? Fáum Helga til okkar. Já, Helgi, velkomin til okkar. Já, takk fyrir það. Og innilega til hamingju með sigurinn á mótinu. Já, takk fyrir það. Það var gaman að fylgjast með þér. Við vorum að ræða hvað okkur fannst gaman að sjá hvað þú hélst svona góðri tímastjórnum í skákuna þínum. Já. Var þetta eitthvað sem þú hafði lagt upp með fyrir mótið? Nei, reyndar ekki. Sko, málið er það að ég er reyndar á þeirri skoðun að hraðskásmót á Íslandi eiga að vera 4-2 en ekki 3-2. Þetta er alltaf mikill barningur bara hreinlega þessar 3-2 tema, þetta er ágætt fyrir atvinnum minni skák, sko. Já. En það er engin tím til að hugsa og skákin að verða bara betri. Og mér fannst gæðin í mínum skákum nokkuð góð, mjög á köflum allavega, sko. Menn teldu mjög vel á móti mér. Já. Og ég lendi nú oft í miklum erfiðleikum, en mér tókst nú yfirleitt að snúa mér út úr því, sko. Og ég held að það hefði nú kannski verið það sem var í úrslitum hjá mér, sko. Einmitt. En ég teldi mjög vel í sko úrslitaðum í honum. Algjörlega. Bæði á móti Jóa Hjartar og móti Magnúsi, það var bara nokkuð samfærandi fyrir mig, sko. Það vorum við sammála því. Flestir hefðu búist við því eða spá því að Hjörvar Steinn væri líklegu sigurvegari fyrir mótið, en þú sýnir að þú heldur þér alltaf í jafngóðu formi í hraðskákunum. Já, ég veit ekki hvað ég á að segja, sko. Ég tefli nú ekki mikið hraðskákir. Ég tefli aðeins á netinu og ég undirbjó mig aðeins fyrir þetta mót á chess.com, sko, en það er mjög langir löng tímabil þar sem ég er ekkert að tefla, sko. Já, einmitt. Og ég var nú reyndar að stjórna meistaramóti Skáskólans líka, þannig ég var nú hálf þreyttur þegar ég kom hérna, sko. Já, einmitt.
mér fannst ég vera rosalega orkulaus hérna í slúttið á mótinu Já, og ég eiginlega rétt marðið að komast í gegn sko. En svo uppgötaði það að ég var bara ekkert múin að borða það neitt sko. já, Þeir náðu nú eina samlöku fyrir mig og hleðslu já. sem var Þannig að þú kannst hlaðið batteríin svona fyrir nákvæmlega Já, nákvæmlega sko. einmitt. Já, frábær árangur og bráð skemmtilegu móti lokið. Ertu ekki ánægð með svona þessa viðburðið sem að Chess After Dark hafa verið að standa fyrir? Ég finnst þetta var alveg frábært, þessi drengir eru að gera frábæra hluti og ég er bara mikill aðdáandi þeirra sko. Já, Það er ekki bara í skákinni, þeir eru líka alveg príma viðtals afl í samfélaginu sko. já, einmitt. Þannig að þetta var svona virkilega gaman og ég ætla að reyna að vera með í þessari mótorsirpu sem þeir ætla að starta í í haust sko, eftir sem ég best veit sko. Já, já, Það held ég. einmitt. Já, við óskum Helga innilega til hamingju aftur með sigurinn á mótinu. Hann lagði Magnús Örn á velli mjög örugglega í úrslitum 2-0 og fer með sigur á hólmi. Helgi hlýtur eins og ég sagði hann glæsileg velun í þessu móti. Það er 50.000 krónur í peningum, 50.000 krónar gjafabréf og innegn hjá Sernin Vínbar og Mason Westman aðalstyrktaraðila mótsins. Helgi, takk fyrir komuna, innilega til hamingju með sigurinn aftur Já, takk fyrir. og takk fyrir að fylgja okkur þið sem að heima sitið. Já. Við látum þessu lokið hérna í dag. Takk fyrir samveruna. Takk. Já, komið þið sæl aftur. Við erum ekki alfarnir. Við erum ekki alfarnir, við ætlum að fara hérna í, fara í þetta hérna. Ég var svona nánast búinn að kveðja áhorfendur en Við ætlum svona bara, leifum bara já, lefum þessum myndum að lifa. Verðlaunafhendingunni að lifa hérna. Já. Já, Helgi var bara ánægður með sig og Já. hann má vera það sko. Hann var að tala um að, eins og við vitum, hann var að stjórna meistarmóti skákskólans. Já, einmitt, þannig að hann var svona, kannski annars hugar. Mörg járn í eldinum og og nóg annað að hugsa en lit heldur betur finna fyrir sér. Hann var að tala um að vera ánægður með þessi tímamörk í mótinu, 4-2, sagði að vera mikill munur á því. Ég heyrði það einmitt. Já, og 3-2. Það verður svona aðeins meira gæði. Já, annars sjáum við Leif Þorsteinsson og Hann er að máta hana já, fyrir verðlaunafhendinguna. já, hann var að tala um að hann hefði aðeins verið búinn að æfa sig fyrir mótið Já. á netinu en teldi nú ekki með ekki, en maður veit nú sjálfur og þú vantilega líka við sem erum að þjálfa daldið og svona og tefla lítið, maður heldur sér samt alltaf í einhverju formi sko. Já, það er alltaf, menn er alltaf með einhverja byrjanir og hugmyndir og svona og Já, bara því að skoða skákir hjá nemyndum annað. akkurat. Maður er með skákinn í puttunum alltaf dag einhvern veginn og þó maður sé ekki að tefla beilinins þá er maður samt svona Já, þokkalegur sko. en það sem hann er til dæmis duglegri en ég að gera er að ég veit að hann tekur oft þátt í svona hraðskákmótum eftir æfingar eins og hjá þeirra svo kallega U25 hóp Já, svona, sem er svona æfingahópur. Akkurat, það er nú vel gert. Þannig að hann heldur sér alveg við, sko. Einmitt. Já, ég meina, manni finnst þetta bara aðdáðanvert að Helgi nú alltaf, sko, alltaf hress, en ég meina, hann er, þú veist, hann er á 67. aldursári, sko. Er hann Jóhann að fá velum fyrir 3. sæti og hann er fulltrúi hérna Weissman 1. Það heitir nú ekki Weissman 1, það er ekki rétt þetta er Weissman 1 byggarinn. Mason Westman fyrir ekki. Allir sáttir hana. Gat bræður að veita velunin.
annað seti, það er nú nokkuð óvænt og það var Magnús Örn Úlfarsson. Já. Það var spúning maður mótsins klálega. Bart mótið Magnúsi og Hann fær hvað? 25.000 krónur held ég. 25 krónur í peningum, 15 krónur gjafabréf Já, ég til að hafa hækkaði 25 nefnilega. Nú, ok. Já, sögum mér á þann. Og gjafakassa með einhverju gotterí. Já, hann sýnist mér það vera. Já. Eitthvað gott til að koma heim hérna Já. fyrir frúnna svona, réttlæta það að hafa tekið laugardaginn í eitt gott skákmót. Einmitt. Og þarna sjáum við þarna sjáum við frá vinstri Birkir Karl og til hægri Leifur Þorsteinsson, Katbræður og millið þeirra er Díon Helgi Hrafnkelsson sem að ég held er einhvers konar ekstra stjóri Sernin Vínbars. Já. Skilst að hann sé ég kannski þór ekki alveg að fara með það en hvort það sé tengdasonur hans Róbert. Akkurat. Og þarna er Sigurvegarinn Helgi Ólafsson kampakátur að sjá. Kampakátur, við kallum þetta oft á svona gósaglotti hjá hann þegar það er að brosa svona út í bæði. Já, maður heldur betur að vera sáttu við sjálfan sig núna. Hann náttúrulega bjó lengi í Eyjum og það var gós og... Já, einmitt. Já, Helgi vel sáttur hérna með sigurlaunin. Já, það fór þannig á endanum að gömlu mennir voru bara alls skæðir á þessa móti. Já, ég var enda að verða viðkjanna það að ég leiks maður afleik sko. Ég spáði því að ég færi ekki einu svona allir í úrslitin sko. Já. Ég átti vona á að menn eins og Dagur Ragnarsson og Örli og myndi láta finna meira fyrir sér. Já. En ég er bara með sokk í munninu núna sko. Já, Helgi má segja að Helgi hafi tróðið sokk í mig sko. Ég skal viðkjanna, ég bjóst Hjörvar pottjett. Já. Ég held að annar þeim tveimur en ekki báðir myndu færi úrslit sko. En já, menn bara þessi menn sem við kannski byggust við sterkari Dagur, Örli og kannski Bragi sem getur alveg, þú veist. Akkurat. Eins og við talaðum bara fyrir útsendingunni, hann var eiginlega atkvæðamestur á Raskák kemni Tafra. Einmitt. Fyrir ekki alls löngu, svona 2-3 mánuðir. Akkurat. Þannig hann er ekki í skelfilegu formi í Raskák. Mikill svona stemningsskákmaður og ef hann hefði byrjað vel, það hefði kannski séð allt öðru sem hann tjáði. Akkurat. Það hefur verið gaman að hafa bróður hans líka, Björn Þorfinnsson sem er mjög skæður Raskákmaður. Já, alltaf líflega skákir. Já. Alveg sama hvernig gengur. Ekkert verið ólíklegur að detti í úrslitin heldur. Einmitt. Þannig hefur greinlega verið að ræða verðlaunin hvað er hægt að gera við þau. En já, menn er búin að fá sér verðlaun og nú bara taka nokkra léttar ganniskákir held ég og svona slaka á eftir erfitt mót. Já, slá botnin í góðan dag. Já. Þannig hefur ekki bara að þakka vel fyrir okkur og Já, takk fyrir samverðina kærlega. Þakka Sernin Vínbar og Mason Westman. Og Mason Westman kærlega fyrir stuðningi við Katbræður sem eiga mikið hróskili líka fyrir bara að lifta þessari mótasenu hérna á Íslandi upp á ótrúlegt plan hérna. Þetta er frábær mót sko. Og við erum bara með einhverja græjur hérna eins og við séum eiginlega betri græjur heldur í sjónvarpinu, verð ég að segja. Ég hef nú lýst hérna heimsmeistaramóti og við erum eiginlega með nánast betra setup þótt að sé engi tækni með okkur. Þannig að bara ótrúlega gaman að taka þátt í þessu og ég bara þakka fyrir okkur. Algjörlega. Takk fyrir okkur kæru áhorfendur, gaman að vera með okkur. Takk.